Ara Naga kala form sā china ithumli khi samphang khala kaji tharan 1929 wui Simon Commission li hi saklāk eina phap tāngasakngai arui khanuithotbingli. 1929 atam hi India naobingva INC na thānlaga mirinli independent Republic India kaji maphaningsālāk kajina da. Hi atamli ithum khararnaobing chi yanglu. Ithumva Free Naga eina haimi phungra da athumna move sākahai khararchan khaleina da. Da chithāhaokida ara ithumna phaningki kajiva India naobingna May 1932 li athumwui annual conference li hāngsangda. Kha chila written eina khalei maningla, kha athumna last part 1939 li ithum India wui history katambing saikorana theileira. Purna Swaraj chi khuikashokna complete independence kaji. Thākha Naganaobing chi yanglu kajila. Thākha Naganaobing hi ithum hi Varivarana purpose leikahai milākda. Naganaobing hi Varivarana ithumli ordain sālaga, na hi second Israel sāra da ithumli chihokahai ngaleina kaji. Ningkhangong maleipailākmana. Khiwui vang khala jilaga, ithumna rai sāda khalei hi, ningkhān rai hi manglāwui raili zanglākda lei kho. Khiwui vang khala jiakha nathumna khararchan pākhayang chitharan, Battle of Khonoma kaji hi 1879 wui atamli kashokda. Hi atamli ithumli kachāng kachāng sālaga rai sālala, ithumli complete, ithumli British na defeat sāhaira kaji maleimada. Kha ithumna khararchan chi vice versa khayang tharan India naobingliva, India chi atamli East India Army da leisāla, mi 3000 army leida khalei chi pung 3wui lungli British na defeat sākahaina da. Thākha phaningki kajiva, thākha rai sāda khalei hi ithumwui naomei kachungkha khalei china khamataiyala, chi maningakha mi kachungkha khalei china khamataiyala, or chi maningakha lan kachungkha khalei china khamataiyala, chi maningmada. Okathuiwui rai kajiya, khare kachāng Jishu Khrista marārang eina haophokda, AD na haophokda, kala before rāshungda, BC rāshungda, ithumli Varivarana purpose khaleiya, china rai chi yuilaga rāshungda. Yanglu ithumna, arui USA na Vietnam li rai sāda, athumwui president wui term phangā kashimānda, thāla rai chi mayuila, khiwui vang khala jiakha, ngalei china mili rarkhamaina da, issue china khamataina da, arui atam hitharan ithum hi confuse maleilākpaimana. Khiwui vang khala jiakha, nawui awo ayina, kala kathānabingna ithumli ngararālaga haimi kahaiya Nagawui uniqueness of the Naga history, kala ithumwui right to self determination khangui maleilākma kho, hi ithumna phap tāki kaji lei. Ara ithumna teomeikha chili khavā tharan, thākhava ithumli British bingna hi maram leida ithumwui apam hili rāmunghao khala kajina da. Mai, ithumna first kapā tharan 1833 kaji atam hili ithumwui Captain Jerkins kala Pemberton bing, kala ithumwui Gartor, sorry, athum hina rālaga ithumwui arui Cachar kathā, Manipur ngalei kathāli athum rālaga ithum khunka athumna, after athumna rai chi 10 times, 20 times rālaga khunka rāmungda, thālala athumna khi hāngda, hiva business purpose mang eina ithumna khamungna kajina da. Hi ithumna kathāda theikhala kaji tharan hi, 1881 wui atamli MC Cape da, the 10th Deputy Commissioner sākasāpali khi hāng, ali instruction hithāda mida. Nana chili khamung atam tharan, kannākapai chi khuilu, thālala athumli chingri eina munglu kajina da hāngkapai chi. Ithumna phap tāki kajiva, khiwui vang eina ithumli rākhamungabing chilila shepshinaobingna chingri eina munglu kaji da. Kachangkhatva khare kachāngwui India li rākhamung tharanva athumliva slave sāda, rao sāda kahaina da, kha Naganaobingliva kharā tharanva athumli chingri eina hailu kaji da. Difference chi phap tāki kajina. Khiwui vang khala jiakha Naganaobingwui spirit of right to self determination, kala ithumwui political rights kaji hili awo ayina khare kachāngna nganingrā kahai chi athumna theida. Kala ithumva resist masāmara kaji thei kajina da. Atam akhali yanglu kajila ithumna rai chi 1880 atam hili, 1880 lāka. Hi atam hi kathākhala chi Longtingwui jagalina. Longtingwui jagali khu hithāda leisāda. Ithumna arui Keinoksa, Keinoknu, kala akhapana Ninu da yang, hi kathākhala kaji tharan hi, hili rai rākatā tharan hi, athumwui festival akha lei. Festival chili Pungjaobingwui festival chili Britisher bingna rālaga athumna ai hi tax miphalungra hithā hithā da kahāng eina khi hāngda, Britisher bingwui asā chi athumna katatkhuilaga aphei apāng chi katatlaga festival li present sāi chi khararchan makhalei maningmada. Chiwui vang eina athumwui mibing chi mi tharuk chi Tihar jail li sanghaoda. Hāngda khaleiva, ithumwui Naganaobingwui khararnaobing hi right time li right decision khuilāk haira kaji ithumna ningshilāk hai. Khiwui vang khala jiakha khare kachāng khu akhamang chinala Naganaobing china British li ngararshapda. Khu akhamang chinala India li ngararshapda. Thākhava arui atam hitharan ithum Tangkhulnao kaji hi ithumwui atam, kala Naganaowui atam hili khokkha sāla pamda khalei atam tharan aruihonli CSO jiakha ithumwui NSF da leida lei, Naga Mother Association da leida lei, HoHo da leida lei. Hiyākha mi saikora ngarumkhavaiya, umbrella la leimihaida te. Kha ithum hili ningkhangmong leifula kajina da. Ara ithumna phaningki kaji pava, thākhava 1947, 1 da ahead sālaga ithumna 14th August li independent declare sāhaira te. Kha yaruibingna question sāda khaleiva, thākhava ithum independent masamphangranga, thākha khiwui vang ithum declare sāhaolu kaji question da. Kha china khamataiya maningda, hāngda khalei pava, ithumna shimluikat kaji khangavān da. Shimluikat kajiva, ashama British bingna ithumli khikhala mahāngla, nothāla zatthuihaosi je Indian naobingna, hai hi ithumna shimluikat eina khuikahaina kajila shokpaila. Da china ithumwui legal rights chi paisa khavai vang ithum chi 1 da ahead sāla declare sākahai te. Ara hāngda khalei pava, Indian naobingnala ara claim masāpaimada, ara hili main ithumna ringngai khaleiva khikhala kaji tharan hi, Indian naobing hiya khare kachangwui eina athumwui ningkathar kaji vālāk kajina da. Kala khare kachangwui eina athum wuklungli principle kaji maleimada. Chiwui vang eina ithumli hithāda khararnaobingna decision khuilaga, ai hiya masāpaimara, khiwui vang eina khala jiakha Indian naoli ithum mazangmara da ithum decision khuikahai da. Da chi Mahatma Gandhi, father of the nation, India wui mashānala, hai ithumwuili mazangmara jiakha, you have every rights, nathumna Naga, Free Nagalim chi pamlu da ana khamayā mikahai lei te. Ara hāngda khalei pava, thākhava chiwui next li khi rākhala kajina da, mi saikorana pākhuira 9 point agreement kaji. 9 point agreement hi khikhala kaji tharan hi, hiva right to self determination wui picture akha chili leilāk te. Ithum chi ningkhān sāda pamphalungra, kala ithum khalattamang pamlaga ithum chi survive sāshapra kajina da. Khiwui vang eina khala jiakha, khare kachang awo ayi athummang pama, athumla, athum khalatta survive sāshaplaga va. Kha ithumwui lungli khi khavāt lei da, maleilākmana. Kha thākhava ithumna phaningki kaji pava, chiwui agreement chili khi kapihai, agreement chili zingkum 10wui thili na khalatta ningkhān sāda pampai kaji te. Chi maningakha India lunglila union li join sālaga pampai kajina da. Kha lastly, Government of India na chi ithumli unilaterally ithumli betray sāhaowa kajina da. Da ithumna 1955 marālangkha eina tangda Naganaobing rai sāra chi machuk machilāk makho. Khiwui vang eina khala jiakha Naganaobing peace loving country na da, rai sālaga okthuira kaji country maningla, chikathā yur maningla, thāhaokida upai maleimada ara ithumli Indian naobingna force shichinlaga, agharawui mangāli naongarāli tukmi te. Agharawui mangāli preivali tukmi te. Nathum kachikathā mayarnaobingna chi yangshapra kaji mayarnao zangsārala. Chikathā chi mazangmara, Tangkhul Naganaowuili. Arui ranu, ashama ranu, khanao ashungda ithumwui khikhala spirit chi chikathā maleimada. Kha chithāhaokida upai maleimada, thākha ithumwui khai kasingana khai singra, kazei kasingana singra, malā kasingana singra, kha naomei kasingana singra, ithum chi, ithumwui rai, war of resistance chi haokaphokna da. Chi pava, ara yarui hili katamnaobingna phaptāki kaji pava, rai hili war of resistance da ngavai, war of succession da khangavān da. Akhava chi arui leida khalei Jammu and Kashmir, athum rai sāda lei, kha hiva India wui parameters li kasā sāhaokida hiva internal problem leihaokida athum rai kasāna chi war of succession da chi pava, chāmsāda athumna demand sāda khalei chi. O iwui vangva chāmsāda teomeikha package chi makashungna mana, a ngalei hi teonai haknai kaji maramli athumwui rai kasā dala. Whereas na iwui rai khikhala kaji tharan hi, nali kachikathā country akhana rālaga, hi nawui ngalei maningna jiakha chili rai sārala. O kachikathāna rālaga, hiya mapu hi na maningna jiakha rai sārala. Chili war of resistance da kahon da. Chiwui kakhalatva khikhala kaji tharan hi, ithum Naga hiya peace loving country na, rai sāngaida kasā maningmana, thālala ithumli foreign wui country, India china rālaga ithumli, ithumwui shimli, ithumli invader sāhaoda ithumla, ai hiya mapampaimara, kathākhala jiakha ngalei hi iwui ngaleina ithum chi rai kasā kho. Ara ithumna phaningki kaji pava, hiwui atam kharā tharan ithumna NNC wui leadership li mamalaipaimana. NNC bingwui leadership thānda A Z Phizo longli, S Sakhraila longli, Imti Aliba Ao longli, ningshila malamana khiwui vang eina khala jiakha, athumna decision chi, 1951 wui plebiscite chi athumna nganingkahaiwui vang aja okathui saikorana Naganaobingva India li mazangmara, Naganaobing athum khalatta ringra kaji decision chi aja mashunghai kho. Ara phaningki kaji pava, ithumna vāshung kajina ara phaningki kaji pava, 1975 atam hili kula shilāk eina Naganaowui vang Shillong Accord da rāshokhaoda. Shillong Accord hina khi khuirākhala kaji tharan hi, ithumwui leida khalei plebiscite chi sāshimmi phalunghaora, kala athum hi India wui azingli haiphalungra jihaokida athum program chi semlaga accord rākashungda. Atam akhali ina example akha cite sāga. Sikkim hi atam akhali athum hi independent country eina leisāda. Kha last late part 1980s li Sikkim hila arui India li force sālāk eina athum join rāsākahaina da. Ithum Naganaobingli chikathā threat leida khaleina da. Ithum saikorana katheina. India wui Article 2 li ithumna pākhayang chitharan, athum ngalei saikora khokkha sāra kajina da. Da hili frame sālaga khup rāzangser kahai da. Ara hāngda khalei pava, thākhava Shillong Accord kashok hili NNC na thānsāda. Kha Avākhararna chiwui atamli General Secretary sāsai. Da chi atam tharan ishiwui Akajo Isaac, late chairman, Isaac Chishi Swu. Anina ngarumlaga, hai, kathāda yorzāli ithum mazangmara, khiwui vang khala jiakha athang ina rida hāngkahai chi, Nagas, we are free people since time immemorial kajida. China ithumva yorzāli mazangphalungmara, ithumva Khristawui ngalei sāphalungra jihaoda, anina nganingkakāwui vang eina Shillong Accord safe kasā samphangda. Ara yaruina ning confuse da khalei. Thākha NNC kala NSCN kaji principle hi ngateilāk kaji, mangateilākmana. Kha yorzā kahai aming chi mashichinpaithu kida ithum hi NSCN da rāshichinkahai ko 1980 atamli yang. Da principle va aruila ngaraichā chingfuya, khiwui vang khala jiakha Nagawui principle, kala issue, kala vision, purpose ya akhamangla ko. Hi yaruili phaptāngasakngai. Ara ithum 1980 li form sākahai thili next year pa chi ithum government form sāhaoda GPRN da yang, Government of the People of Republic of Nagalim kaji pa yang. Ara hili phaptāki kaji pava, chi atam chili tribe kachungkha, almost 100 li thāda tribe katonga chi surrender sākahai da. China India wui premier, ashiwui Prime Minister hithāda kapikahai leila. Ya, tribe katongana surrender sāhailaga, Tangkhulnao kateonao hina khilākda sai kaji atam tharan, ithumwui thānda khaleiya. Arui Deputy Ato Kilonser, Sir Atem, kala Avākharar, kala Akajo Isaac, athum mi thāda tharā kathā, athum hina nganingkaluishit kajida. Da china, ithum Naga movement kupaira kaji atam tharan, ithumna Litan kathā tharan, Namthilok da katongana katheina, chili first rai hi kakapda. Da kakap tharan hi, India wui raimibing tarākha thihaokida da sources athishurda gari kathum mati chi mi akhamang ringshok kachi khaleina da. Thākhava phaningki kaji pava, nana ina rai sāda khalei khilāk khala kajina da. Nana ina rai sāda khaleiya Varivarana khangaso rai da. Nana ina rai sāda khaleiya issue na khangaso rai da. Hi ithum ningkhangmong maleipailākma ko. Da chiwui vang eina ara ithumna phaningki kaji pava, ithumli Varivarana ngasomida hirankha rāshunghaira, thākha ithum Varivarali malaihaosila? Ithumli avāvana shirinmida awo ayibingna, kathānabingna shirinda hirankha thānrāhaira, ithum athumwui legacy chi mayunsila? Hi question sāngailāk kajida. Lairik katam kajiwui kakhalatva, aya chonang French wui lairik tamda, mi country kachungkha independence samphanghaira da. Naganaobing aja khi ningkhangmong leida. Achonthang 1987 atamli Istanbul kaji hi rai sākasāna da. Portugal li pamlaga, ane, kha Portugal na hisap masālākmada, Anbobingwui, athumwui involvement leida, PNST wui, kala UN bingwui involvement leida, athum ajava 2002 li independent country kala sovereign nation onthuihaira da. Chikathā kali khaleina da, kha Naganaobingli khina hold sākhala jina da. Naganaobingna phaningki kaji pava, thākhava NSCN wui vision kala purpose hi khikhala kajina da. NSCN bingna pamlu kajina pamkapai maningla, nganinglu kajina nganingpai maningla, kala CSO nala ngaraichā papamei. Kha hāngda khaleiva, ithumna hili ringkhavaiya angayung lei kajina da. Yaruina ngararda khalei, ithumna sāda khalei saikora hi ithumwui khanuithotwui vang sākhamina kajida. Aja zimiksho ko hili pamda khalei lairik katamnaobing theilaga ringphālāka. Ithum atamli hikathā privilege la masamphangsamada. Ina hili mamalaila phaningshonda khalei, 2010 atam ithum class 12 li tamsai. Chi atamli town hall li ishiwui Deputy Ato Kilonser, Sir Atemna ungmatuida. Ina hili ningunglāk kajila, kathākhala jiakha, ithumwui miwun mirak Thotrinchān hi okathuinala officially recognize sākahai da. Hāngda khalei pava, ithumli 2002 wui July 11 li Amsterdam li officially recognize sākahaina da. Hāngda khaleiva, ithumna yangki kaji pava, thākha ithumwui, nali miwun mirak kala Thotrinchān chi nawui recognize sāhaira jiakha nawui vang hili turning point maleilui jila. Ithumna Bible li khayang chitharan, atam akhali Old Testament liva phei chi phei, pāng chi pāng da pamsāda. Kha New Testament liva Varivarana thimikahai Jishu Khristana Calvary Cross li thimihai, shitkasanga mi kachiva chi huikhami samphang kajina da. Samphanghaila aja kazingram chi awui vang ngaranmihaidala. Ajala chida. Nawui vang okathui saikoranala, kala India nala, nawui history lei kaji hi, nawui miwun mirak lei, Thotrinchān lei kaji recognize sāhailaga ningmong fusila, ithum khararnaowui leadership li maningngamonglākalu, NSCN nathumli fail masālākmara. Kala ithumna phaningki kaji pava, NSCN wui lungli khararnaobing tarākha pidahaira da. Kala NSCN lungli naoshinao tarākha zangda lei da. Kala ithum youthful life hila, yurwui vang chikat chaohai da. Ithum khanao ashin tangda, ithumwui vang, Naga ngalei ngatangkhavaiwui vang ithum nganingkahai da. Hili ningkhangmong maleilākalu. Ara ithumna phaningki kaji pava, Chithākhava ithum nation akha sāda ithum mi khangarum darkar sāiwo. Mi akhamang china, mi akhamang china ashung kapai maningthu kida, ithum saikora hi CSO la pai, lairik katamnao la pai, lui khavānao la pai, ot kasānao la pai, katongana ngarumlaga ithum chi, ithum khila, ningkhān chi ashungki jida, ithum saikorana ngarumda, ithumwui 2nd July 2002 li ithumwui uniqueness of the Naga history recognize sā samphanghaira, ithum saikorana ngarumserlaga framework agreement na samphanghaira de. Ara ithumna phaningki kajiva va, hikathā atam hili ina phaningkhaung akha lei, kathā khala jiakha Israel kaji hoi, athumna Red Sea makānhailaga, kachikathābingli thāda kashimān, ningli thāda hope chi shimānhaokida, ya Egypt li ungngai kaji mi tarākha lei kajina. Da Mosesna ningli malung ringnahaokida, "Who is on the Lord's side?" kajina. Khipāna Varivarāwui vang nganingkara khala kajina, chili Joshua and Caleb na khi hāng, i kala iwui shimkhurva Varivarāli sheba sāra kajida. Arui atam hitharan hilākda. Nali nawui vang ithumna Naganaobingna ringphākhavaiwui vang framework agreement khuiung mihaira, kala uniqueness of the Naga history li ithumli mihaira, thākha ithum khipāwui vang nganingra, ithum Khristawui vang manganingsila, ithum yurwui vang manganingsila, ithumna hi kathei darkar sāi. Khiwui vang khala jiakha, ithum Khristawui vang khanganinga mi chi, yurwui vang khanganinga mi chi, ithumli maikashi masamphanglākmara. Khiwui vang khala Varivarāna ithumli ngasoda lei, aruila, ashāmala, akhamala. Ara ithumna hili ina clarify sāngai akha leida lei. Kathā khala kachi tharan mi kachungkhana arui pungpada, ai, thāda ithum yurwui vang seihā sāsa jiakha, ai, NSCN pashiwui seihā masāmimara, chikathā chiya, yaruina phap katā darkar sāi. Kathā khala jiakha yur kachi hili, mai, kachikathābing ithumna frontline li pamda ot sāda lei, kha china khamataiya maningmada. Arui ava ngarābingna seihā sāmichingda lei, chiwui vang ithumli kula kashi mashokngasak jida. Chāmsāda hili lairik katamnaobing, ojā, teachers bingna, chishutmibingna, naongarābing katamwui vang ila aja rāshungda, teomeikha shepshitwui chi thāda kakhalat katheida, kateonao matui katheida khiwui vang khala iwui ojābing ili kasemda. Arui i Christian sāda pamda khalei yaokahomabingna ithumli Varivarāwui tui mizāda ithumli thāda samkaphangda. Da china ithumna yongda khalei shongfa hiya, arui 100 meter race maningmada. Hiya relay race da. Baton chi mi akhali, aja ina mi akhali pass sāvāra, akhana akhali pass sāvāluira. China kachikathā hila Angamina phunglapai, Aona phunglapai, Tangkhulnaona phunglapai, or chi maningakha Tangkhulwui lunglila East, West, North, South da leida leila. Kapunga leadership chi Bible li Second King li hāngkahai thāda, atam atamli ina nathumli leadership chi horāmira. Kha ina da phaninglaga nathumna athumli khayāshi shonra kajina. Kala athumli nathumna fully support michingra kajida, hāngda khalei chida. Ithumna avākharar hi Tangkhulnaona chida khayākashi maningla, kha ithum yurwui Prime Minister na chiwui vang khayākashida. Arui Ojā Dem hi ithumwui Deputy Prime Minister na jihaokida khayākashi maningmada. Kha ithumwui yurli ngatangkhavaiya hiwui athumwuili picture lei kajina. Yurli huikhavai athum picture leida ithum athumli khayākashi kasāda. Ara ithumna phaningki kajiva va, arui mai atam akhali, atam akhali ithumna phaningki kajiva va, Tangkhulnao hi ithumwui yurwui rai sāda khaleili last bench li pam kasāna, kha Varivarāna lumashanmida ithumwui awo ayibingna, ai ithumwui ngalei hiya Khristawui ngalei sāra da kapangkhui kahaiwui vang, kala iwui mi hiya kashimāna miyur maningmana kajili shitkasang vang aja zimiksho ithumli thāda phākhamataiya atam hili ithumna Tangkhulnaobingna, Galilee yaonaobingna thānlaga hithāda rākashungda. Ara khanaowa sāda ithumna hi hāngngai. Kathā khala jiakha ma, ithumwui framework agreement kaji hili, ithumna arui awui khamataiya kharinva khikhala kaji tharan inclusiveness kajina, saikora zangphalungra jida, Arunachal la pai, Assam la pai, Manipur la pai, Nagaland la pai. Kala chingri eina kupsangra jihaokida ithum alung hili atam zanglala, atam zanglala thāda tokhui khuikālākda khaleida. Da ithumna phaningki kajiva va, atam zanghaira da ithum ningkharakla maleisa. Varivarāna atam chi mapung phālāk eina ithumli, athei chi shaiphālāk eina ithumli kashunglāk eina mira jihaokida Naganaobingli atam zangsanghaina kaji hi yaruina phaptāmilu. Kala arui hithāda rākazip kahaiya katamnaobing, kala ojā ngarābing, kala hiwui host sāda khalei nathum saikorali yurwui shong eina thāda ningshilāk haira, kala nathum hithāda ithumli phākhamataiya atam kala pung hi chika khamiwui vang Khristawui mangāli nathum saikorali sokhamiya atam ngasālākranu. Amen. Kuira Vaomi Lungharwo, Deputy Secretary, Ministry of Khelo Affairs li ningshilāk haira. Ithum Tangkhulnao akha sāda kala Naganao akha sāda ithumna theikhangayi imayurwui maramli malung ringlāk eina ithumli mathālāk eina kasatsangmira. Aye, hili ngasoda yaruili request akha sāuke, ishi seat hi kateokha arrange sāusa, ishina expect sākasāwui eina mi hi kateokha henmeida rāukida, ishi seat makhangarin kateokha leihaowa khanukshongli chieina, nathumwui seat chiwui eina kateokha mangāli kateo teokha saitāmilu, nathumwui chair chi mangāshong kateo teokha saitāmisi chieina ningshinara. Okay, ara ithumna Kuira Thuingaleng Muivahli tribute khami atam hi khuikākhavai sāsa. Chieina Khuirumla Iknguira L Shimray, lecturer, Alice Christian Higher Secondary School, ana awui atam chi khuimiranu. Rimeikapta hili rāzangkahai khararnao san saikorali iwui khayākshi mida leiya. Ngarai kaja khayākshi chi avākharar Khuira Thuingaleng Muivahlila mida leiya. Ithum kachungkhana ithumwui ningchāngmeikap kaji, ithumwui ngayoyan sālaga leida khaleibingwui maramli kachungkha kathei leiya. Khanuithotbingna matailāk eina BTS wui members bing, Blackpink wui, Ronaldo long, Messi longwui maramli kachungkha theiya. Kha athumwui maramli kathei honkam eina ithum, ithumwui avākhararwui maramli kathei hila darkar sāna kho, kala ithum theingayi phalung kho kaji hi kahāng eina ngasoda, arui hunakha ithum Thuingaleng Muivah, ithumna khayāshi phalungki kaji ithumwui avākhararwui maram mirin khararchan shimei khanganā ngarumsa. Ithumna khayāshi phalungki kaji avākharar Thuingaleng Muivah hi ithumna kashā kala kathei ningkhān khangapaiya akha khangasā chili mataimeikharra. Ava Varivarali hamsangtit kaji, ngavaplāk kahai kala Vareli mangāli hailaga okathuiya kathāna akhana. Thuingaleng Muivah hi 1935 li kapharā Somdalwui Mister Shangkathan Muivah eina Missus Rumanglawui naomayarana. A hi Lui Khavanaowui shimkhurli pharāsanga. Ashi chinaongarā hi phangāna, mayarnaowuili ana kakathumli zanga da hānga. Ashi chinaongarābingwui aming chi hithāda hāngchitheingaiya. Longrungla Muivah, Shangreihan Muivah, James Muivah, kala khamateli Thuingaleng Muivah, kala Asui Muivah da ashi chinaongarā hi phangāna. Muivah hi nganuilakha eina ngariklāk kahai, malung sāshilāk kahaiya naoshinao akha ngasāyi ji, kha chithā sālala ava phālāk kahaiya mina da ithumli khararchan hāngmida leiya. Chili langmeikharda ana nganuida leilakha ava guide chiphan khanganao hi ningchānglāk kahaiya naoshinao akha ngasāya da chi hāngda leiya. Ithumna theiphalungki kaji akhava, ithumwui avākharar awui seihā sākhui khavai apam hi Theivāli khalei Shangteikhui kaji apam china ji, chi awui seihā sākhui khavai apamna da chi ithumli hāngmihaida leiya. Nganuilakha ali awui avāvana Imphalli thānkatā atamli raimibing, shipaibing training khuikasā chi ana tātheikhuihaokada, ana chi yangkazak khuilaga aram hankhaung eina aramwui naoshinaobingli chiwui khararchanla unghāngchitheiya kaji chi ithumli hāngmihaida leiya. Nagana khutlaili makhamayāwui apongli kapikahai lairik Kuknalim chili Muivahna ali awui avāvana lui tāsā khavai Imphalli phei eina thānda kakasā chi phaningungngai da kapihaida leiya. Ana Meiteinaobing kala Indianaobingli samphangda khangashik leikakhui chila Imphallinei da hāngngaiya. Ana ramli class 6 eina tangda tamlaga high school hi Ukhrulli tamda Model High School wui eina matric thākhuiya. Chiwui thili ana Barapani Meghalayawui Union Christian College chili vātama. Saint Anthony's College, Shillongwui eina Economics li Honours degree khuilaga, ngaraikacha subject chiwui Master hi 1962 kum Guwahati University wui eina kupsanga. Ana 1964 kum Naga National Movement li mazangranglakha atam kashikhawui vang, ana tamkhui kahai awor chi singlaga, aramli unglaga chishutme akha sāda otram ungthumi ji. Thuingaleng Muivahna aramnao kala atam kasāngkha awui leikashiva Miss Phakahaoli August 1985 li shakzāya. Ani leishi kaphok hi 1960 li leishi phokki ji. Kala naongalāva khani Dondon eina Mimiwui vang kashunglāk kahaiya avā akhala ngasāya da hānga. Muivahna apreivali khararchan kasā atamli ana hāngngailāk kahai akha leida hithāda hānghāng ji ji. Ithum mikumowui alungli zingkum akha mi akhali leishida ngaraiki kaji hila saklāk kahai, ili Phakahaona zingkum 25 ngaraikhami hi haklāk kahaiya kachikatna. Chieina ithumna hikathā hili paida khuiki kaji hiva masāpaimana, paida makhuingayimana, mayangkateopaimana kaji hi ana hānga. Awui khangkathei chi mayāngailāk kahai kaji hi T.H. Muivahna awui apreivali hānghāng ji ji. Muivahli nganuilāk eina ashāvana influence sāya. Nganuilāk eina marānao sāhaoda kachot kachāngla kachungkha phunglaga, ngaphanglaga, okthui kakāya mi ngasāhaokada, avana awui khararchan chieina Muivahli pangshap mi ji. Chimang maningla a hi malungla zanglāk kahai, sāshilāk kahaiya mina da hānga. Mi teolāk sālala malungva zanglāk kahaiya ava akha ngasāya da chi hānga. Muivahna machuk kazazaklaga, yekshok kazazaklaga, tālāk eina machuk khavā hi avawui eina tamkhui ji. Muivahna Naga National Movement zangailaga kum kasāngkhawui thili aram Somdalli hanungi ji. Ana avali ungkahāng tui chi, ava awui naomayara Muivahli samphangluira kaji hi mashitsang sāthukada, Muivahna hāngda khalei chi mashitsangrarmada, khi kahāng khala kaji phap makatā, thāda shungri kaina yanglaga, thāda pamei da hānga. Chieina, chi theilaga Muivahna ava ishi mungairu kho da hānglui ji. Chieina naolāk eina avana, nawui akhon ina machuktaira, mai nashi mungaira. Ili khangateibingna, athumna nali matheiluimara, nali nawui azak, nawui akhon mashāluimara da kahāng chi yonhaira. Na yurli sheba sāra da tuilep khuikahaina. Chieina nawui kharin mungshungranglakha eina tangda, na kachāng, ngachāng kachat maleilākla na sheba sālu da ava china chithāda nao chili hāngi ji. Ava kathi atamlila Muivah Eastern Nagalimli leisai ji, da chili awui kathi bed li avana Muivahli hāngkhavai awui shimkhurli hāngchiphun kahai hithāda hāngi ji, inaomayarali mashoila Paradise li rāda i kala awui avāli rāngasaklu. Inina ali chiling raisāra, ini honchingching leisāra, ana marākha avāva ini maringphāmara kho da hāngkachiphun tui hāngchitheiya da leiya. Ali influence sālāk kahai khangatei akhava Somdalwui Mister Richumhaona, okathui kala hili kharāwui kharin chi Muivahwui ningli Richumhaona tipsangmiya. Muivahna okathui rairei kakhane atamli Japan raimiwui eina tamkakhui laa chi sāchitheida Japanwui raimibing, Japanwui mibing matakhak kāi ji. Ana ngathumda Japanwui raimibingwui vangla vālaga zātham hāngkhami kajila lei ji. Nganuilāk eina leisāhaokada Japanwui shipai akhava akha chili awui yartuili thākaida khalei sirā chieina tangda akha milu da kapo kaji chiwui khararchanla leiya da chi hānga. Mister Raihaona mankind, ithumwui miyurwui maramla mibingna rai khavāwui maram chi tamchitheihaoda, ana Japan mibing chi maphāmana, kala athumna Naga ngaleili rākha sāthat phalungra da hāngkakasai chili mashitkasangna da chi hānga. Muivahna 1964 kum Naga National Council, NNC li zanga, 1965 li NNC wui General Secretary sāya kala A.Z. Phizo wui ningchāngmeikap kachi Lieutenant akhala ngasāya da hānga. Ana NNC li zangkhavai tuilep kakhui chi, atam chitharan ithumwui Naga movement li malung khuiunga eina leikasā R. Suisana kakasowui vangna. Ali ashi shimkhurna NNC li mazangkhavai panglāk eina hotnai ji, kachungkhala khameida hānga, kha chili ana khi ngahānkālei jiakha, iva yurli sheba sāki kajina, chieina ili mahapkhanolu da hāngi ji. Chili langmeida ana khi hānglei jiakhava, kalikhada nathum theisālala nathumwui kathi kachifa atam chili eina tangda iva maungmara, khiwuivang khala jiakha iva yurli sheba sāsāra. Chieina yurli sheba kasā chili ngalāngzār sāhaoki jihaoda iva nathumwui kathi atam chilila maungrarmara kaji eina tangdala ngahānkāya da ithumli chiwui khararchanla hāngmiya. NNC hi Naga hi India wui eina ngateikhavai, ngararkhuikhavai khutlai kasinga group na. NNC wui kathānabingna atam chitharanwui India sorkarli Shillong Accord shoi kasā tharan Muivah kala athum kathāna khangatei kaikhana Shillong Accord thānkasā A.G. Phizo kala awui otsakrummabingli yorkazāna da phenhaowa. 1966 kumwui 24th November thang Naga fighters 133 thānlaga kachāng kathum phei eina zakshilāk kahai shongza khuida 27th February 1967 thang China vāshungi chi. Athumna shongza khui kazatli athumwui kashak kazā kupao athumna glucose phungzat kasā chi kupkahai. Zimiksho khani kathum kairi sāi chi da katonga theilāk eina leida khalei atam chitharan Ojā Thuingaleng Muivahna awui yarda leikasā glucose chi khuishoklaga kapai kharip mi kashai, yaokhami kajiwui khararchanla leiya. Da chi theilaga, a mashā theilāk eina leida khalei atam chitharan chilila ana awuimang maphaningla, kha yarui ali ngayur zatda khalei raimibing chiwui vangla machuklaga awui yar chi mida khalei chi theilaga athumna Jishu hi Muivah sālaga rāpharā kahai kayāng da chi, chieina tangdala ningli khamachuk lei chi. 1980 kum Isaac G.C. Swu, S.S. Khaplang kala T.H. Muivah athumna thānda NNC wui eina akai akha kaishokhaowa, kala Nationalist Socialist Council of Nagalim, NSCN da semhaowa. NSCN hi Shillong Accord chili maringkaphāwui vang kala ningkhān samphang khavai ot kasā ot mangā kakhui chili NNC na nothāmiching kahaiwui vang NSCN hi kasemna chi. Naomeida akhum chi Swu eina Muivahna thānda NSCN-IM kala Khaplangna thānda NSCN-K da mamayā khangarok haklāk eina leikahaiwui vang akhum khani sāda shokkahaina jiya. Thuingaleng Muivah eina Isaac Swuwui kathāna lungli India wui raimili kasāngkha ngararra kahai chili NSCN-IM na 1997 kumwui phei kachāng India sorkarli ceasefire agreement shoisāhaowa. Peace talk wui pheikar kahaka hi 2015 wui phei kachāng tarik 3 thang Muivahna kathān NSCN-IM eina Narendra Modi India wui sorkar peace accord shoi kasā chili khuiya. Muivahna kathānwui alungli ithumwui ningkhān ngapaida khalei, ningkhān ngatanda khalei hili ot mangā kachungkha khuida leiya. Ithumwui avā kharar, rarkasang, zingkumna chungkasang, mataikasangwui alung chili phasāla ngazan mamanda leiya. Achon thangchang, kachikathā talk akhali, A.K. Mishra ani khararchan kasā chili, ana yurli kala ithumli kayākha sakta khuikhala kaji theikapai akha, ali awui mibingna phasā khangazanwui vang eina tui khamatui ot kasā hi pangda masālu da kahāng leiya. Da achonthang A.K. Mishra li ana kachikathā khararchan kasāli hāngda khalei chi, i India wui ngashan theiya, zatkhanā theiya, kha chi i khayāshi chinga, kala khayāshi chinra. Mashun theimiya, mashun miran kala ngākmiran chi ngākmira, ina khayāshi shonra ngarai kaja chi nathumwui einala, ningchānga kahaowa da kahāng chili, A.K. Mishra na ithumwui vang ninglumpailāk kahaiya tui. Na kathā thangkhameiya mi chungmeida leisi kaji phara nawui thangkhamei hi kahaowa kaji kahāng eina ngasoda, Nagana kahaoda khalei, ningchāngda khalei kala ngararda khalei chila ungshung khavai hotnalākra kho kaji tui hi A.K. Mishra interlocutor china hāngkahai leiya. Kasāngkha khararchan sāra kahaiwui alungli Muivahna India wui kathānabingli miyurwui akachanga kala athumwui thotchan hi, ithumwui thotchan hi athumli phaptāngasak haira chithāda, athumna ithumwui thotchan hi ngakhaikhang kahaiya thotchanna, kala ngakhaikhang kahaiya yurna kaji theimiya. Hithāda theimi kahai hiva ithum rārada khalei, shokrada khaleiya khanuithotbingwui vanga makanglāk kahaiya shimphungna. Ithumna hi khuilaga ithumwui ngararki kaji ngararvāsa, ithumna hi ngararra jiakhava, ithumwui ningkhān ngatanda khalei hili sharuk khuisa jiakhava, ithumwui history kathei chimang maningla kha avā kharar hi khipākhala kaji theikazakzaklaga, ana sāmi kahai chila theikazakzaklaga, ithumna kathei chimang eina matangla ithumli nganuimeida khaleiya naoshinaobing chili, agato ngarābing, azarü ngarābing, achinā ngarābing chili hāngkhami hila darkar sākho kaji hi hāngngaiye. Ithum saikorawui kakahao kala seihā hi Avā Khararwui phasā kanglāk eina khalei kala okkapai mirin hi ngasāse. Thank you so much, Khuirumla Iknguira L Shimray, for the tribute. That was really enchanting and flag waving. Arui ithumna khare competition sāda debate hi khuikā khavai sāra. Chieina seat hi arrange sāmamānda leilakha debate hiwui judges sāmiki kaji khani, aniwui ngachaili akhana mangā shong hili shokmida yangki kaji criterias bing chi kha shokhangmiranu. Yāngmeilu. Yāngmeise. Okay. Atam hi kateokha shirok okida, thāda detail sālāk eina mavāluike, direct thāda vāuke. Address la masāluike, atam save kasā khuiuke. Matailāk eina kachungkachāna hall hili pamda khaleibing, athumwui heartbeat hi normal maningthura. Competitors chungnaida. Rimeikapta ringkaphā 79 Naga Independence Day kakashunga salam miserda lei. Ajawui debate topic, worshimli Nagawui maram mathāda matam kachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitā ngasakda lei. Topic hi mathāi ban sāda lei, wuklungli. Tangkhulnao hila, ara thāda tamkhuingarok seraokida, ajawui hiliva, thāda mi kachungkha rālapai da shitsangngai. Chieina, hithāda straight vāuke. Criteria kathum eina yangra. First pana content. Topic li kayākha relevant sālaga point kayākha matuitā leikhala kajili yangra, china 10 points. Kakhaneli clarity. Hili nana khamatuili logical khuisholaga, example sālaga, khamatui tharanli kayākha thāda mili phaptāng sāshap leikhala kaji hi yangra, hila 10 points. Pronunciation liva mayāmara, language liva mayāmara, English la kateoteo zangpai khem thamne. Judges bingla Tangkhul tui pronunciation hi chotlākda lei. Chieina kakathumali presentation skills. Nana hili shok matuilaga, nawui performance, nawui body language, katonga hi, hili yangki kajine, chila 10 points. Chieina total 30, 30 eina yangra, judges khani sāhaokida 30 plus 30, 60 total chieina yangra. Chieina each thāda round na hipa hi arama Tao Sorinthanna shohāmilapaiye. Each speaker hi 4 minutes matuingasakra chi. Ana debate speaker ngasāra chieina chipa chi ali chikāmihaoke. So all the best. Participants bing kāmi manpaira. Kha serial wise athishurda. Hivak pana, hivak hi mover pamse. Mover, kazingraobing hi shong. Ma kazingraobing hi shong. Opponent na hi shong pamse. Athang serial khui, pick sākahai chi, nathumna lot pick sākahai athishurda pamse, one, two, three da vāman, ishongna one, two, three da vāmanhaolo. One chi shong eina pamvāhaolo, two, three, four, five da pam shongna one. Ishi teokha ngazek area chi hi ya. Hithāda manage sāhaosei. Na kya kata? Mover ka opponent. Opponent. Opponent one di kom. Na kya? Mover opponent. Kim tham ko yo. UPS na two. Opponent hi. Na khi school da? Thothorin 10. Opponent 10. Nathum mashungarla. Da khikha mathāmana, arma serial athishur thāda shoklu yo. Kya? Confuse sāla? Seven. Goodwill. Ya? One chi kachida, opponent wui. Oh, mover la ya. Mover one, two, two hira. Mover two, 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 three. Three. Isi one, two, three, four, four. One, two, three, four, five, five, six. Na 12. Kamjongwui participant marāranga. Debate li zangkhavaiwui. Kharāmi kha ningshinaora, haophok haosei. Compassion, okay. Opponent khipā do? Nala? 12. 12 la? 11 ya? Chili na akha. Kanda na 5 ya. John. John. teokha atam zangngai yang seat kakhayei hili. One, two, three, teo malaikahai zanghaina issue li chieina, reminder sāda ithum vangla chi tamkhuikhavai apong sākahaina. Okay, issue debate hi, theme motion mida khalei hi, worshimli Nagawui maramli mathāda matamkachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitā ngasakda lei kajina. Mover bingna mai mashunga jira, opponent bingna mamashungmana jira. Chi clear sāhaira ya? Yes. Hi topic debate motion li khuikharā hi khiwui vang khala jiakhava, ithum worshimli, kachikathā worshim va Nagawui maramli mathālāk eina tammida lei, Tangkhul maramli mathālāk eina tammida lei, kachikathā worshim traditional day dala uniform sangkhala leida lei, interaction thāla khuikhala leida lei, kachikathā va khikha masālāk chila leida lei. Tangkhul Nagawui maramli mang tuilāk kaji matamchitheilāk kaji leida lei, kachiwui maramli leingasakngai. Ithumna athang ina teomeikha hāngngaira yang, chiwui eina thāda hili, khamathā kashi chi athumna hāngkashokli theihaora yang, akham ashama conclusion li nganānaosa. Chiwui eina khuikharāna, worshim khipālikha rinlakhala khuikashokla maningmana, kha ithum yarui katongkhawui vang phākapā apong leisākha da, ithum tamshikhui kapai leisākha da khuikharāna. Katamnaobing participants bingna kahāngwui athishurda ithumna hi mashunga mamashungna chi theinaora yang. Chieina chithāda zatvākhavai sāsa, kachangkhatva ishi round hi ngatei hāngngaina semhaisā china katongli atam mathālāk eina milaga sāsa jiakha, ajakum hi, apam kateiwui einala rāhaokida ishi audition la masārarthu, chieina katamnao katongkhala thangkha rāda khaleina da, opportunity la miserhaosa yang da thāda shokngasaklāk kahaina. Ajava firstly, minute 3 matuingasakra laga presentation chiwui thili 2 minutes eina counter round dala semhai kasāna kaji ishi atam zida masārarthura. Chieina aja hi 4 minutes each mimara, athumwui presentation kala chili counter sākhuivai. 4 minutes each eina kathem chi thāda shokngasakhaosa yo aja yo, khanaowali audition sākhala or atam mathāmei kashokkhala sākhavai sāsa. Chieina 3.5 minutes li warning mira. Chili nana atam chi note sākhuihaolu, 30 seconds katai chili conclude sāmikhavai sālu. Judges khaninla chi note sāmiranu da, remind sāngaida leiya. Chieina, opponent number 1 eina mover number 1 li ashama lastly, minute each va mira. Ani haophok khare sāhaokida ya. Judges bingna aniwui criteria va hāngmikahaina haophok khavai sāhaosa. Chieina, mover number 1 na awui atam hi rākhuimipaihaora laga mathang mathangda shokmilu. Khayāshi khangayi tuipoka. Ina changkaphat ngayatki kaji tuipong chiya, worshimli Nagawui maramli mathāda matamchithei hina khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitā ngasakda lei kaji hi mashunga da ina nganingda khaleina. Ma, ithumwui lairikli Nagawui maramli mathāda matamchitheimana. Chānjam sāda, ithumwui lairikli Nagawui maramli mathāda kazang nathum katheila? Iva, ina zingkum hirankha lairik tamrākahai hili, ishi Nagawui thotchan tamkachithei matheilāk rangkho. Ina katheiva, Indiawui kathānabing, Indiawui thotchan, athumwui maram mangli theiya. Ithum akhali arui Mahatma Gandhiwui kapharā zimiksho ngahānsi chiya, katongana ningkha khangahānpa china ngahānkārara. Kha nathum akhali arui Awo Suisawui kapharā zimiksho ngahānsi chiya, khipāmeina ngahānkārara do? Thāda mang ngahānkākharar hi, ishi Naga yurli leikashina jipaira. Ithumna khiwui eina mang ngahānkārarthu, lairikli mathāda, worshimli mathāda matamkachithei hina. Kakhane sāda, ithumwui shanvai chonvai, ithumna ngachānlāk kahaiya shanvai chonvai, sari kongnangwui aming, kupta, peida khipāna hāngra do? Ithumna theiching kaji kongsang, kongsang chā chili kazanga athābing chiwui aming khipāmeina theiser do? Kongsang chā chili kazanga athā katetnaobing chili chāmichā hoya da hili da khalei nathum khipāmeina theisa? Chikathā chi chāmichā hoya, o ningkha chāmthei, chikathā chi ithumwui lairikli zangla? Iva matheilāk rangkho. Khakathuma sāda, ithumna rally kazat. Ithumna rally kazat hi, ithumva, o class mazangmara da ringphāna kazatna. Kha ithumna maram, rally kazat chiwui ningrin chi mathāda matheimana. Ithumli ojābingla tamchitheila? Matamchitheimada. Ithumli rally zatkha hada, aming eina zathaomara, ishi school khavāna phāmeiya da kazatmada. Hili nathum khipāmeina rally kazatwui ningrin chi theikhala? Khakathuma sāda, ithumwui kathānabing, Indiawui kathānabingwui kathi zimiksho, kapharā zimiksho ithumna mayonmiya. Mahatma Gandhi chilo, awui vang ithumna Gandhi Jayanti da mayonmiya. Kha ithumna Awo Suisa Long, Avā Kharlong, athumwui vang khikha mayonmila? Mamayonkhami chi ishi Naga yuili leikashina jipaila? Iva maleishimana jiru ko. Khamate sāda, ithumna school li, worshimli mathāda matamchitheimana ji. Mai, lairikli pa ina mazangmana. Kha worshimna khiwui vang eina extracurricular activities eina masāthu. Ithum hi Friday jilo, ishi school va Friday li ishi national anthem sāya. Kha khiwui vang eina ithumna, ithum khalattawui, ishi yurwui anthem chi khiwui vang eina masālākthu khala? Athang chi ishi haophokra chili ishi national anthem chi sāya. Kha hili rākahaibing, nathum khipāmeina mathālāk eina mapanlākla, maningakha makhayaklākla sākhala? Makatheibing chi makatheina, kha katheibing, nathum khiwui vang eina mathāda masāthu? Nathum ichichā yurwui national anthem kasā hi khayakla? Khanao sāda ina hāngngaiva, Sir Walter Scott wui lasem, The Lay of the Last Minstrel wui eina tuipeng kakhui akha hāngngaiya. Iwui avaram, iwui ngalei da maphaninglui kaji malung kakanga wuklung leisārala? Ningshilāk haira, Kutngalim. Opponent number 1 na awui atam kha khuimiranu. Worshimli Nagawui maram mathāda matamkachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yuili leikashi suita ngasakda lei kaji hi mamayāngaimana. Khayāshi khangayi tuikhoka mashun makhui yangsangmibing. Bible na hānga, otsak mazangla shitkasang mang hi kathina. Ithumwui worshimlila Naga yurwui maram thotchan leikashi tamchitheisiyu. Kha ithumwui otsakna khi sāchitheikhala kajina mahakmeimarala? Otsak eina sākachitheina chungmei kaji hi rimeithuida hāngngai. Tuikhoka shāmilu kaje, achālakha khararthotli worshimlila katamnaobingna imayurwui raimibingli chuilāk eina hailaga yangkāda yurwui raimi sāngailāk eina leisai kaji khararchan shai. Kha aja ithumna ngaheo yanglui chitharan, informative sāmeikhar kahai atamna, nana ina khi sāli da kathei atam hitharan, tamchitheika chitharan tamchitheipaimei. Avaramli leikashi reisang ngasaksa jiakha, aruihon atam khi langlui, lairik video eina kashok ngatei, kha tuimang theorymang eina avaramli leikashi mareisangpaimana, lasting masāmana, masāmara kaji iwui kakhane tuilep sāda hāngngai. Kakathuma sāda tuikhoka hāngngailuishida, leikashi hi tandi masāpaimana, atam akhali khararnao chān khangazek ina shāya, chili hithāda hānga, MA BA rākazang tharan, kathembing, theory katheiyabing rākazang tharan, ithumwui Naga movement hijack sāthui kahaina. Movement wui kharing ngatei haowa, ceasefire khuikharā hiva, MA BA makakuppa, yurwui raimibingna integrity li ngacheehaida khuikharāna da hānga. Kha ceasefire rākahaiwui thili, MA BA kachungkhali inda kasā atam tharan, yurwui interest ngatei haowa, kala hili yarui ngachang kachat leihaowa, yaruina yurwui kathānabing otsak chili yanglaga, ning makatun kala leikashi suita haowa, chieina leikashi tandi masāpaimana iwui vanga, leikashi tamkachitheila tamsa, kha ithum shokrada khalei khanuithot ithumbingli, otsak eina tamchitheimilu kala tipsangmilu. Tuikhoka phaning yangluisa, 14 August 2010 thang, Kuira Atem, Deputy Ato Kilonser NSCN-IM na hāngkahaiwui ngachaili, Naga yurva education na maleisāmana, thālala shepshina nongmei singlaga kharā tharan, ithumwui awo ayibing chi chili ngasunga, thākha hi worshimli matamkachitheina rākahaila? Athum nationalism maningakha ithumwui ram songphungli sakmeikharda kakhuina maning. Kaphangā sāda tuikhoka ina tuilep hi hāngngailuishitli chiya, avaramli leikashi apong kachungkha eina rāya, ithumwui thotchan hi worshimli kashāmang eina maningmana. Ima Naga yurli leikashi hi shimkhurwui, yarui kala thangkachida ithumwui theikakhui eina kharāna, kha yangluisa, themkahai atam hitharan, kathema yurli sheba sāda khaleibingna pangshap mamashungna singhaowa. Kala Nagawui maram hi thuklāk kahai kala sensitive sālāk kahai tuishonna, chithāda sāda worshimli chishutki kaji hi makhangayi leiya. Hiwui maramli chālāk eina machishutmiakha, Naga yurli leikashi maningla, kaikakazam maningakha maleikashina chungmei haora. Tuikhoka shāmilu kaje, iwui laa khavā kapama motion number 1 na hāngkahaiwui athishurda, lairikli makazangwui vang, worshimli matamkachitheiwui vangna da hāngda khalei ina kasirngailuishitli. I Indian naona Jai Hind da lungsanglāk lungtumlāk eina khipāna vaoshapra da. Kha i Naganaona Nagaland for Christ da lungsanglāk lungtumlāk eina vaoshapra kaji ina thei. Thākha hi kaji eina rāda. Hi worshimli matamkachitheina kharā maningmei tai. Ithum Nagawui ashee khalongwui vang, kala Naganaona da theitit kaji eina kharā maning. Chithā chiwui vang eina ithum machuk kazakzaklaga worshimli matamkachithei mangli maphensa, ningshilāk haira. Mover number 2 na awui atam akha khuimiranu. Rāzang kahaiya tuikhoka kathānabing, mashunnaobing, chonamei ngarā kala ngasotnao nathum saikorali iwui khayākashi midalei. Iwui aming Lanmihoya Thothorin Worshimwui eina kharāna. Naoshinao akhana Worshimwui eina awormang tamkakhui shikakhui maningmana. Kha apong aning anang saikorali ningchān khalei phaptā kashap theikhavā leikhangasak hi Worshimwui eina rāya. Kala mirinli ina khi sāra, khi sāngayi khala kaji hi Worshimwui eina tamkhuiya. Chithāda sāda Worshimli Nagawui maram matamkachithei hina maram sāda khanuithot kachungkhali leikashi sāngasakdalei kaji hi mashunga. Hikathāda mashungkhala chila khare sāda tuikhokana theimilu. Kaje katamnao ithumna singda khalei lairikli Nagawui thotchan, Nagawui maram mazang matammana. Kha India, Manipur kala yur chai kateiwui kachungkha zanga. Chithāda sāda khanuithot katamnaobing hi Nagawui thotchan maramliva yur chai khangateiwui thotchan theimiya. Hi Worshimli matamkachitheiwui vang eina kharāna. Hithāda sāda khalattawui thotchan kala kashok kazang matheiakha yurli leikashi kaho hi marāpaimana. Kakhaneli Worshimwui akui sāda khalei kala ojābing zangda Naga yurli leikashi kala kakatom kala ima yur kathāda semkasi khala kaji tamkachithei chungda maleimana. Ima yurwui maramli sakda makhuimana. Ithumna shaiching kajiya Naga ningkhān samphangki kaji hiya mangshongna da katamnaobingwui mangāli khamatui kala hāngkachithei hina ithumwui ning kachungkha suitā ngasakda yurli leikashiwui angayung masukhui ngasakla leikashi shimān ngasakda khaleina. Chithāda sāda Worshimli Nagawui thotchan kala Nagawui maram makatam hina khanuithot kachungkhali yurwui leikashi shimān ngasakdalei kaji hi mashunglāka. Kakathumali, kakathumali, Thāda sāda tuikhokana theimilu, kajiya ithum khanuithot yurli leikashi mataisang ngasaksa chiakha subject kateili matamsālala Tangkhul subject li Nagawui thotchan Nagawui tamphalungra. Maramva ithumbing hi Worshimli tamkakhui theikakhui maningla apong khangatei eina mathāda tamkhui shikhui khavai maleimana. Ojābingna katamnao avavali ichichāwui identity wui aman kasak kala kathāda ngakra khala kaji mathālāk eina tamchithei phalungra. Hi hānglaga iwui hili kupsanghaoka, ningshilāk haira. Opponent number 2, atam akha khuimilu. Khayāshi kapaiya, ajawui tuikhoka mashun makhuiyangmibing kala ajawui ngaphat yangya thili rāzangkahai iwui ngasotnaobing. Ina opponent shong eina ajawui mikahai tuipong, khanuithotbingli Worshimli mathāda Nagawui maram matamkachithei eina leikashi, Naga yurli leikashi suitā ngasakhaira chi i mamayāmada khanganingna. Arui iwui mover pana hāngkahai chi i mamayāngaimana. Worshimli Nagawui maram matamchitheimana chi i mamayāngaimana. Ithumna arui tamda khalei ithumwui Tangkhul textbook li Awo Suisāwui maramla zangdalei, Major Bob Khathimwui maramla zangdalei. Thākha athum hi Nagawui kathāna akha maningmala, athum hi Naganao maningmala, ithumli athumwui maram matamchitheimana jirala. Kala chili langmeida arui ithum lower class wuili yangkhala ngashanwui maramlila tarākha kapihaidalei. Thākha hi matamchitheimana machipailākmara. Iwui machut Naganao akha khangasā hi lairikli kakapiwui vang eina khangasā maningmana. Kha iwui kapharāli iwui mashun akha sāda mikahaiwui vang i Naganaona kachina. Yurwui khangararwui thotchan haokaphok hi lairikli or Worshimli tamkachitheiwui eina haokaphok maningda. Yurwui khararnaobing, raimibing kala mangāli manglā chigatmikahai, ithumli aruirui thānda khalei khararnaobing hi Worshimli lairikli tamkhuida pākhuida nganingkā khami maningmana. Kha kachā khalattana hi iwui mashunna da katheiwui vang, kala avāramli leikashiwui vang nganingkakāda. Chili langmeida, aja ithumli hikathā program lungmida khalei hi, ithumwui school formal textbook, school li formal textbook maleisāi jilala, hikathā program lungkhami hi eina ithum katamnaobinglila kankhana tarākha samphangpai. Hi ithum Nagawui thotchan phei chitheida khalei da hi. Thākha ithum hiwui eina matamkhuipaimala, kala chili langmeida, ithum hili rāzangda khaleibing mangna theikakhui maningla, media wui khangachon eina okathui katongkhanala kathei samphangdalei. Thākha hi Worshimli tamkhami vang china, Naga yurli leikashi sāngasaka chi hāngpaila. Lairikli matammimada ithumna sākharan, sākharan chi masāla malaihaosa jila. Chilāngmeida ithumli, chilāngmeida ithumli aja hikathā program rungkhami hina khangachon tarākhala samphangluishitra. Ningshilāk haira. Mover number 3, atam kha khuimilu. Khayāshikapaiya tuikhoka, mashun makhuiyangmibing, ina mover shong eina ningmida lei. Ajawui ngaphat ngayat sāda khalei debateli tuipong, worshimli Nagawui maramli mathāda matam kachithei hina maram sāda, khanuithot kachungkhali Naga yurli leishi suitāngasakda lei kaji, kachangkhat khamashunga tuipong akhalākna da hāngmikhavai nganingmida lei. Khare point sāda tuikhokana theimilu kaja, ithum Naga miyur hiva India wui eina ngateiya jilaga, worshimli kala khanuithot naoshinaobingli Naga kathānabing khararchan khikhala matammilākmana. Textbook li jiakha ithumwui Tangkhul syllabus lila, yurwui raimibingna manglā, atam, yang chigatmikahaibing maramli matammilākmana. Yanglu ithumwui yurwui lungli ming mayanga kahai Isaac Jesse Swu, Avākhar Muivah, AZ Phizo, khangateiteibingna yurwui vang da otram ngathami kahaiwui maramli khanuithot khipāna shā, pākhuida kala tamkhuida athumna kasat khami leikhala. Kala himang machila ithum Naga hi jati hiyākha leisai. Kha India wui sorkarna khokham sākhavaiwui vang da Myanmar Naga, India Naga da ngayarkhaimi kahaina kaji hi worshimli tammisā chi, si chiya, ithum khanuithotbingna India wui vang sakda maphaningla, kha ima Naga yurwui reisangkhavai, khokha sākhavai pali hotnara. Kala kakhane point sāda tuikhokana theimilu kaja, ithum Manipur, Assam, Arunachal, Burma kala Nagaland hibing hili leida khalei ithum Naganaobing hi akha sāda shichin kapai tui malei ithumna. Kala ngaleibing hili leida khalei CSOs bingnala, worshimli naoshinaobingli Hindi tui tamkhangasak chithāda, ithumwui Nagamese tui hila athumna makhokmilaga, kala ain semmilaga tammisā si chiya, ithum khanuithotbingnala yurli leikashi mataisanglākra. Kala chimang machila ithum Nagawui national anthem hila worshimli Naga CSOs bingna Naga yurli leida khalei worshimbing, leida khalei worshimbing hili hapta akhali akhashimang sālala, school worshimli assembly kasā chitharan sāngasaksi chiya, ithum khanuithotbingna khisāda worshim Naga yurli leikashi mamataisangkida. Kala kakathuma point sāda tuikhokana theimilu kaja, ima Naga yurwui aman kasaka shanvai, chonvai, shimsak, ransak jiakha, kathāda rākhui, kala semkhui khala kaji hi mathālāk eina matammilākmana. Hiwuivang, achālakha atamliva hikathā saikora hi Longshimli tammisāya da hānga. Kha, ara chikathā khikhala mangarānkhamiwui vang, kala worshimli matam kaseiwui vang maron maronda shimānmān phokser kahai maningla. Hiwuivang eina ithum khanuithotbingna miyur kateiwui shanvai chonvaili, jeans li sakmeida khuida ngavaingaimei thuikahai maningla. Thākha hi worshimli matam kaseiwui vang eina maningmana da hāngpairala. Kala khamatiya point sāda tuikhokana theimilu kaja, ithumna example akha sāda khuisa. Achālakha ithumwui okathuiwui thotchan history li pākhayang tharan, Khmer wungrampan Cambodia ngaleili khalei, hi 12 to 13th century atamli ming mayanglāk eina kala kashunglāk eina leisai da hānga. Athumwui atui alā ngashan shanvai chonvai kashunglāk eina leisai da hānga. Kha miyur kateina rai rātālaga mangsungkhararwui vang maron maronda apong tarākha eina shimānhaowa da hānga. Chithākhamei eina ithum Nagawui ngashan hila, aruihon khararnao khanuithotbingli mathāda matammiakha, shimānpai apong tarākha eina leilākda lei. Kala kaphangā point sāda tuikhokana theimilu kaja, ithum aja rāshungda ithum khanuithotbing, ithumwui mitun, mirat, kachiwui eina kharā, kali leisā kaji hi makatheina chungmeida lei kho. Thākha hi worshimli matamkhuikha church li tamkhuirala, ithumwui mitun, mirat, mateikha katei khararchan, Naga yurli leikashiwui ningchuk chaisāfalu. Ina khipā matheikha kathāda hithāwui ning rāzangpaikida, chiwuivang eina worshimli matam kasei hina maram akha sāda, khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitāngasakda lei kaji, kachangkhat khamashunga tuipong akhalākna da latluishitda yaruili phaptāngasakngaina. Warning. Ningshilāk haira. Opponent number 4 na atam khuimilu. Khayāshi khangayi tuikhoka kala mashun khuibing. Ina opponent shong eina number 3, serial number 3 na. Khare sāda, achālakha ithumwui khararthot okthuisābing worshim leisāmana kha athum Nagawui khararchan theisera kala shāsera. Khiwuivang khala kaja, khararthotbingna khanuithotbingli khararchan chi hāngmaron sai. Kala khanuithotbingla tamkhui mamanda khararchan chi theithai. Khiwuivang khala kaja, khararnaoli khararnao sākazaka. Kala khayāla shiya. Kha arui ithum khanuithotbing khamashunga khararchan tamchithei ka hāngchithei ka sāla, khipāna nganākhui ka, tamkhui ka da zatda leida. Thākha hi ithumna worshimli tamchithei da worshimli phenlaga zatsilāk kajina wo. Hi ithumwui khayon ning malāk kaji hāngngai. Kala kakhane sāda tuikhokana phaptāmilu kaja, ithumwui Naga kaho miyur hila themthang malāk kahai thakli kazanglāk kahai ko kaji hāngngai. Ithumna, ithumwui themthang malāk kahaiya lairik kapimina kapimihaibing hi Nagawui khararchan mathā eina kapihaila leiya. Lairikbing chi Stephen Angkangna The Social History of Hao Tangkhul dala kapilei. Kala Sebastian Hongreinala The ABCD of Nagas dala kapilei. Kala Major Sheming A Shishaknala The Nagas of Yesterday, Today and Tomorrow dala kapilei. Ithumna Naga yurli leishimeisei, Naga sochānli theikhuimeisei da ithumna lairik hi phākhuilaga pāyangngailāk kajina wo. Ithum khanuithotbing atam leilaga lairik hi phākhuilaga, nganākhuida, shikhuida, ningkhayang kasāda okthui vāsini kaja, Naga kaho thotchan hila okthui akhup mati vāshungda katheiya thot ningchān akha ngasāra kaji hāngngai. Kala kakathuma sāda tuikhokana phaptāmilu kajiya, ithum khanuithotbing kachichāwui ngashan amahā malailaga zathihaowa, chibing chiya, i khi chat, i khi ngavai, i khi tui tui khala kaji hi malaihaowa. Chānjam sāda Korean tui, Japanese tui, Chinese tui ithumna tuithisera. Hi ithumna worship tamchitheila, matamchitheisālala ithum themlaga, thākha ithumna hi katā thei khayangwui eina kala ama khangarāwui eina themkhui ningla, thākha ithum Nagahuila mathemkhuipaimala kaji, mik eina theilaga themkhuikapai, kala khanā eina shākhuilaga shikhuikapai leiakha Naga kaho tui hila themkhuipailāka, kala kasā khavai hila shikhuipailāka kaji hi hāngsangngai. Kala khanaowa sāda tuikhokana phaptāmilu kajiya, ithumwui khararthotbing Nagawui worshipwui pongli mik mathāda maksālala, ithum thotwui reikasang lungli Naga kaho miyur hila reikasang thakli zanglākli chi hāngngai. Kaja, kala ithum khanuithotbing hina, na i hi Naga yurwui pakralākna kaji hi phaningchida khokha sāda leishimeida okthui vāda vāsa kaji hāngngai kaji shepshi tuila hāngkahai leiya. Nana nayurna nawui vang khi sāmihaira khala da mangahānlu kha, nana nayurna nawui vang khi sāmishapra khala kajipa hi khalattali phaningsangngai. Hi hānglaga tanghaoka, ningshilāk haira. Ningshi. Arui chi opponent number 3 na. Sorry. Ara mover number 4 na atam khuimiranu. Khayāshi khangayiya tuikhokva, kala mashun makhui yangmiyabing. Ina ara aja khangning hi Little Angel English School wui einana aja mihaida khalei tuipong, worshipli Naga maram thāda matamkhami hina maram akha sāda khanuithot kachungkha Naga yurli leikashi suitāngasakda lei kajiya hi mashunglāk kahaiyana, kala khamashung phayaki da ina pamli khangningna. Khare sāda mashun makhui yangmiyabingna theimilu kajiya, thingrong akhana awang yung ngaleili thāna maphorakha, Sipan Zingrot ngalei khanim tharan, ithum thingrong chi tātongkahai thāda, ithum yur akha sālaga ithum khalattawui angyur makathei tharan, shimānkahai yur kala khayā makhaleiya yur ngasā thuihaora. Aja khanuithot kachungkha ithum khalattawui angyur phap makatā vang, khangatei yurchatwui ngashan kala thotrinchātpa tamthui kala asak avā chi shurthuikahaina. Hi Naga yurli leishida, leikashi suitākahai maningla. Kakhane sāda, wortam hi yur kachivawui pakrona, kha kala shilāk eina ishi yurva, ishi khalattawui Varewui thotrinchān matamla khangatei yurwui thotrinchān kala ngashanpa tamthuihaoda, ithum khalattawui phap matāla malaiphokhaira jila. Hi khavai eina shokle, worshipwui eina shok maningla, worship tamchitheilaga shokra jila, mashokmara jila. Kathumali, wortam hi mathāda matamchitheiwui vang, ishi ithum katamnao kachungkha mamachānna okthuida lei. Kha ithumli tamchitheilaga ithumna leishimida kala khayākhameida ithum yurli leishimara jila, kala reisangmeira. Khamateli, yurchat kateiva athumwui khanuithotbingli national atam eina athum yurwui khayā kala machut hi tamchithuihaoda, athumva athum yurli leikashi kala chingri eina okthuida leila. Kha ishi yurva 1977 wui ceasefire sākahaiwui chieina arui rāshungda khanuithot kachungkha leila, kha ithum khalattawui Naga political movement kala ithumwui khangarar, ningkhān sāmavai khangararabing chilāk lam theila pamda lei jila. Chānjam sāda ishi ngachāli kayākhana AZ Phizo or Rani Gaidinliu kala Rani Gaidinliu theilei jila. Hi khavai eina ithum katamnao akha sāda makathei, worshipwui maram hi worship eina shok maningla, worship tamchitheilaga ithum theira jila. Hi khavai eina ithum makathei. Kaphangāli, ithum kaphangāli hithāda hāngngai, Gandhina hithāda hāngngai. Yurwui ngashan hiya awui mibingwui malung kala manglāli zangrana. Kha ithumli tamchiakha ithumna kathā theira kala preserve phāra khalei jila. Ithumli hiya tamchitheisākha ithumna yurchat kateila tamkhuida, ithum khalattawui theikhuida, ithum yarreisangmeira jila. Hi khavai ithum aruihon ithum khalatta khangarar khalei jila. Rot marat lei jila, ithum yur khalattali. Khiwuivang hi shokle, ithumna theisāra ithumwui thotrinchān chi tamkhui kala phārisākha hi mashokmara jila. Chiwuivang eina khanuithotbingli hi haimirana jila. Ithumwui thotrinchān hi mathālāk eina kapimilaga haimirana. Kala iwui opponent bingna hānghai thāda, ithumwui yur ngashanbing kaja kala thotrinchānbing hi shimlila shokrana jila. Kha shimli kashok chi ithumli shākha eina akhamang tamchitheiya. Thā kataiva da kali tamra da, worshipli tamki kaji maningla, ithumna worshipli depend kasāna jila. Hi worshipli ithumna matamkha kali tamra da. Laga kakhaneli, ithumwui syllabus li kala Pope kathing kala RC sāwui kazang chi, kazang jila. Kathā khangatei va kali vāhai. Ithum khangatei da theilaga, animang theilaga da sāra khalei jila. Yur da reisangra khalei ithum, animang theida, ithumna chili sāra khalei. Khangatei yur ithumwui vang, ningkha samphang khararbing, kala ithumwui kathānabing. Ithumna theira khalei jila. Animang chi theikhuida ithumna syllabus chimang zangai jila. Ithum hi khanao sāda hi hāngngaiya chi. Warning. Ithum hi, ithum ya arui thori ja, ngashan atam hi matam, mathāda matamchida word tamarin hili. Ithumna maishi chang samphanghaira, kala ithumna tātungla tātunghaira, kala ithum khalatta leikashi vātla vātserhaira. Kha arui atam leilaga ithumna tamphalakha, hi mashokmara, ithumna arui khanuithot, khanuithot leilaga tamphok haosei, ningshire. Opponent number 4, atam kha khuimilu. Khayāshi khangayi tuikhokabing. Ili Rinchon hoi, i Ukhrul Higher Secondary School wui eina represent kasāna. Ithumli mihaida khalei tuipongna worshimli Nagawui maramli mathāda matam kachitheina akha maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suita ngasak haira kaji hi mamashungmana. Tuikhoka iwui khare point akha, khare point sāda worshim kaji hiya Naga kajiwui maramli tamchithei khavai apam maningmana, langmeida ithumna tamda khalei lairik hili, syllabus chili Naga kajiwui maramli mazangmana. Kala iwui kakhane point sāda worshimli Nagawui maram matamchitheimana da Nagali leikashi masuita pailākmana, kaja Nagawui ashee phung kazata mi akhana kathāda ithumli worshimli matamchitheimimana da maleishipaira khala kaji hiya mamashungmana. Leishi phalung yiya kajibi, kaji hi tuikhokabing nathumnala phaptāmilu. Kala kakathuma point sāda aja mihaida khalei ithumli tuipong hi, mihaida khalei tuipong hi khamayābing nathumli Nagawui maram kayākha tamchitheimihai sālala nathum phap matāmara, marama nathum marama nathum ningli, kachāwui ningli, ithumliva worshimli matamchitheimimana hiva, ithumli matamchitheimada ithum maleishimara kaji ningli zangserhao kada maleishisangmara kajina. Kala ithum Naga yur reisangsa khokkha sāsa jiakha ithum khalattana, kala na khalattanala khangachon ngachon kapai apong tarākha leihaira. Makankhana aruihon khanuithotbing tarākha phone game ngareopam kala ari arai shaipam hi kala kachāwui hotkhanava maleila, worshimli ojāna ithumli matamchitheimimana, Nagawui matamchitheimimana da ojāli khayon phemnipam makhyamla, kala chili langmeida bookstore lila kachān hotnapaiya, bookstore lila Nagawui thotrinchān kala khararchān tarākha imihaira. Chila pākhuilaga ithumna, ithum khalattana ngachonkhui kapai tarākha leira. Kala iwui yāshongli khanganinga mover serial number 4 na hāngkahai thāda ngashan hi school li matamchitheimimana, school li matamchitheimiakhana Naga kajiwui kala Tangkhulwui shonvai chonvai chi na kali vātheikhuira? Ava avāna hāngchitheisālala ojāwui mazangakha nala phap matāmara kaji iwui shong eina hānghaina. Mover number 5, akshida, mamatuifalu yo, ishi judges akha. Okay, chalo. Reminder, participants saikorali thā remind sāke, shoklaga mic hi nawui kachaina adjust sākhuilu, katongana shāpai vai chuinala, nemnala ya, laga school represent sāda khalei aming chi kashap eina na mahāngmi khavai sālu, judges bingwui eina request sāda khaleina, kala akhanava, i tuikhok ko, tuikhok vum nim ko, maktotnapaim ko. Hi ara mic hi shengmeihaora, athang chi cushion mazangsā china. Taplāk eina atam compose sālāk eina, taplāk eina confidence leilāk eina matuilu yo, nervous mazatlu, nawui best milu. Mover number 5 li atam midalei. Khayāshi khangayiya tuikhoka kala mashun makhui yangmibing. Rimeikapta i khipāna khipākhala kaji theiphalungra. Ithumwui ngashan hi ithumwui identity na jiakha ithum theiphalungra. Khanuithotbingna khiwuivang eina avāramli maleishithu. Hi worshimli matamkhamiwui vang eina kharāna. Worshimli tammisāni kaja aja laga awo ayi kala kathānabingna athumwui phasā manglā chigatmi kahai saikora hi ithumna makathei hi worshimli matamkhamiwui vang eina kharāna. Ithumli chi theingasakphalungra jiakha worshimli tammiphalungra. Machukrumsa, khiwuivang khanuithotbingna yurli maleishithu. Aruihon kathāna sāda khaleibing khipā longkhala, athum kali, athumwui background kathāli. Aruihon kathāna sāda khaleibing ari arai kashai kala lairik tamkapop laga kathāna kasā, tolopwui vang eina kasā mangma. Chihon kam eina hāngsa jiakha pastor sāda khaleibing, Bible Vareli matheila Bible tammada pastor kasā tarākhala leipapama. Ithum Vareli pastor akha china Vareli kathei chitharan, ana tolopwui vang eina masāmilāksāmara. Kala ithumna avāramli, avāramwui ngashan kala ngashan tamkhami, tammisāhaisāni kaja, mathālāk eina bhap tāhaisāni kaja, ithum khiwuivang eina avāramli maleishimara. Ithumna avāramwui vang maikashi kalikhala makhuirāmimara. Kala aruihon khanuithotbing, nathum worshimli tammiakha, worshimli tammisāni kaja ithum mathālāk eina bhap tāra kala avāramwui vang otram ngathangaira. Worshimli matamkhamiwui vang ithum avāramli maleishina kala otram mangathakhangaina. Ithumwui lairikli tamkhami chi, chimang eina ithum avāramli leishira da machihānpaimana. Kala ithumna worshimli tamkhami tharan mathālāk eina bhap tāra kala avāramli otram ngathangaira kala leishingaira da hāngngaiya. Avāramwui ngashan mathālāk eina theikahai mi china kalikhala lan mangaponlākmara. Achālaga awo ayibingna kala kathānabingna phasā manglā chigatda avāramwui vang otram ngathami kahai saikora hi ithum khanuithotbing theida leila. Athumwui vang khipāna nganingmili, athumwui kachot khipāna phungmida lei. Ot saikora hi haokaphok kala katang vāsera, ithumna Vareli khiwuivang khokharum khala jiakha, awuili haokaphok kala katang khaleiwui vang einana. Chihon kam eina ithum avāram hi ithumwui pharāsangkhavai kala thisangkhavaina kaji hi theiphalungra. Hi theingasakphalungra jiakha worshimli mathālāk eina tammiphalungra. Warning. Rot khamarat, aruihon yurwui alungli rāshokda khalei saikora hi bhap makatā kala ning makazangwui vang eina rākashokna da hi hānglaga tanglo. Opponent number 5 li atam midalei. Khayāshi khangayi tuikhoka kala rāzangkahai nathum katongkhali leikhayā ngathor sāranu. Ajawui ngaphat ngayā chari chituipongna, worshimli Nagawui maramli mathāda matam kachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitā ngasakda lei kaji motion hili against sāda matuingaiya. Hina maram sāda Naga khanuithot kachungkhali patriotism kala Naga achut hi shimān ngasakda lei, kala yurli leikashi suitā ngasakda lei kaji hi mamayāngaimana. Iwui first point sāda, ichichā yurli leikashi kaji hiya classroom wui eina kala textbook wui eina shokkapai ot maningna. Kha ithumna kachiwui eina tamkhuira khala jiakha, ithumwui kharing kharak, life experiences, kala shimkhurna hāngkhamachin, yarui rinli kazat, yurwui phanit phanaoli sharuk kakhui, hikathāwui eina tamkhuipai da shitsanga. Ithumwui society na develop kasāwui athishurda, ithumli platforms ngatei ngateida haimihaira. Chiwui eina ithumna browse kasāwui einala, ithumwui yurwui maramli tarākha theikhuipaiya. Laga kathāda worshimli matamchitheithumada ithum hi yurli leikashi suitā leida hāngpaira da. Chiya mamashunglāk kaji tui akhana. Iwui kakhane point sāda, aruihon khanuithotbingna athumwui yurli leikashi suida lei kaji hi Naga yur mangli kashok maningna, khangatei yur jat jatlila shokda lei. Hi vaina shok chikhala jiakha, ithum khanuithotbingli khangatei yurwui culture na pailāk eina influence sākhuihaodana. Hi vaina ithumli pailāk eina influence sākhuihaokhala jiakha, ithumli nganuida leiwui eina ithumwui avā avāna ithumwui mindset li yur mazangana pheikar kathar makhuipaimara, nawui yur hina important sāmeithuiya, nawui yurli first priority haiphungrisana kaji hi ithumli mahāngchitheimedana. Thākha kathāda ithumna worshipli phenpaira, ithumwui khayon ot, ithumna khayon ot kasā chi mi khangateili kaphen hi mamashungmana kaji ithum katongana theiya. Thākha kathāda worshipli phenpaira, mover, iwui mover, ina marāranglaga mover rākahaipa china hānga, worshipli tamchitheikha themra, worshipli tamchitheikha ithumna phaptāmeira. Thākha kathāda worshipli tamchitheida, ithumna tamchitheida, khanuithot ithumna khuisangrala, nganuida leiwui eina mindset li ithumwui ningli yurli leikashi hi masangmikha arui ithumli tamchitheida khuisangrala ithumna. Laga textbook china ithumli, ithumwui yurli emotional connection chi mishapmara, mamishapmara dai. Ithumna kachiwui eina tamkhuirakhala hikathā tui hi, khanuithotna yurli leikashi suida lei kaji tui hi mashokngasakngaikha, ithumna kachiwui eina tamkhuirakhala jiakha, ithumwui arui literary meet khuikāda lei hila, hila example, latest example akha sāda khuipaiya. Speech la pai, debate la pai, quiz la pai, katonga ithumwui yurli base sāla matuira jina. Thākha kathāda yurwui maramli, worshipli matamchitheimada leikashi suida lei kaji hi khamashung tuina da hāngpaira da. Ithumna apong ngatei ngateida tamkhuipaiya. Ithumwui phanit phanaowui einala pai, arui ithumna program hikathā khuikāda leiwui einala pai, apong ngatei ngateida tamkhuipaiya. Da ithumna arui tamchithei pokhaira jihaosa worshipli. Da ithum khanuithotbingna makhuisangakha ithum khanuithotbing vangva academic burden akha sāda pamthuihaora jidai. Thākha kathāda ithumna hili worshipli matamchitheimada leikashi suida da hāngpaira da. Laga ithumwui khayon, ithumna khayon sākahai ot hi, ithumna ithumwui yurwui maramli browse masāngaithumada, interest chi maleithumada, browse makasāwui vang eina matheikhuithumada leikashi chi suida lei maningmala. Thākha kathāda worshipli phenpaira da. Worship va, worshipli iwui opponents bingna hāngda lei, khangatei history, Indian history wui maramli ya tamchitheiya. Thākha ithum Indian history wui maramli tammi jilaga ithumwui country India hili leishimeira kala patriotic sāmeira kaji hi khipāna guarantee mishapra da. Mamishapmara dai. Thākha kathāda worshipli tamlaga leishimeihaora da hāngpaira da. Chieina worshipli Nagawui maramli mathāda matam kachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suida ngasakda lei kaji motion hi makhamashunga motion na da hāngla kupsanghaosa. Mover number 6 na awui atam kha khuimiranu. Khayāshi kapaiya tuikhoka, mashun khuihaomibing kala ngaphan ngatli rāzangkahai ngasotnaobing. Ina mover shong eina ajawui mikahai tuipong, worshipli Nagawui maram mathāda matam kachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suida ngasakda lei kaji tuikui hi mashunga da nganingda khaleina. Rimeithuida worshipli katam lairik kachivali khayang tharan, Nagawui maramli kachilikha makapihaimana, Nagawui thotchan kala manglā chikatmi kahaibingwui maramliva makapimimada, yur kateiwui khararchan mang pākakhui samphanghaokida Nagali leikashi suida ngasaka. Kakhane sāda, tuikhokana theimilu kajiya, khareliva wortamshi maleiranglakha Naganao Morungli mayarnao akhana sāran kala ngalānao akhana ringran, horzak tamkhui shukhuida khararnaoli khayāshi thei. Ameoli sākashar, amachut mathālāk eina mayonsāya. Ithumwui pamlila longshim ngavāda pāngthem, lāsak, marān kasā, katonga rātamkhuida leishingarok kala khokkha sāda ringsāya. Aruihon worshipli katam lairik hiva competitive exam, NEET, JEE, CUET, NDA kathāli ringkazatna khanuithotbingli avāramli leikashi suida ngasaka. Kakathumali, Nagawui ningkhān khangatānwui khararchan hiya mibingwui eina ngatei phalunga. Avākhararna thānda Nagawui thotchan kala miyur hiya ngakhai khang phalunga da Indian government nala 2002 li recognize sāmihaira. Ithumwui ningkhān khangararli akhokabing, ithumwui amik eina theisālala, athumwui khararchan wortamli mazangmana, chiwui vang Naganao leikashi kala khokkha kasā suida haira. Khamateli, wortamshimli Nagawui maramli makazangwui vang, khanuithotbing pangapālaga, yur kateiwui khararchan sakmei khuithuihaira kaji matheimala, worshipwui lairikli A.C. Phizo, S.S. Khaplang, Awo Raihao Longwui maramliva matammimada, ithumwui thotchanwui kankhanā maleingasakmana. Chithāhaokida naoda Naga eina Naga ningphun rilāk eina khokkha kasā ningai maleingaroklimara. Kaphangāli, wortamshimli ithumwui ojā ngarābing hiwui maramli mathālāk eina tamkhui shukhui kahai mi machungmana, kala thuklāk eina kharar tui eina matammiramada ithumwui yarui rin shaishum maman haira. National Curriculum Framework, NCF wui athishurda, yur akhawui thotchan worshipwui lairikli zangrana, thākha khiwuivang mazangthu, khiwuivang ithumna yur kateiwui mi kateiwui khararchan kala thotchan tamthuihao, Athumwui kashok hailaga ithum Naga yurwui khararchan kala thotchan tamsi kaja, ithumla chungmeida theira, kala leikashila mataimeikhara. Mangāli iwui khayāshikapaiya opponent akhana hāngkahai, ajawui hikathā literary meet event hili rungmisālala katongana opportunity samphangpai da hāngdalei. Kha chi i mamayāngailākmana, kaja hiva katamnao kateokhamangli kazamana, chiwui vang Naganao khokha kasā kala leishi khangarok suikatāna. Khanaowa sāda, tuikhokana theimilu kaja, aruihon ithumwui wortamshimla English medium schools bingna mingzatmeidalei. Chithāda ithumna ithumwui avāram tui eina worshimli shikachinla ning suitāngasakdalei. Ningshiya Madam Soso Shaiza, former NCW member na, Tangkhul tui CBSE curriculum li recognize sākhamiwui vang, Tangkhul tuila schedule language as per Indian Constitution 8th schedule ngasāsi kaja, UPSC exam la Tangkhul eina kapikapai atam rāsāra, chieina wortamshim ichichāwui ngashanli paida makhuipaimara, ningshilāka. Opponent number 6 na atam kharā khuimilu. Saikorali leikayang shun, khayāshikapaiya tuikhoka kala mashun khuiyangmibing, iwui amingna Mashunphāmei Kasomwui Shiwai, ina Maringmei School wui eina represent sāna. Iwui tuipongna, worshimli Nagawui maramli matam kachitheina, maram akha sāda khanuithot ithumbingli Naga yurli leikashi suitāngasakdalei kaji hi nguiya da khanganing sāna. Khareilaga avā ithotli worshim leisālagava kha athumna athumwui thotrinchān kala athumwui ngashan saikora hi mayonna kala athumwui thotrinchān chi haolāk eina sāshoklaga chithāda kathei samphanga. Kha aruihon ithum khanuithotbing hina khareilagawui ngashan maphāla Western country wui ngashan phālaga ngashan shulaga okthuidalei. Kala kakhane sāda ithumli worshimli matammisālala source kateili theikhuipai. Chibing chiya aruihonva digital website eina theikhuipai kala ithum thotrinchān katheibingna lairik kachungkha kapishok hailei. Chi pākhuilaga theikhuipai. Kala ithum phanit phanao kum kachida khareilaga avā ina phanit mayonrākahai phanitbing chi, chinala theikhuipai jina kha aruihon ithum khanuithotbing ningli khareilagawui thotrinchān phāngai ning mazangla kala aremali mobile phone kasingli atuan shimāng sālaga pamdalei. Kala arui cham iwui mangāli mover akhana kahāng chi, yur kateiwui lairikli, yur kateiwui lairik mang zanghaida ithumwui ima yurwui lairik akhala matheithura jina. Hi ima, yur kateiwui lairik mang zangakha ithumwui ima yurwui lairikwui, ima yurwui maramwui maphāpaimala. Ithum aruihonwui khanuithotbingli phāngai ning mazanglimda. Kala chili langmeida ithumna tamkhuikapai source kum kachida Naga Independence Day kala Naga People's Day mayonlei chili tamkhuipai jina kha ithumna ning makasangwui vang eina matamkhuila khikhala matheilaga pam ningmala. Kala iwui kakathuma point na, avā avāna mathālāk eina matamkhamiwui vang eina kajina. Avā avāna ithumli tammisāsi chiya mataimeida matheimala, hili mi rākazipkahai hili mi kayākha avā avāna tammileira da hāngsa jiakha mi akha khani shimānna tammileira. Hi avā avāna ithumli tammisi chiya mataimeida matheimala. Kala khanaowa sāda ima yur hi semkaluishitsi jiakha ithum khanuithotwui pāngli khaleina chieina ithumwui, ithum Varivarali hamsangda ithumwui ngashan kala thotchan hi kazemkhuida ithum ima yur hi semkaluishitkhavai sāsa kaji hāngngai. Ningshilāka. Mover number 7 na atam kakhuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka mashun khuiyangmi kachibing kala opponents bing, rāzangkahai nathum saikorali leikayang thorang sāranu. Aja ina worshimli Naga maramli matam kachithei hina maram akha sāda ithum khanuithot kachungkhana yurli leikashi suitālāk haira kaji maramli mover akha sāda support sāngai. Ithumli worshimli matam kachithei hina maram akha sāda ithum khanuithot kachungkhawui ningli yurli leikashi suitālāk haira, hi mashungi da hāngngaiya. Ithumna yurli leikashi kala yur chiwui akaya akha sharuk akhana da shānkhui kashap kajiva, yur chiwui knowledge eina rai, i Naganaona jilaga ina Nagawui kashok kazang, thotchan, khararchan, khikha matheilaga thāda iwui yurli leishishapra kala, kala ina khikha makathei chitharanla sense of identification kaji hi mararki kaji atam ngavaiya. Ithumli, kala ithumwui central boards bingna Nagawui maramli tamchitheida khalei, textbook li zangda khalei, iya matheimana. Chungmeithuida kachikathā line akha khani shikha, kazang chi maleira. Chinva ithumli kayākha ngachonra khala. Chilām kharda ithumna theiserda khaleina, ithumwui ngashan hina, ithumwui manglāna da hānga. Kha ithum ngashan hiva thangthang shimān mamānda khalei thāiya. Ithumwui mathālāk kahai ngashan hina, ithum yur akha sāda, ithumwui thangmet kala ithumwui identity hi chitheiki kajina. Kha hi ithum khanuithot kachungkhabingwui ningliva ithum ngashan hiya marak marakli kasā phanit phanao, cultural meet, mangli darkar kasāna da phaningyunkahai kachungkha leiya. Hi kachiwui eina rākhala jiakha worshipli matamchithei hi eina rāi. Ithumna yurli leishilāk eina kala yurwui maramli theikhuilāk eina ringki jiakha ngashan theilāk eina okthuila darkar sāya. Kachangkhat yurli leikashi hiva malokhuipaimana. Yangakha thangthangli lingsangki kaji athei eina chapa. Chieina hi kachiwui eina haophokra khala, kala kachiwui eina rāra khala jilaga, worshipli tamkachithei hi eina rāra da hāngngaiya. Iwui opponents bingna hānghaira. Yurli leikashi hiva source kateiwui eina rāpaiya. Avāva society wui eina rāpaiya ji. Kha ithumli avāva society bingna mathālāk eina tamchitheida ithumna yurli leishilāk eina okthuishap leila. Mathāda matamchitheiwui vang eina, kala kashunglāk eina matamchitheiwui vang eina, matamchitheirarla pamda khaleiwui vang eina ithumna yurli maleishishapla pamda khaleina. Ithumwui worshipli tamkhami hi darkar sālāka, aruihon thotna reksang athishurda ithum avāvabingna ot sāng khararao ngalang zāngarokhaowa, katamnao jiakha worship vā hanung chothaowa, ngasāmkhuingaihao, avāvala ngasāmkhuingaihao. Chieina avāvabingna naongarābing, naoshinaobingli nguikhuilaga tamchitheiki kaji atam hila masamphangrarthura, chieina worshipli tamchithei kannālāka dala hāngngaiya. Ithumna yurli leikashi hiva formal education wui role khakhala lei da hāngngaiya. Ithumna lairikli mai suisā rungsungwui maramli tama, kha hili ithumna ngazekda khalei kala ithumna makatheiva, suisāwui maram makatheiwui vang eina ithumna yurli maleikashi maningmana kha, Nagawui maramli makatheiwui vang eina yurli maleishi kashapna da hāngngaiya. Chieina ithum khanuithotbingna theikhuiki kajiva, worshipli tamkachithei hi kannālāka da theikhuingasakngaiya. Ithumli worshipli tamkachithei hina, ithum khanuithotbingna yurwui knowledge kateoteo leida khalei chungsangmeikharda theivāshapda, chitheikhavā chieina ithumna yurli leishishaplāk eina okthuishapra. Chieina ithum khanuithotbingli yurli leikashi kala yurli leikashi chiwui thaomei chi singkhuida, muivālu jiakha hi worshipli tamkachithei eina haophokra da hānglaga ngachang sanghaoga, ningshina. Opponent number 7 li atam milei. Khayāshi khangayeiya mashun makhui yangkhamibing, movers bing, kala yarui ashangva. Aja ngaphat ngayeiwui tuipongna, worshipli Nagawui maram mathāda matamkachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali leikashi suitā ngasakda lei. Hi mamashungmana, makhamashungwui marambing chiya khare sāda, imayurli leikashi kaji hiya ning wuklung eina rāki kajina textbooks na maninglākmana. Naga yurli lei, Naga yurli ningshai emotional connections leiphalungki kaji hi shimwui eina haophokki kajina, kala shimkhur, tangnao, ramnao, kala ithumwui ngashan hi eina rāki kajina, worshipli lairikna khuirāmiki kaji maningmana, hi mamalailākalu. Kakhaneli, imayurwui Naga ngashan hi, Nagawui thotchan hi, ngashan khamayon hina mamalaikhavai zingkum zingkumli khuirāmichinda khaleina, kala hina ima Naga yurwui amachut worshipli henmeikharda theikhui ngasakmida lei. Kakathumali, worshipli ithumna leikashi theikhui tamkhuida, Naga yurwui ot ngarutli khanuithot katamnaobingna aman kasaka manglāla chikatmihaira, kala otramla kachungkha ngathāmida lei. Khamateli, ithumli worshipli rinsit eina mathāda Nagawui thotrinchān matammi sālala, imayurli leikashi katamnao khanuithot misor ngasaida leida lei. Kala mi thingthingna Naga ngashanwui phanit phanao, Nagarili langmeida Naga Independence Day 14th August mayonrāda khalei hili khokkha sāda kanchiphung ngaherlaga rākazipchingda lei. Kala aja ithumna hikathā ngarān ngayei sāda khalei hi Naga imayur hi kharewui eina leishichinga kaji ngaririk eina chitheimida khaleina. Kaphangāli, wortamli ithumna thotchan katam chiya, R. Suisa, Rani Gaidinliu, France khavāwui lāsem, ngashan, hikathā ithumna tamkhuida, i Naga yur akhana da, mayarong, langsosor, marungkhong eina zatda lei. Katharukali, ithumna worshipwui eina tamkhui shikhuida, ara aruihon ithumna ngavaida khalei, ithumwui ngashanwui shanvai chonvai ranu, phanit phanao, chili langmeida, ithumwui phanit phanao kachungkha, kha khangateili ranu, India ngaleili ranu, kala India ngalei kānshoklaga leida khalei keinung kachungkhalila mayonda lei, kala ngavaida Naga hi khipākhala kaji ithumwui amachut chitheida lei. Thākha hi imayurli leikashi suitā ngasaka jipairala? Iwui kakhane, iwui kashine point sāda, tuikhokkabing, phaptāmilu kajiya, aruihon shokda khalei, border fencing sāda khalei maram hili ithum khanuithot kachungkhana aman kasaka manglā chikatmikahai maningmala? Hi iramli, imayurli leikashiwui vang chikatkhami maningmala? Ithumli worshimli mathāda matammimada, aruihon khanuithot kachungkhana lungsangmei, lungthukmeikharda hotnalaga khamashunga Nagawui thotchan hiwui shongza ichichāna phāmanao sālaga tazak eina phāri khavai sāngarokserda khalei maningmala? Thākha na hili imayur Nagali leikashi suithangasaka da hāngpairala? Yurwui vang peace rally kazatranu. Yurwui vang peace rally kazatranu, khangasungranu. Hi ithum katamnaobingna khokkha sālaga, katomlaga zatda khalei hi, ima Naga yurwui vang leikashiwui vang sāda khalei maningmala? Hi Warning. Hi worshimli mathāda matamkhamiwui vangna da hāngpairala? Imayurli leikashi kaji hiya imaruichumnao akhawui sāran vāranna. Hiya worshimli ningphun sākhavai maningmana. Chiwui vang eina worshimli Nagawui maram mathāda matamkhami hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali leikashi suithangasakda lei kaji hi makhamashunga tuikui akhana. Ningshilāk haira. Mover number 8 li atam mida lei. Worshimli Nagawui maram mathāda matamchitheina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suithangasakda lei kajili ina mayāda katom phaira khanganingna khayāshi kapaiya tuikhoka. Ina mayāda khanganing marambing chi hina khare sāda imaramli leikashi kaji eina yurwui shipai kasāmangli kahāngna jiakha leikashiwui kakhalat makapai ngasāra. Imaramli leishiya kaji apong kachungkha eina sāshokpai. Chiwui ngachaili imaramwui thotchanla leingaktui tharzā eina kathei hi khamataiya akhana. Kakhane sāda ithumwui worshimli Nagawui maram tamkachithei darkar sālāk haira. Aja Indigenous Hills Network na makhokmilaga yarui phayamvali awareness lungkhami hi shākhi akhana. Kakathum sāda katamnao hi yurwui bakrana ji, chiwui vang aja arui Naga movement hi tamsangmirana. Maramva mi mapung kaphāli angayung maleila shunkahai thingphang thāra. Khamati sāda khikha kasemuzā jiakha idea hina kharena. Kala idea hi katam kashena rai. Tampopa ajina sāpopa ngasāpapamma. Yur semsa jiakha rimeikapta katamnao hi masankhuida ruikakhui hi khamataiya akhalāngna. Chiwui vang worshimli standardized subject mang maningla imawui angayungla tamsangmilu. Katharuka, kaphangāli yangsa ithumwui Tangkhul textbook li Nagawui ningkhān raikhangarakli zangkhala, Nagawui national leaders wui mirin chān Kuirui Suisao maningla kazangda leila? Worshimli ithumwui avāva hi Mahatma Gandhi na da tammida lei. Indian national leaders mirin chān tamda athumli yangkāda lei. Indian government li ithumwui ava avā thāda khuida lei, maramva athumna ithumli nganaoda lei. Chiwui vang kala shāthili matāzangranglaga ithumwui academic curriculum li yangsangrānabingna thakmeida ngararmilu. Kashine sāda aja reisanglāk kahai thot hili ithum khanuithotna imaramli leikashi khavāt hi ithummangwui khayon maningmana. Kha ningnaoda leilaga avaramwui maramli mathāda tamkachithei khavāt hila zanglāka. Kachishatali avaramwui thotchan, leingak tui matheila avaramli leishiya kaji chi mikhanamana. Kachikoli, Nagaland for Christ, iwui avaram, ngazeka nanaongarāwui mikhanam, kahing kahānna ngapihaola. Khamakhun mashunrinwui vang, khangachān machān kapai shongzang sāhaola. Kachili chongsanglu kaji, mathukhuida ningkhān eina, mashunrin eina khangarar tammilu. Kathara sāda reisanglāk kahai thot hili, yurjat kateiwuila tamsei, kha athumwui tamzatlaga ithumva nothāhaosei jila. Khanao sāda, tuikhoka nganāmilu jiya, aja reisanglāk kahai thot hili, ithumwui maram tamkachithei hi darkar sālāk haira. Naga issue hi sensitive sāya da phaninglapai. Kha hi sālāk eina tamkhami darkar sālāka. Maramva, Naga issue hi mathāda makathei hi eina, Naga integration la, Naga movement li kakatom khavāt hi hina ngayungna, ningshina. Opponent number 8 na tamkhuimiranu. Khayāshipa tuikhoka mashun makhui yangmibing. Ina opponent shongwui eina nganingmida lei. Kala ajawui ngaphat ngayat sāda khalei debate wui tuipong, worshimli Nagawui maram mathāda matamchitheimada, yurli khanuithotbingna leikashi suitāda lei kaji hiva, movers wui shong eina makhamashunga tuipong hāngchitheida khalei hili, ina tharmi khavai nganingmida khaleina. Kharei point sāda tuikhoka, worshim kala classroom li matammimada, yurli leikashi suitāhaora da, movers wui shong eina phenpamda khalei hi mamashungmana. Kharei Naga yurli, Naga club formation khuikharā members bing chili classroom li matammilākmana. Thālala, athumna pingpanglāk eina ot sāshapa, mirin chikatmishapa. Chiwui vang eina worshimli matammimada, yurli leikashi suitāhaora da phenpamda khalei hi mamashungmana. Kakhane point sāda tuikhoka, lairik kala ithumna tamda khalei tuipongli, Naga yurwui maramli matammi kala masammimana da movers wui shong eina hāngda lei. Kha, worshimli matammimana da, nathum ithum Nagana kajiwui amachuk matheithula. Kaja hi mamashungmana. Ithum Nagana kaji theisera. Kha, katamnao ithum kayākhana lairik tamkhuilaga, iyurwui vang mirin chikatmira kala otram ngathāmira da phaningda lei. Maningakha, na lairik tamkhuilaga, akhava akha sālaga, na khalattawui vang mangda phaninglaga lairik tamda leikhala. Kakathuma point sāda tuikhoka, avaram yur ngaleili leikashi kaji hiva, wuklungwui pangshap kala kuingtongwui ningthem eina khuikharāna. Kha yurli leikashi kaji hiva, Naga leaders kala kānthui kahai kathānabingwui khararchan mang eina mathuk ngasak kapai apong maleimana. Khalattawui eina leikashi kashok, chiwui mangā eina yurwui vang mirin chikatmi kashapna kaji ithum katongana phap katāna. Chiwui vang eina worshimli matammimana da, yurli leikashi suitāhaora da, chimangli honkapam chitharan, khamathā solution chi makhuirāralākmara da hāngngailāk haowa. Khamatuiya point sāda, khararthotli Longshimli Naga ngashamli maramli tammisai da movers wui shong eina hāngda lei. Ma, aruihon Longshimli Naga ngashamli maramli matammimana. Thālala, khanuithot kayākhana Naga shimsak ramsakwui maramli ningsanglāk eina research sāda lei. Khanuithotbingli Naga ngashamli maram tamra rālu, Naga ngashamli laa tamsa rālu jikhala marāngaimana. Khanuithotbingli khararnaobingna Naga shimsak ramsakwui maramli tamchitheika, hāngchitheika, sāchitheika, rakchitheika chi masā eina tangdala marāngailaga, worshim kala classroom li matammimana da phenli phenlida khalei hi mamashungmana. Chiwui vang eina, khanuithot ithum khalattana phap tākhuilaga, sharuk zangkhuilaga, hotnālaga, yur reisang haksang khavai, pingpanglāk eina ot sāki kajina. Kaphangā point sāda tuikhoka, lairik kala worshimli matamkhamiwui vang maningla, kha Naga leaders bingna athumwui ngapham position kala pheisāli ningchāngthui kahaiwui vang eina yurli leikashi suitāda khaleina. Kaja example sāda yanglu, Naga kala Nagaland state li insurgency faction 27, 88 kaishoklaga rot marālāk eina leida khalei hi worshim kala classroom li matamkhamiwui vang eina kaishoklaga leida khaleina da phenpairala. Kaja hi, kathānabingna athumwui leadership kala kasuili tāzang kahaiwui vang eina maningmala. Hikathāwui vang eina khanuithot ithum zangzangda yurli sakta makakhui mi chungkhangai chungsang kahaina kaji theingasakngaiya. Chiwui vang eina ajawui tuipongli worshimli Nagawui maram mathāda matam kachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali yurli leikashi suitāngasakda lei kaji hiva, movers wui shong eina makhamashunga hāngkachitheina kaji tharmi khangaina. Ningshinahaira. Mover number 9 na tamkakhuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka mashun makhui yangkhamibing, kala aja hili rāzang kahai mifik kachibing. Aja ili mida khalei tuikuina worshimli Nagawui maram matam kachithei hina maram akha sāda Naga yur, khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitāngasakda lei. Khare sāda yurli leikashi kaji hiya worshimwui lairikli zangngayilāka zatrā kahai atam hili imeyurwui vangda, imeyurna ningkhānrin ngapairā kahaiwui maramli mazanglākmana. Tuikhoka theimilu kajiva, Kachamnao ithumbingna thangkachida tamda khalei lairik hili imeyurwui vangda manglā chigatlaga thimi kahai, otram ngathirāmi kahaibingwui maramlila mazanglākmana. Yurli leikashibingwui maramli machishutmiakha ithum khanuithotbingli kachiwui eina athumli leikashi khayākashi hi rāura. Ithum khanuithotbingli yurwui mashun kala yurna kachot kachāng khangarā kahai hi machishutmiakha yurli leikashi kala yurwui vangda malung kachāng hi khi apong eina rāra jo. Aruihon worshim kachungkhana mirin reisangphai, okathui reisangphai mangli rinhaokida imeyurwui vang kathāda ningchonglāk eina otram ngathimira kajiwui maram pāli machishutmithura. Worshim kazip kasā tharan ithum laa kasā chi Nagawui national anthem kasā pāli maningsangla, laa kachei pāli ningsangkhami thuihaira. Chishutmibingna worshimwui shiyan chikan kacham kashi tharkhamtheng mangli rinhaokida imeyurna ningkhān samphangran mashun, mashun samphangran ningkhān rinkapai rākahaiwui maram pāli machishutmithura. Kala otram kathāda imeyurli ningchonglāk eina otram kathāda ngathimira khala kajiwui maram pāli machishutmithura. Yurwui shongza khangakhui hi mass participation, people movement hikathā hi einala kharāna kaji hi mashunglāka kala hi worshimli tamkachithei tharan yurli leikashi hi hiwui eina pharākhuira. Worshimli matamkachithei maningakha machishutkhami Nagawui shanvai chonvai phanit phanao matamkachithei einala yurli maleikashi hi kharāna. Worshimli hi chishutmi sāni chiva, arui yurli maleikashi mi hi zangsārala. Khanaowa sāda shākhui kahai, theikhui kahai himang eina matangla, ithum Nagawui shokrāda khalei khanuithotbing ngakarthuida pheikar phoksa kajina. Opponent number 9 na tamkhuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka mashun makhui yangmibing, rākazip kahaiya ngasotnaobing kala ojābing, ina arui hili nganingda khalei hi, aja third inter-school leader meet na ngaphat ngayei sākhavai tuipong. Worshimli Nagawui maram mathālāk eina matamkachithei hina maram akha sāda, khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi sida ngasakda lei kaji tuipong hi ngawui chaowa da phetkhavai khanganingna. Khare tuili tuikhokana theimilu kaja, naoshinao kateonao ning matheirang kaji nao chili leikashi khipānakha matamchitheimana. Kha ava avāna otsak eina leishiya da nao kateonao chili hāngkachitheiwui vang, nao kateonao china ava avāli leikashina. Thākha Naga yurli maleikashi hi worshimli matamkachitheinana kaji mashungrala. Kakhane tuili tuikhokana theimilu kaja, Tangkhulwui phaolāk kahai leishat khararchan, ashang eina atonwui khararchan ithumna machuk yangsa. Anili leikashi khipānakha matamchitheimana. Kha aniwui leikashi hi wuklung eina kashokna. Thākha Naga yurli leikashi vātkahai hi worshimli mathālāk eina matamkachitheinana kaji mashungrala. Kakathuma tuili tuikhokana theimilu kaja, khare thotli worshimli Nagawui maram matamchitheimana. Chithāi chisālala, Naga shipai rāda lei jiakha richumnao kachivana leishilāk eina shimchun sāngasaka. Hi khiwui vang eina khala jilaga, kathānabingna khamashungwui vangna. Khamate tuili tuikhokana theimilu kaja, aja Nagawui vang khumsa sāsāsa jikhami khipānakha marāngaimana. Hi khiwui vang eina khala jilaga, kathānabingna makhamashungwui vang makatom khangaina. Kaphangā tuili tuikhokana theimilu kaja, aja technology hiyākha advance sākahai thot hili Nagawui maram tamlaga khi shokra to. Ngalei, country kateiva khamasai space li pamkhavai khangarān sāchatda lei. Kha ishi Nagava Nagawui leishi leishatwui khararchanli maramli ngaphat ngayat sālaga, kulom thāda mangutol eina okthui haosak chila. Katharuka tuili tuikhokana theimilu kaja, Nagawui maramli worshimli matamsai chilala, awo ayiwui mangā eina ithumna Nagawui maram theisera. Kha athumna hāngkachithei Naga shipai eina aruihonwui Naga shipai mang heo yangpaithura. Achālakha shipai chingkana sham glass akha khaleo chai, khalao chai, hi kayākha leikashi otsak to. Kha aruihonwui shipaibingva, richumnaobing eina ngashai kakhui lan hi, rao shipaibingli mamila tolan shim shāvaiya, thākha athumwui otsak hi mashungda leila. Kashini tuili tuikhokana theimilu kaja, ngasaklāk eina hānglu jiakha, aruihon election kasā atamli free and fair makasā hi khipāna to. Naga shipaibingwui ningkachāngli vote cast masāakha, shaomi kahai kachungkha shok maningmala. Hithākha mitun makhangatunna otsak kasābingli kathāda leishi phalungra to. Khanaowa tuili tuikhokana theimilu kaja, Nagawui maramli worshimli matamsai chilala kakai khikha maleimana. Khiwuivang eina khala chilaga, Mahatma Gandhina Indiawui freedom khangarā atamli Indiawui maramli worshimli matamchitheimana. Chithāi sālala awo aza khamashungwui vang ali leishiser katomsera. Chieina yurna yurli leishi ngasaksa jiakha kachānabing khamashung hi darkar sālāka kachina. Ningshilāk haira, Koknali. Mover number 10, atam kha khuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka mashun makhui yangmibing, rākazip kahai ojābing kala ngasotnaobing. Ina arui nganingda khaleiya ajawui third Inter-School Literary Meet na ngaphat ngayat sākhavai khuirāda khalei tuipong hi, worshimli Nagawui maram mathāda matam kachitheina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitā ngasakda lei kaji tuipong hi mashungchaowa da ina katom khavai kharāna. Khayāshi khangayi tuikhoka, iwui khareiya tuiyurli worshim kaji hiya khikhala jilaga, katamnao akhana theiran, sāran, vāran, katongkha hi ojābingna lairikwui mangā eina worshimli tamkachitheili kahāngna. Thākha, aja thotli khipāshi worshimna Naga yurwui maramli curriculum akha sāda saklāk eina tammida lei do. Kakhane tuiyurli tuikhokana theimilu kaja, lairik hi khiwuivang eina kapishok, lairik sorngasaida kapishok kahai ngachaili katamnaobingna theingayi phalungki kaji lairik chi worshimli tamsera. Thākha ajawui tuipong, Nagawui maramli mathāmeida theingasakngaiya, or theiphalungra jiakha khiwuivang eina worshimli syllabus akha sāda matammitu. Kakathuma tuiyurli tuikhokana theimilu kaja, Proverbs 22 verse 6 li hāngkahai thāda, nao chi nganuida leilakha, ana zatkhangayi sākhangayi shongpong chi tamchitheilu, kharar chitharan chiwui eina mangapakmara da kapikahai chi malaikahaila. Thākha eina Nagawui kathuka ningrin nganuida leilakha worshimli tammihaisāsi kaja, aja khanuithot Naga yurli leikashina pemsi pemtaida leida leira. Kaphangā tuiyurli tuikhokana theimilu kaja, aja August 14 hi Nagawui Independence Day da Naga luiram kachivana mayonda lei. Kha hi Nagawui leaders bingna tandi sālaga khamayon ka, or Naga yurli leishi phalungngai da khamayon do, ili hānglu jiakha kachungana aming eina phap matālākla mayonda leira. Katharaka tuiyurli tuikhokana theimilu kaja, Naga yurwui khararchan khipāna haophok, khiwuivang eina haophok kala khikhala da arui hili rāzangkahai yarui ashangvali ngahānsi kaja, khipāna meisā or thuklāk eina hāngmishapra do, saikora hi worshimli makatam eina kharāna machisila. Kashine tuiyurli tuikhokana theimilu kaja, Nagawui khararchan makathei ithumli pharākakhui ava avāli makathei eina ngaraichāya. Thuklāk eina hānglu jiakha Naga yurwui maramli makathei hi ichichāwui avāva maphākakhuiya shamnao kathāna. Thākha ithumwui self identity makhaleiya mang kazata miyur maningmala. Khanaowa tuikupli tuikhokana theimilu kaja, yur jat kateiwui maram mangli worshimli tammilaga kathāda ima yurli leishi phalungra do. Chiwuivang eina shokrāda khalei khanuithotbingli ima yurwui maram mathāmeida theingasakngaiya jiakha worshimli chekchinlāk eina tamkhami hi darkar sālāk haira kajina ningshilāk haira, Koknali. Opponent number 10, nawui atam kha rākhuimiranu. Mic khun tāpaira. Arui chi kha kachuithai. Yes, cho. Khayāshi khangayi tuikhoka mashunwobing, ojā ngarābing, kala kazip kahai ngasotnao saikora. Iwui aming Thangmeiho Kurewoshi hoi. Kala aja ngaphat ngayat sākhavai tuipongna worshimli Nagawui maramli mathāda matam kachithei hina maram akha sāda khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitā ngasakda lei kaji hi makhamashung tuina. Maramva khare sāda tuikhokana theimilu kaja, yurli leikashi kaji hi worshimli tamkachithei eina kharā maningmana. Khalattawui wuklungli ava avāna lingsangmi kahai ima yurwui zatkhanā asak avat saikora chili ningkachāng leikashi chiwui eina kharāna. Ima yurwui yarui ngashanli zangda ringkaphā atamlila, kakhanang atamlila, otsak kharum, okthui kharum chiwui eina shikakhui theikakhui saikora chi ithumwui wuklungli thuklāk eina angayung kaphon thāda leiching kahai china maram sāda yurli leikashi kaji chi kharāna. Yurli leikashi hi worshim eina tamkhuira jini kaja, aja Naga yurwui otram khangatha mi khipākha maleisāmara. Maramva worshimli ima Naga yurwui maram akhala matammimana. Indiawui, Manipurwui kala yur jat kateiwui mang tamkhamina. Thālala khanuithot khararthot mateila yurwui sheba sākhavai luipamli mi mavātmana. Khiwuivang khala jilaga yurli leikashi kaho hi mina matammi sālala, ashee asāli nganar kahai thāda khaleina. Kakhane sāda worshim hiva kathem thangkhameibingna machuk khariklaga class wui athishurda kapimi kahai textbook chi tamkhavaina. Chi matamla ima yurwui khararchan tamthuihaiakha tamkharan textbook wui award chi katharan tamnaora. Masākapai otna, kakathuma sāda tuikhokana theimilu kaja, worshimwui katamnao hi ima yurmang maningmana, yur jat kateila manatpot eina tamrumda khaleina. Chili kathāda ima yurwui khararchan ngateida tammipaira khala? Chithāda worshimli Nagawui maram tammihaoni kaja, khanuithot katamnaobingli mamashit ngasakla yuishi yangshi ngarok khavai athā yaokasang sāhaora. Khamate sāda phaningung ngasakngaiya kaja ithumwui khayāshi khangayiya Ato Kilonser Th Muivah hi political science wui master na. Kha awui political science katam chili Naga yurwui maram akhala mazangmana da hānga. Indiawui kala shepshi miyurbingwui mang tama da hānga. Thālala ima Naga yurli leikashi hi awui ashee asāli nganar kahai thāda leikahai chiwui vang aja rāshungda yurwui mashunli ngatarti nganingkashapna. Hina khi theingasak khala jilaga, worshimli miyur kateiwui maram tamzatda leisālala, ithum ima yurli khamalai masāpaimana, kala maleikashi masāpaimana. Iwui yur ningkhān rai leida lei, chili ina khi sākapai leikhala kaji hi kathuka wuklungli haiching phalungra. Khanaowa sāda tuikhokana theimilu kaja. Warning. Tuikhokana theimilu kaja, i Naganao akha sāda ima Naga yurli leishilāka Varena lumashanmida lairik mathāda tamkhuiakha i thuikharar tharan, yurwui sheba sālākra dala phaningda lei. Hi ina worshipwui eina tamkakhui maningmana. Shimli, yarui kazipli, meisum khararchanli theikakhui samphangda yurli leikashi kaji hi iwui wuklungli rākashungna. Hithāda sāda yurli leikashi kaho hi mi khipākhana Time's up. Tammi kapai ot. Mover number 11 na tamkhuimilu. Khayāshi phalungki kaja tuikhoka kala mashun makhui yangmibing, aja ithumli mikahai tuipong hi mashung chaowa da i mover wui shong eina kharāna. Kaja ithumli nganuilakha eina Nagawui thotchan mathāda matamchitheila miyur mijat kateiwui mang tamchithei kahaiwui vang, aja khanuithot ithum Naga yurli leikashi suita kahaina. Kaja chānjam sāda miyur mite, mi kateiwui ni jilu, Mahatma Gandhi jilu, awui thotchan ithum nganuilakha eina tamkahaida awui thotchan thei, awui khararchan thei. Kala chili langmeida awui ringphā zimiksho ithum Naganao zangzangda mayonda lei. Kha i yurwui ni jiakha, ithumwui Nagawui kathāna avā kharar jilu, a khipākhala ithum khanuithotbing khipākha matheimana kajina. Kha hithāda ithum khanuithotbingli Naga yurli leishilu kajila. Kakhane sāda tuikhokvana phap tāmilu kaja, okathui reikasang atam sāhaoda ithum worshipli, miwui tui ala shepshi tui ranu, mayang tui ranu, tamda lei matuida lei. Kha khisāda ithum Naganao, Nagawui tui, Nagamese tui mamatuipaithu, matammipaithu khala? Ithum khanuithotbingna chi matuitheihaosi chiya, chi shāhaosi chiya, o ithum hi Naganaola mo kaji phap tāda theikhuida Nagali leikashi mataisangra kajina. Ithum khanuithot, kathuma sāda, tuikhokana phap tāmilu kaja, worship angarān angayeli khisāda Nagawui ngashan, laa sākhangan makhuikāpaithu. Ithum khanuithotbing hi Naga yurwui ngashan hi nothālaga miyur kateiwui ngashan shurhuihaosa chila. Ithum khanuithotbing hi Naga yurwui ngashan khikha matheimana. Ngashan hili khi sāra, khi sāran masāran, hi khi ngavai, khi mangavai, ithum khikha matheimana. Kala chili langmeida, ithum khanuithotbingli, Class 9 eina 10 li Tangkhul necktie ngavai ngasakra da hānga. Kha arui eina tangda mangavai ngasakra. Chi ngavai ngasakhaosi jiakha ithum khanuithotbing ringphāwui khara, katom ngarokmeingai khara, kala leishi ngarokmeingai khara kajina. Khamate sāda tuikhokvana theimilu kajiya, avā avā sāda khaleibing, ojābing, khararnaobing, nathumhiva khanuithot ithumwui yangkasanga shiyan chikan singkhamiya, shiyan chikan singkhamiya sāhaoda, nathum ithumli khamathā apongli tharmi phalungra kala hāngchithei phalungra kajina. Kha nathum ithumli khamathā apongli nakapa hithāko, hithāpa shiko, hithālu, hithākha hithālu kaji khamathā apongli mahāngchitheimana. Kala chili langmeida aja angarān angye hili nathumna ithumli Tangkhul tui eina sāphalungra, hāngphalungra da hānga. Kha khisāda nathum ithumli ngaphat ngayeda hāngi kaji mahutli debate da hānghao. Hi nathum hi ithumli makhamashung apong hi tamkhuipairanu, shikhuipairanu kasāla. Khanao sāda tuikhokana phaptāmilu kaja, na iwui khayā mashun mashimānkhavai, nakawui kathāna mi kachungkhana shida manglā chikatda lei. Kha khisāda na i mayurli maleishitheithukla? Maramva worshimli nakawui aman kasak, nakawui thotchan, hithāi, hithāi kaji hāngchithei kahai makhaleiwui vang maningla? Wortamrin hina ningkhanrinwui sinā khamung shonna. Chithāda sāda wortamrin mazangakha, wortamli khanuithotbing, wortamli khanuithotbingli nakawui aman kasak, nakawui thotchan mahāngchitheiakha, aremawui rai ngarar kala aremawui ningphaninwui ningkhan yur ngasāra. Kala langmeida, opponent na hāngkahai thāda, leikashi hi malokhuipaimana, leikashi hi wuklung eina, ning eina kharāna. Kha example, chānjam sāda, nali, nawui mobile phone wui game chi, nawui wuklung ning eina kharāla? Nali hāngchithei, tamkachithei eina kharā maningla? Thākha ithumli worshimli tamkachithei, hāngchithei eina rāi kaji maningla, yurli leikashi hi? Chithāda sāda shokrāda khalei naongarābingli Naga yurli leishimeikhavai, wortamli hāngchithei phalungra, tamchithei phalungra kaji hāngda tangao ningshilāka. Arui chi ashama ini tharkhuinaora. Arui opponent number 11 li mida lei atam hi. Khayāshi khangayi tuipoka, kala mashun makhui yangmida khaleibing. Ina aja ngaphat ngayatki kaji worshimli Nagawui maramli mathāda mahaikhami hina, khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi suitāngasakda lei kaji hi mamayāngaimana da ina hili rākhanganingna. Tuipong hi nguichao nguihaira. Tangkhul chānjamli hithāda hānghai, khamachinali kachin, kasoli kaso, kaji thāda ithum mirin pheikar mangavāmeikhavai worshim haikhamina kaji hi phap makatāli tāya nathum. Athang iwui movers bingna hānghai thāda, lairikli zangilāka jiya, kha zangda lei, nana theikhuingaikha class 10 wui Tangkhul lairik ungpāserlu. Chili zangserda. Nana theikhangayi chikathāli va ningphanin, phāra kaji ningphanin va mazanglaga, na khina theiphalungra da laga worshimli phenek phuda. Syllabus hi mazangmana, kha class 10 wui lairikli zanga. Theingai phalungakha nathum chi ungyangserlu. Athang sir Sorinsanala ithumli, kachamnao ithumbingwui vang eina aja hikathā platform hi ngarānkhamina da hānga. Da hi ithumli tamkhuikhavai ngarānkhami maningla, hi aremali ngarānkhamila. Ithumwui Tangkhul tui hina ithumwui identity na kaji ana mathālāk eina hāngda kha ithum hi khi nganāsangli da. Athang ithumli Miss Inguiruinala, ithumli ram muivā, muivāwui maramli mathālāk eina hāngchithei. Kha athumna aruila chila mahāngchitheimana da phaningkhui theiakha hi stage li tamchitheira. Thotrinchānli haimilu, haimilu ji. Haimilākda leida, kha nathum pāda leila. Chithāda sāda, kacham kashi hi wortam mang eina masamphangmana. Ithum apong ayayāva eina samphangda lei. Matailāk eina shimkhurwui eina, yaruiwui eina, kala chili langmeikharda, awo ayibingwui eina samphangda leida. Da, nana hikathā sakmatailāk kahai awor hi masamphangakha hi khipāli phenra da, ichā khalattali phenra da hi. Theikhavai apong maphākhuila, theikhangai ningphanin maleiakha, khina theiphalungra da. Ithum ava ngaleili chikat khamiwui pongli worshimli kachungkha tamchithei. Chānjam sāda, class 10 wui Tangkhul lairikli, ithumwui haoma, chānjam sāda, Rajai, Shrao, kala Khayaima, hikathā hila mention sāserhaida. Chili lāngda kashan kachon runu ithumwui shanvai chonvai. Tangkhulnao ithumna theiran kachungkha zangda lei da, da hi nathum pāda leila? Lairikli zangsāra, nathumna makapaina kharāna hiya. Kala malungkhung kahai thankhami hi ithum darkar sālāk kahai da. Aruihon thot hiya kānthui kahai atam eina ngateihāng kahaina. Ithumna khanuithot, ithumna aruihon kachama khararchanbingli ning mashaila ithum khalatta media mangli ningshaida lei da, da hithālaga nathum Tangkhulwui thotrin chān khina theiphalungra da. Hikathā atam hili, Naga yurli, khanuithot ithumli, nathumna hikathā kashok kazang hi saikorali theiphalunga kaji sāchithei, otsak eina sāchikathei kathāna khipā leili da. Ithumli yurwui darkar kasā atamli sharuk khuilu. Kala ithumwui alungli zattheimei khavai, ithumli khararnaobingna hāngchitheirana. Kha ithumli khararnaobingna mahāngchitheimada, laga hikathāda worshimli phenpaiki da. Ithumwui worshimwui vak yangvākha, ojābinglila sai khamachukvāna nathum. Ojābingwui mirin hi sipsālāk kahai ot da kha athumna, athumwui khangazan khavā chi nothailaga, ithumli mathālāk eina tamchitheida lei da. Da hi ojāli phenra da va, worshimli phenra da va, hiva masākapai otna. Kala chili langmeida khanuithot ithumna Tangkhul Nagawui maramli theingaiakha, Tangkhul dictionary la shokhaira da. Lairik kachungkha kapi shokhaida lei, kala chili hili ithumwui mangāli leida khalei Miss Iknguirunala theiyo da Tangkhul lairik kapi shokda lei da. Da hi nathum pāda leila, nathumwui makapaina nathum makatheina. Time's up. Mover number 12 li atam mida lei. Aja li rāzangkahaiya khayāshikapaiya tuikhoka kala mashun makhuiyabing. Aja hi motion na, worshimli Naga maramli mathāda matamchithei hina maram akha sāda ithum khanuithot kachungkhali Naga yurli leikashi sāngasak lei chi hi i mashunga kala hi i mayāngaida phongshokida rākhaningna. I tuikhoka iwui point khare sāda, worshimli syllabus li mei, worshim syllabus hi kazang zangai. Ithumwui thāda ngashan kathā, hithā, ngashan kathā Tangkhul maram kathā major kathing ithumwui hithā mibingwui maram zangai. Kha thāsālala, ithum worshimli Nagawui chiwui maram hi rinchina kazang maleilākna. Ina class, i nganuilakha ina kathāda, worshimli tamkahai, hili tamkahai. I, chili Nagawui tam maram rinchina kazang akhala maleimana. Point khani sāda, mei ithum opponent bingna hānga. Aruihon media thā, phone thā, lairik thā, hiya ishokra kha ithumli nganuilakha ina Naga maramli matamchithei kathā, ithum thā chiwui vang, chi maramli ithum thā paora. Thā praman sāda, athā chi ithum ming lei ko. Laga athā chi athum ithum Naga maramna. Kha athā chi mihaosanglaga thā, athei chi thā kharshokra, thā ashung shokra. China ngaichai. I point khasam sāda, Nagawui basic information khipā mitheili da. Aruihon NSCN kathā hikathā establish sālei khipā theida. NSCN program khipā theida. Ita. Opponent number 12, tamkakhui milu. Khayākashi miya yakhokbing, kala mashun makhui yangmibing. Ina opponent wui einana. Aja hithā rāmida khalei hi ringphāla ringphālāka. Laga ili hāngda hānglu si kaja. Athang mover na hānghai thāda hokphokla lei. Laga Nagawui or yurwui vang, avāramwui vang, yurwui vang, manglā, ningyāng shinao mayar vang sāklu chi. Khipākhali kakatomla mangpamna. Laga aja Independence Day khamayon hi, thāda, mingphowui vang mang eina khamayon ka ilam theinko. Chiakhava, hi, ina hāngkhangai pānava, katom khangarokla mangpamna, akha eina akha leishi khangarokla mangpamna, yurwui vang. Akhana chuimeila, akhana ngakhunta. Akhana chuimeila, yuishida ngakhunta khavai sāi. Laga ithumwui zingkum kachida February li Luira Phanit khamayon langvai. Kaikhanava January or February chithāwui mamangli khamayon langvai. Kaji chi Ngashan hi textbook li kazangla zangai, class 6 wuili phanit phanaola zangko. Class 7 wuilila, class 8 wuilila R Suisawuila hāngmiya, class 10 wuilila zangai. Kha chi chi nathumna makapāwui eina kharāna da hāngngai. I class 7 kāya da class 10 wui notebook chi i class 10 kānao china singzanaora pānaora chi mangvāmana okathuili. I class 7 kasālala, pamkharak atamlila class 10 wui notebook, textbook, Tangkhul textbook chila khuilaga pāpai. Laga, yurli leishi ngasakngaiya jiakhava, yurwui textbook mang eina akhanala semshokpai. Dictionary mangla mashapna. Yurli leishi khavai hi yang. Laga yur akhali leishilu kaji hi force la masāpai. Ichichāwui ningchut eina kharāna. Ina ishi shimkhurli leishi theila, ngahān theila, yarui shangli zang theila, sangkathei athishurda yurli leikashina. Yurli leikashi hiva force la kasāla masāpaimana, pharāda thatharwui eina avāvana matamchitheithuda kharāna da hāngngai. Na worshimli Nagawui maramli matamchithei sālala, nana i yurli leishi phalunga jiakhava, khararnao sanbinglila vāngahānpai. Kha khararnao sanli vāngahānra chiwui ningva mazangla, aruihon Warning. sāshokda khalei mobile wui eina ML, PUBG ngareo pamda lei. Chimang ngareola, i yurli leishi phalunga jiakhava, khararnao sanbinglila vāngahānlaga, kathā mameida yurli leishi khavai sāra khala chila vāngahānpai. Achālakha avā hina ringchithei kahaiwui otsak chila ngahānpai. Hi iwui hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ara debate da hāngki jila, teo phrakta yo manga changli pamhaida athang sāshilāk haina. Chieina, ngaphat ngayat kasāwui round one hili kuphaira. Ara athang khareli, ara first la mahānglengthura. Khareli shokmi kahaiya mover hi kathāda hāngsi to, mashunga kajipa shiwui. Khare matuimena kha shokmilu, ali minute chi Tangkhul tui maleimana, chieina hānghaoga minute akha mira, opponent palila minute akha mira, chieina minute akha rip kha khuimilu nanina. Khayāshi khangayi tuipoka. Iwui opponents bingna hānga, Suisawui maramli matamchitheimana ji. Khipāna matamchitheimana da hāngkhala? Ithumva mathāda matamchitheimana da kahāngna. Ithum khipāna matamchitheilākmana da mahānglākmana. Ithumwui khararchan, ithumwui haola, hibing hiva tui hina hāngkhamaron sāhaokida shimānpaiya. Chieina ithumna khangui chi tamkhuida ithum khi sāvaiura? Ithumwui worshim hina awor katongawui haokaphok apamna ji. Kha ithum hi worshimli Naga yuili leikashi hi mahaophokakha, ithum kathāda naodum rarkha kathāda leishiura? Ithumna, iwui opponents bingna hānga, lairikla leiya ji. Mei leiya, kha lairik chi khipāmeina ngalāngda samphangpai, ithumwui bookstore li leikhala? Iwui opponent akhana hānga. Time's up. Khayāshi khangayi tuikhoka, ina hāngngailuishitli. Iwui movers kachungkhanava worshimli matamkachitheiwui vang da kahāng hi i mamayāngaimana. Leikashi hi worshimli matamchitheimadai. Ithum avawui eina pharāda khaleoda okathui katheina leikashi kajiva Varivarana yarmi kahaina. Yanglu, imaram shongfa mathāleila. Ithum worshimli matamkachitheiwui vang eina chi maningmadai. Kha ithumna worshim theitheilaga pheisāwui vang, pheisāwui vang kathāna kakapangli nguida, phaningda, kala pheisā kakchao ringphāphā kazatwui vang eina maningmala? Kala iwui mover number 1 na hāngkahaiwui athishurda, ithumwui ngashan lairikli mazangmana, paida mazangmana. Chi kha ithumwui class 10 eina tangdala Tangkhul ngashanda zangda lei. Kala class 11 wui literature Tangkhul textbook lila, zangsāra phākhayang tharan, thākha hi ithumwui makakashungna jira ka, worshimli matam kachitheiwui vangna jira do. Ningshilāka. Time's up. Ara athang challenge kapobing chi shock sāra. Okay, ithumwui ngaphat ngayat hi arui china kupkasang sāhaira, yaruina athum vang pang pang lai ngaphemi John Yong lai sāmiserra. Amei hikathānei. Debate kaji hi Tangkhulwuili maleisā ji competition hikathāwuili. Quiz kajila maleithu. Choreography kajila maleithu. Speech kajila maleithu chipa chi sangkhai sāna amei. Kha, haola hiva ithumwui ngashan khanuila khavai leira phalunghaokida haola dava sangkhainei amei. Chieina, next liva, khanaowuiliva, ithum hi ara ngaphat ngayat jihaora quiz wui hila ameina akha phokmihaolu. Ngai ithum chithāda ara competition kajida hi. Ara competition la machiluimara. Khangahān thāda akha sāhaosa ya. Da chi, chiwui vang ithum hikathā sāsa chila hithāda naongarābingli critical thinking hi mathāsangngasaksa wo. Ya, mathālāk catch sāhaira. Chi ningyānglākda lei, ini tangnao sāda aili challenge kapo thāya chi hi. Chieina asham ini shimlila shida sāphara. Ka kana, jo, AZ chi khipā matheida haila. AZ wui full form haila. Isha chi quiz hi, oh, quiz chi, debate hili, chat, chat ithumna theikhui shikhuira ya. Teomeikha, athumna matuikahai hili, ina teokha feedback milaga, kupsangngaiya. Athang opponent, oh, sorry, mover number 1, awui concluding, kila rebuttal khami chili, akha nam mathālāk hāngshokdei. Mathāda kajipa chi, chi nathum quote sāngasakngaida lei ya, tammiserda leira ko, kha mathāda matamkhamiwui vang kajinei, ajawui motion chili zangda khalei chi ya, tamchitheingarokserda leilapaiya, mathālāk eina tamkhami, with passion, tammiran phalunga, tammingasak phalungra, tamphalungra, themphalungra kajiwui, chi zanglaga sāli ka masāli khala kajiwui ko aja chi, chieina chi ina reiterate sāngai jinei, kachungkha hāngngaira, ithumla kachungkha theithangmei sanglākda lei, ningshinai, ithum vangva amik rakkhangasak akha ngasāda lei, khamataiya akha movers bingna hāngda khalei hi, mathāmeida tamngasakngai kaji eina hāngda lei ko. Kala textbook hi syllabus hi athumna mention sāserda lei hi important sāna, sālāk eina khuida leiya. Yur jat kateiwuila tamsa, kha ithum hi mathāmeida tamsa kaji hi hāngda leiya, ithumwui jana gana sāki kaji mahutliva ithumwui ili pharāsangkahai ngalei hi kasā nangphāmeimala kaji hāngda lei, uniform hila hāngda lei ko, khamathā kachungkha zangda lei ya, laga Nagawui maramli horzak eina tamkhami lairik maleilei jila hāngda lei ko, kayākha mashungli nguili ithum phāngaroksa ya, opponent nala, ithum yurli leikashi hi worshimli depend masāpaimana, iwui wuklung eina rāki kajina da hāngda lei ko, kathuka wuklung chieina shokra da hāngda leiya, khanuithotbingla yurli leishi papamda lei kajila hāng papamda leiya, kala worshim mangli tamkhui kapai maningmana kajila hāngda leiya, kala kaikhaliva lairik makapāwui vang eina ithum, nathum mathāda yurli maleishirarthuida kaji hāngda leiya. Da hishong hishong hi ithumna balance sālaga ara mashungda khalei khani chi ungsunkhuilaga khaniniwui eina hina maphāmeimala kaji shongza chi phāsa kaji chi hāngkhangaina, hithā phalunga kaji maleimana ko, khangachāna ngaphat ngayat kasā hiya kachichāwui ina hithā theikhui kaji rāhāngkhangarokna ya. Chieina ara hili ina feedback akha khani mingaiya. Debate kasāli ngaphat ngayat kasā hili tui hi nathumla theira, shaira, ra, nganā kaphā leida ya. Debate sā da rākhakharar, tui thāda malung vātlāk rākhangkhang china maningmana ko. Ya, debate kasā hili ithum sāshilāk eina khamatui china maningmana ko. Nana mi akhali, iwui hi kathā, iwui thā theikhui ko kaji deliver mathālāk eina kasā, clarity leilāk eina ya, kala tui khamatui chitharan, nava tui point mathālāk matuida khalei, kha mengtok eina thāda ning thāda masanglākla kahāng kasā chi, nana hāngda khalei mathā jila. Nana hāngda khalei chi, you have to really mean it. Oi, thāi kajipa chi mathālāk hāngsakngaiya, confidence leilāk eina, posture la mathālāk eina, body movement la leingasakngai jina ya, attention eina, thāda robot thāda khamipa shi chi maningla ya. Chieina i hikathā hi kateokha mathāsangngasakngai ko. Kala debate kasā chitharan nathum hili deliver rākasā chitharan, robotic sālāk eina, monotonous sālāk eina, memorize sālaga rākhamatui thāda mamatuingasakngaimana, khamatui chitharan nathum mi akhali hāngchitheida khalei thāda matuingasakngai ko. Kala address kasā hi, tuikhoka speaker li address sāngasakngai. Ithum debate sā chitharan china ainli china mashunga. Speaker li address sālu akha akha chilala, mover li, opponent li, machila, speaker athangwui chi kachili speaker pali address sākha speaker thuina vāngasakngai yang. Athang khamathā tui akha hānga. Kathānabingna mashungda zatakha matamchithei sālala leishihaora jida lei ko, yurwui kathānabing. Hi yurwui kathānabing, khararnaobing, ngashinaobing, khanuithotbing, important sālāk kahai tuiyār khanuithotbingna hāngda lei ko. Hi kha mathālāk eina ithum phap tāshingkhui ngasakngai kala yurli leikashi hi malokhuipaimana. Thangthang lingsangki kajina jida lei. Namphula masāpaimana jida lei ko yurli leikashi. Chieina kathākha leishingsāra khala chi ithum apong phāsa. Kala yurwui maramli makatheiwui vang yurli maleishi khararna dala hāngda lei. Chieina ithum yurwui maramli mathāmei theikhavai chi ithum khanuithotbing hili mathāmei tammikhavai sāsa. Hithāda conclude sāngai jina, ningshi kachangkhat haira, ishi aja participants bing, ishi makada khani, ningyānglāk eina rāmatuimira ko, nathum katonga winner sāna, yaruina pāng pālāk eina kaphemisa nathum. Ara, kachao seat li ungpampaira, ningshi kachangkhat haira yarui saikoralila. Ningshilāk haira. Ara ithumna kakhane sāda haola hi khuikā khavai sāra. Kala chiwui thili speech hi khuikāra. Yaruili chitheimili, kachikathāna tara mangkhangai leiakha khanukli haimida leiya, kachichāna khanuk chili ungkhuimilu kaji hila request sāngai. Kala refreshment hila masāngla yaorā khavai sāra, chieina yaruina honchingching eina honmisa. Haola hi khuikā khavai sāsa, chieina rimeikapta judges bingwui eina yangki kaji criteria bing hi kha hāngmiranu. Ningshilāk haira. Atamli yanglaga, nathumli hithāra, hithāra da tarākha mahāngranglaga, aruiwui ngaphat ngayat sākahai chili, iwui ningyāng makhung shanao 16, mayarnao 8. Mayarnaobing kathā kahai khala? Hili nganingda rākahaibing chila shanaobingna chungkhamei. Lairik kathem result katonga yangakha shanaobing. Tangkhulwui shokta khalei katonga ithumla list khuida leida. Ningshihaira. Mayarnaobing, shanaobingli yangkateo maningmana kha, ngahānlu kaji kahāngna. Ithum hi haolāk khangahānva saklāka. Haolāk khangahānva kachangkhatva khu khani. Ngahānrokha laa chungkhamei, sātheikhamei, jiakha group eina pamlaga chāmsāda iram eina naram, aram eina aram, ngalā shakzāli, phanit phanoli, laa hirangrokha ngahānkhangarokna. Kha ithumwuili, hiliva, kaikhana kasāng kasāra, kaikhana kashi khamang sāra, kachiwuila, kaikhava tuithei khamathāthā tui eina sāra, kaikhava kaseiwui laa eina sāra, hikathāwui tarākha leiya, kathālala, chi ithum khi sākhavai, hithāda yangra, khangacham sāri sāra, kala khangatha shongza, jiakha ithumwui haolāna laa china khi hānglaga nawui akhano akhawui chiwui athishurda nawui shongza kali kathāda sāra khala kaji chi yangra. Laa khawui, laa khano, chi yangra, chiya hi khayang hi, kharaolāk khano, arapheilāk khano, kamolāk khano, kaji tarākha leipapamma, kha thālala chili hāng maningmana, kha lāk khano chiwui shongza chi yangra. Chieina ngacham tham kahai ngarai kacha chi yangra. Kaikhana kaphok, kaikhana makaprang kajipa shili chi kahāngna. Ajawui Ojā Sorinthanli ningkashi khami eina ngasoda rākazip kahai saikorali Nagawui shongzawui, Nagawui tui mang haoda ina Nagawui laa akha, tuikhur khani, minute khani kathum mangna chi sāmihaoga. Avāram kaphā, ajawui Independence Day mayonda khalei hili. Ili phungyarli program sāngai kha ina, oi, i program hili lei jihaoda, hili khalanlaga hili nganingda khaleina. Avāram kaphā, he mibing, he mibing, he yurbing, ning ngasharmeilu, raimibing. Ning ngasharmeilu, nathumli, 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 Vare somira nathumli. Vare ningkhami mayonlu, mayonkha, mayonkha, khayui kuihon chi samphangra. Yangkashibingli yuikhuisa, pingmeilu, pingmeilu, ishi raimibing, pingmeilu. Seihā sāmili, nathumvang. Ningshire. Ningshilāk haira, Kuira Changthar Leikhali. Ara serial number 1 na kāda awui atam chi kākhuimiranu. Serial number 1. ngasaka. Oho, khawan kashon ithum mangayāngpaimara. Oho, khokkha sāda vaoli iyur chingri khavai. O Muivah samashun khon, O vaoda ithum yangshat phunga vāthahaosa. Oho, aja ngashik mi leikashi na khangayā. Oho, shunga usa iyurwui khayuiya philan. O iyur mamalaipai. O Vareli ngasansa awui wungramwui vang. Oho, mashimānpai ithum khokkha yāngkakasā. Oho, rokchoda khangakao ima khon shāmilu. Thank you, serial number 1. Yaruili kachishat sāuke ithumna. Athumna perform sāda leilaga chingri eina nganāmise, khanukli leida khalei, kala kayāngli leida khaleibingli request sāngaiye, ithum akhon hi kateokha control sāngarokse. Practice sāda khaleibingnala kateokha nemmeida sāmiranu, ningshire. Ara atam hi serial number 2 li mida lei. Varena ngachon khokkha sāhaira. Naga yur ashak masālui ngahermithaira. O kharai kateo makhai Naga ngaleiwui vangna pheipāng mahinglala mangasām yurwui vangna sāren eina ngahom makhui ra India. O chithun chithā yongva Varena chingri chipama yurwui vang yarkhok thingthing asunga mazang Serial number 3 na atam khuimiranu. Aruiwui Haola competition hili school 11na participate sāda lei. Serial number 3. Khayākashiya mashun makhui yangmibing, ojābing, ngasotnaobing, kala hili rākazip kahai yarui ashangva. Ishina sāki kaji laa hi raikhavā kala sākharengwui laana. Raikhavāwui laa hina raiwui akhoka sākhavai ngahai kazatli heithei zathaida khangkhuiwui luipamli khuktilaga ngamen zatda, shimli maleishila ilongnaoli leishimeiya, ilongnaova mahollāk ngachānlāk kahai longnaona, ilongnaowui khuileng kachon puida parhaiya sākharengwui laana. Nali rengrengda makhui, o khalenlila makhamanna sirao mairora. O sirao mairora achonla mathei kameowui sāna. Raikhavāwui laa hina imayurwui shipaibingna shimkhur ngasotnaoli nothāhailaga yurli leishimeida shephā sākazatli pānkatamna. Kala sākharengwui laa hina ishi Naga yurna ningkhān ngatanlala masamkaphang hi sārenglala makakhui chili pānkatam kasāna. Omang roshu sika raikhu chiwa haiphei thei chātriwe. Ophei thei chātriwe, khangkhui liu yim dakhup rāngamine. Okhup rāngamine, shamda maleishilung da leishiye. Ailung da leishiye, ailung masuye khui lengye pange. Oni da rengrengka, ina rengmakhui solang kaso. O ei solang kaso, o sorao mairoro. O sorao mairoro, achun mathei kam yao sorone. Ai! Serial number 4. Mahing aphilang. O iramwui ngasāra. Serial number 5. Serial number 5 pāshina atam rākhuimiranu. Serial number 5. Serial number 5 wui Savio, Savio School. Sumphang tekung rali mayarla. Serial number 6 na atam rākhuimiranu. Serial number 7 li atam hi mida lei. Ava luivāhaida, ngashun shong ayina aruinaoli khuipamlaga aruinaona pinghaihaida ayina aruinaoli phungkhuida sākachipet Nakho Thaolana. Serial number 7 li ningshilāk haira. Ishi hi refreshment la yaomamanda leiya. Arama masamkaphang leiakha khanukshongli nathumna kharā khuimilu. Kala refreshment hi hina tangkhai maningmana. Second round shaiphākhamei shongfali zatda leiya. Ara serial number 8 na atam rākhuimiranu. Kala yaruili kachithei akha ithumwui wrappers bing hi ithum maherta phāphāhaisa, ithumna dustbin li sangmisersa kaji request sāngai. Khayāshi khangayi, mashun makhui yangmibing kala ili rāzangkahai saikora, ina laa sāki kaji laa iwui tuikuina Ngashan Sāri laa. O ihao Tangkhulnao laa sālu, laa sālu, laa hi ngashanna zakyuina. O laa hi ngashanna zakyuina. O mashun tui hānglu hongreinao, khipā thei khipāna hāngra hao ngashan. O khipāna hāngra hao ngashan. O hongrei hongra sāri ngatei, ihao shanaowui sārila ngateiya. O ayao sārila ngateiya. O ihao Tangkhulnao rāserlu, rāserlu khararchan sāsāla sāsā. O khararchan laa sāmahonsa. O ihao Tangkhulwui ramsom hi, ramsom hi wungnao ramsomna Tangkhulnao. O wungnao ramsomna horaisa. Serial number 8. Serial number 9, sorry, serial number 9. Om hina ramphayam, oh hei, oh hei lo, mina ramphayam, oh hei, oh hei, hei lo, mina ramphayam. O chiko rikhipa, oh hei, oh hei lo, khipā kharālo. Oh hei, oh hei, hei lo, khipā kharālo. O achonli ramphā, oh hei, oh hei lo, ramphā khamina. Oh hei, oh hei, hei lo, ramphā khamina. O shirin ting iva, oh hei, oh hei lo, iva shaithiya. Oh hei, oh hei, hei lo, iva shaithiya. O achon chimaung, oh hei, oh hei lo, maung khalina. Oh hei, oh hei, hei lo, maung khalina. O maung khalina. Oh hei, oh hei lo, yangram shanghaowa. Oh hei, oh hei, hei lo, yangram kashang. Oh hei, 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 oh hei. Haiya, hei, haiya, hei. Serial number 10 na atam rākhuimiranu. Oh, hey, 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 hey. Aja khanuithot ithumna awo ayiwui haolā sāuka. Oh, hey. Oh, hey. Oh hey, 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 Serial number 10 li ningshilāk haira. Ara khanaowa sāda serial number 11, ashina atam rākhuimiranu. Hiwui thili speech competition hi khuikā khavai sāra. Ningkhān ramphākhavā Isholana hāng, shimān ungfalu jiya yawo. Shimān ungfalu ji maungpairai le. Ningkhān rai kuphai phagaya ho. Ningkhān rai kuphaga seihā sāmilu. Varena yangmichingra ya ho. Varena yangmira, rai hi kuphai thang, chithang sochikat rumsa ya ho. Avāram kaphā he mibing, he mi sharmeilu, he mibing. Ninga sharmeilu, khina do, khina do, khina do, na matheirangla theikhuilu, matheikhuirangla theikhuilu. Theikhuilu, theikhuilu, Vare ningkhami mayonlu. Vare ningkhami mayonkha, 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 kayuikhui hon chi samphangra. Kayuikhui hon chi samphangra. Serial number 11 li ningshilāk haira. Ishiwui Haola competition hi hina khangachang sāhaira. Participant saikorana mathālāk eina sāmi kahai chiwui vang ithum saikorana pāngpanglāk eina kaphemihaosa. Ara ithumna speech competition hi khuikakhavai sāhaora. Chieina khangarān sāmamānda leilakha judges bingwui eina athumna yangki kaji criterias bing chi kashok hāngmiranu. Ajawui rāzangkahai khanuithotbingwui hili mangāli kālaga sāda khalei katonga chi yanglaga thāda hāngphai malei chiya. Wow. Hi Tangkhul tuina kathāda hāngra do. Ya, come on. Songai kachang kathei. Arui debate li ishi Sir Sorinthanla teomeikha highlight sāhaira. Yarui mangāli, yarui ngashangli, nathumna hili khanganinglaga khamatui atam tharan, khi mamei yangra, kathāda improve sāra kaji chi khanganābingna chilila mathālāk eina shākhui leira yang. Chithāda sāda arui ithumna speech, yang, hiwui tui matuili yangkida khalei hi, nawui hi clarity of message, yang, tui hāngkida leida khalei tui chi tharlāk eina, shenglāk eina hāngkhami chi chi yangpapamra. Hili nana nawui structure, haokaphok, alungli meikakhai kala kupkasang kaji hila chi teomeikha structure chi yangra. Kala mashungrik kahai tui, fact hāngkashok eina ngasoda nawui opinion chi nana kathāda shichinkhala kaji chila teomeikha yangra. Chili ngasoda presentation kaji atam tharan nawui akhon, yang, tui, nawui modulation, hila Tangkhul tuina kathāda hāngshi khalei matheithura. Kha nawui modulation chi, akhon kachui khanem, emotion na athishurda nawui hāngngaida khalei tui eina nana phasāli kathā sāshok chitheida leikhala, nawui body language, yang, akui, aphei, pāng, nawui ningai katonga zangserlaga nawui body language nala khi hāngda leikhala kaji chila teomeikha yangpapamra. Chili ngasoda saklāk eina hāngkahai thāda language, ithumwui tui, Tangkhul tui hili rinlaga sāsei jida, chi kayākha mathāda shichinda lei, tui rarranu, tui napranu, kayākha mathāda shichinda lei kajila yangpapamra. Kala nana tui hāngkhangai chi, akhon shokda khalei, pronunciation chi, chi kayākha shengda shokkhala kajipa chili yangpapamra. Da hi criteria leiya. Atamwui athishurdala zatpapamra, minute 4 miya leiya, contestant avavali, minute 4wui alung hili nana makuprarkha chiwui penalty teomeikhava leipapamra. Thakna kupluikha chiwuila leipapamra, penalty pa chiva. Yang, chieina chithāda leiya, katongali all the best sāngai, mathāmeida, nawui ningai ranu, tui ranu, katonga mathālāk eina nawui sākashap chi sālāklu da ithum all the best sāngailei, ningshilāk haira. Ningshihaira, Kuira mashun khangarāli, participants bingna mathālāk eina nganākhuihaira da shitsangai. Ara atam hi serial number 1 li mida lei. Leikhyangshun, khayāshi kapaiya mashun makhui yangmibing. Ajawui tuipong, khanuithot akha sāda, Naga yur reikasang, hakkasang sāki khavai. khi sāngi khala. Ajawui tuipong hili ila khanuithot akha ngasāda, ima Naga yurwui shongza ngakhuida khalei hi theilakha, semkali shitki kaji hi darkar sālāk eina thei. Yur kasemli kala yur reikasang hakkasangli ithum khanuithotbingwui sāran kachungkha lei kho. Khare sāda, khanuithot akha sāda, imaram Naga yurwui thotchan, ngashan, leingaktui, chotchāng rākahai, kala maikhayā samkaphang tharan, ithum tongkha theiphalungra, kala phaptāphalungra. Ina ngahānkhangai lei. Na khanuithot akha sāda, ima Naga yurwui maramli khi theikhala? Kathei maleiakha, na Naga yur kathāda semra? Kakhaneli, mashun kashāli leikashiya khanuithot akha ngasāphalungra. Ithum kachiva, kachichāwui mashun lei. Kachichāwui sākhangai, vākhangai, kapangkhangai chili ithumli Indiawui riyannala chizamihai. Kha ithum kachiva, sorry, ithum kachungkhana nawui iwui mashun yorzāhaida yurli shishing sakta lei. Akha shong jiakha na iwui mashun namshanmihaida mangathing sakthura. Chāmsāda mi khanganing kakapang atamli ithum kachungkha mashun khanmet masamphangthura. Naga yur semkaka jiakha yaruirin mashung ngasakphalungra. Ithumna ithumli thanmikhavai kapangkakhui tharan, ithumna ithumwuili makun leilāk kahai, kala mashun mashunglāk kahai eina shichinlakha, khamashunga kathāna kapangkhuiphalungra. Kakathumali, Naga yur semkaka, ningakha reisang ngasaka, haksang ngasaka jiakha, yurwui khanuithot katongkha wortamli kala aworli leishiphalungra. Wortam hina ithumwui khumrenra kathāna. Maramva, wortam hina mikumowui kasā khavā, asak avat, acham aram, yaruirin, phasārin, kala manglārin pongli thukmeikharda theingasakta, kasā khavā thukmeikharda theingasaka, thangkhamei ithumli rāngasaka. Ithum ngapeo yangsei. Ithum Tangkhul yur hili khanuithot kayākhana ithumwui wortamli leishili khala? Yur semkasa jiakhava ithum khanuithotwui vang wortam hi thālāk kahai darkar sālei kho. Khamateli, yur haksang reisang saksa jiakhava katom kathei, khokha kasā, kala masotmi kathei khanuithot akha ngasāphalungra. Kala ithum khanuithot akha sāda yurwui vangda ningkhān apong kayākha ngarar, kayākha eina ngararlei. Yur shong jiakha akai kayākha leilei. Vareshirin jiakha longnao kayākha leilei. Hithāda kaida leilakha, eina tangda ithum yurli. Time's up. Thank you. Serial number 2. Ina khayāshi phalungki kaji ajawui mashun makhui yangmibing, khararnaobing, ojā ngarā kala ngahān hili rāzang kahaibing. Ina matuiki kaji ajawui tuipongna, khanuithot akha sāda Naga yur haksang reisang ngasaksa jiakha khi sāngayi khala. The United Nations Development na khuikashok report Human Development Index wui athishurda mikumowui hakkasang reikasang hi akhum kathum eina ngaheolaga khare sāda mirin okkapai kala phasā khamathā eina okathui. Kakhaneli naoshinao akhana khamathā kala kakashung wortam samkaphang. Kakathumali, lansinrin ngarinda ithumwui darkar kasā samphang kashap, purchasing power parity or standards of living kathum hi eina yanglaga okathui hi 2025 li Iceland hina reisangmeikap kaji, kala South Sudan hina mareisangmeikap kaji yur ngasāda lei. Naga yurli Varena sailemlāk eina khavāt khikha maleila chipemmihai, ngakhaikhang kahai ngashan, kala thotrinchān haimi, sāyur vāyur kaphung kaphā, thingnā rahā, masi kathar, kala tara mavātmimana. Ithumwui awo ayi ningkhān eina okthuisai, khipānakha mamungsāmana. Kha atam kasāngkha ithumwui Naga yurli ngazan, mirin yurli apong kachungkhali ngazanhaira. Ithumwui miyur lansinrin, economically katam kashu, educationally kala yaruirin socially ngazanlāk haira. Kala hina maram sāda ithum yurli ngazan ngasakda lei. Ithum, atam kasāngkha ithumwui birthright ningkhān kala reikasang samphangran kachungkha masamphangla okthuida lei. Ithumwui miyur khokkha yangkha masāthura, ichichāwui tongzā khavai mang sāzatserda lei. Ashee kala zakmailiva ithum Naganao sera, kha ithumwui kaphaning, chukkhamaja kala ningkachāngliva ithum Indianao ngasāserda lei. Ina hāngluishitli, ashee kala zakmailiva ithum Naganao ngasāserda lei. Kha ithumwui kaphaning, chukkhamaja kala ningkachāngliva Indianao ngasāserda lei. Kala hina maram sāda ithum yurli ngazan ngasakda lei. Kala hi Indiawui ningkachāngna. Chieina khare sāda khanuithot akha sāda ithum avāramli leikashi hi leiphalungra. Ithumwui ngashan, khayā kala machut ngakkashap kala katheiya khanuithot ngasāphalungra. Ithumli delay technique shichinlaga Indian government na khanuithotbingli Nagawui thotrinchān kala avāramli leikashi malai ngasakta mik ngapeo ngasakshapda khalei hi ithum khanuithot akha sāda phaptāphalungra. Kakhaneli, kānthui kahai yurwui khararnaobingna ithumwui vang kathai kachām kasik kasak khangda manglā chigatmi kahai athumwui mangā eina arui ithum ringphālāk eina yur kateina machipatla kala thotrinchān leida okthuida khaleina. Kakathumali ithumna kathāna kapangkakā atam tharan vision khaleiya kala avāramli leikashiya kathāna kapangkā phalungra. Hina iwui ot ngarut zangda lei. Ithumna election kala minganing kapangkakā atam tharan, ithumwui shimkhur khararnaobingli makhamashunga minganing chili makatom khavai hāngmachin phalungra. Khamateli, ithumna khangachā eina samphangda khalei sāyur vāyur kala kaphung kaphā hi mathālāk eina shichinthei khavai ithum khanuithot nganingkā phalungra. Hina iwui ngayin khavai shimna. Kaphangāli ithum khanuithot akha sāda ithum ningsanglāk eina kala ning mazinglāk eina lairik tamphalungra. Khanaowa sāda yur hi haksang reisang ngasaksa jiakha ithum kathānabing mangli machihānla kha ithum khalatta ithumna sāran vāran chi theida ithum khokkha yangkha sāda akhamawui vang phaningvāda zatvāusa. Ningshihaira. Serial number 3 na awui atam chi rākhuimiranu. Khayāshi khangayi athānme, mashun makhui yangmibing, ojā ngarābing, khararnao san kala kazip kahai saikorali, ajawui tuipongna khangahān. Khanuithot akha sāda Naga yur reisang haksang khavai khi sāngayi khala kaji hi thuklāk eina machuk khangayi akhana. Tuipong hi machuklaga iwui theikakhui kateokha hāngngaiya. Khare sāda, khanuithot ithumna yur reisang haksang khavai ava avā khararnao sanbingwui kahāng khanganā, discipline khaleiya mi avava ngasā phalungra. Makānkhana arema otli atam mashimānla thangthangwui sākharan ot ngarut, machithatla sākathei sākashap mi avava ngasā phalungra. Hili ngasunlaga kakhaniya sāda, lairik katam kashi ponglila sakta khuida ningsanglāk eina tamphalungra. Awor khaleiya kala kathema yur chiya ngazanda leisālala, reisang haksang phalunghaoki kajina. Naga yurwui reisang haksang khavai angayung chiya, khanuithotwui awor education hina. Khanuithot themthang khamei tarākha leikahai tharan, ima yurla mathang mathang reikasang kaho chi rāmamānhaoki kajina. Kakathuma point sāda, Ima Naga yurwui thotchan theiphalungra. Kha thotchan hi kashikhawui lungli matamkhuipai mashikhuipaimana. Chieina hila lairik katam thāda thangthangwui tamkhuiran shikhuiran theithang khameiya khararnao san, kala ojābingwui eina tamkhui shikhuira, kala kapikahai thotchan chi pākhuida Nagawui maramli theithang khameiya khanuithot avava ngasāphalungra. Nagawui thotchan khanganā kala kapā hi arui ithum high school level li leida khalei hiwui eina haophokki kajina. Chithākha graduate kupkasang tharan Nagawui thotchan chungkhamei theihaira sāra. Ima yurwui thotchan theida leiakha yurli leishimei haora. Yurli leikashi wuklungli phonhaiakha yurwui vang kaphā sākhangai kala chigatkhangai hi leihaora. Khanuithotwui wuklungli yurwui vang kaphā sākhangai kala chigatkhangai hi leihaiakha ima yur thaklāk eina reisang haksang haoki kajina. Khamate point na tamkhui shikhui kahai khanuithotbing ichichāwui khalei kazat pamli ina Naga yurwui vang khi sāpai khala kaji phaningtitlaga yurwui reikasang hakkasang pongli contribution leikhavai hotnāser phalungra. Saikora nothāhailaga yurwui vang chigatkahai chimang chili sheba kasā mahomana. Chānjam sāda nganuikhamei khanuithotbingli Nagawui khararchan pheikachithei chila yurwui sheba kasāna. Chithāda ichichāwui khalei kazat pamli apong tarākha eina yurwui otram ngathapaiya. Khanaowa, kha khamataiya point akha sāda Vareli katheiya manglārin kazata mi avava ngasāphalungra. Themlala, shanglala, panglala, Vare mazangthuakha saikora chi aremma sera. Vare kazanga ot kala Vare ngasokhami mi chiwui vangva khikha khavāt maleiluimana. Ima yur reisang haksang khavai, manglārin khangatara, khamashunga khanuithot darkar sāya. Hi hānglaga iwui speech hi hili ngachang haoka, ningshilāk haira, Kuknalim. Serial number 4 na atam rākhuimiranu. Speech hiwui thili ithum choreography competition hi khuikākhavai sāra, chieina ready sāmihaisālu. Leikhyangshun, aja rāzanghai khayāshikpaiya judges bing, ojābing kala ngasotnaobing, nathum saikorali ina khayākashi milei. Aja Naga yur huptana ringkaphā zimiksho khamayon atam hitharan, ithumna ajawui theme li rinlaga khanuithot akha sāda Naga yur haksang reisang khavai khi sāngayikhala chiwui maramli machukrumsa. Khare, yur haksang reisang khavai khanuithot ithumwui pāngli kachungkha leihaira. Khanuithot ithumna theiphalungki kaji khamataiya chiva yurwui tuikui Nagaland for Christ kaji hina. Chiwui vang eina yur reisang khavai hi Varewui eina rākhavai ithum Vareli kathei kala Vareli seihā kasā khanuithot akha ngasāphalungra. Kakhaneli atam shichin kathei mi ngasāphalungra, atam chāda ot sākathei, ngarānsang kathei hi khamataiyana. Kakathumali, khalatta khayāshi kathei kala khararnaobingli khayāshi kathei mi ngasāphalungra, khalattana khalattali makapi kajiya, rinda khalei chili ngachang machatlākla vāshung khavai hotkhanā. Kala khamatiyali, ning kathar khamathāla zakkashila sākhavai khalattali ningkhān leihaoda, khanuithot china yurwui vang ning tharlāk eina nganingkhami darkar sai. Kala Naga yurwui vang manglā phasā chikatmi kashap malung kapinga, khanuithot china yurwui vang kahaka ot sāmishapa. Kaphangāyali, atam shichin katam kashili, ningsang, chuikhamei thakli khanganingkhavai sāsa, kala yur kateili yuikhuivai wortam hi khamataiyana, wortam kala awor hi maleiakha ithumna yāng kachungkha leilala china mangā makhuirumna. Kathurkali, pheisāli makhangahom khanuithot ngasāphalungra, kala kathānna kasāyabing chila pheisā makazā ning kathar mi ngasāphalungra, pheisā mangli ngahom thuihaiakha ithumwui yur hi reisang makhui, yur hi reisang khavai makhuirārumra, kala pheisā leihaiakha sāshapsera da kaphaningwui vang yur hi makhuirārarana. Chieina khanuithotbingli hāngngaiya, ithumna pheisāli mangahom thuihaila, ning tharlāk kahaiya kathān kala kashura ava sākhavai sāsa. Kashinili, khangareo khangahān hila phasāli phāngasaka kala ngashanwui phanit phano hila mashimān khavai mayonphalungra, kha ithum khanuithotna mataimeikapta theiphalungki kajiva, ning khamazing ara kazā, maramva ishi Naganaobingva mangzālaga khangama khangashao, kala kachichāwui ringphākhavai mang phākazat, kala shuikhakurwui vang mai ngarei thuihaoda, ithum yur hi mareisang khararna. Chieina khanuithotbing, ithumna khangareo khangahān phanit phano leilala, mangkazā shuikhangarui hi chihohailaga Naga yur mamaishikhavai, Vareli hamsangda mayonkhuikhavai sāsa da ina hāngngai. kachishadali khokkha kasā kala chi khami hi leiphalungra, khokkha masāla ithumna yangshi yuishingarok haiakha ithum yurli reikasang makhuirārarmala kala chi mi kachai khanuithotna sākhavai sāsa. Kala kachiko ili, ithumwui local wui eina samphangda khalei otyurbing hili leishida promote sāphalungra. Chiya ithumna kachichāwui ramli local farming sālaga samkaphang pheikakhui hina yur hakkasangli kachungkha ngachonda lei. Kathara ili, ithumwui avāram tharkhangasak hi khamataiyana. Kala ithumwui ngalei khu thar town tharda kahai hi reikasangwui otsak akhana. Chieina khanuithotbing ithumna Naga ngalei hi tharda haikhavai sāsa. Kala mangāwui mirinwui vang phaning vākashap chi thot hina kuphaira machila shokra da khalei thotwui vang phaninglaga ithumna thing ngalungbing mathāda phākhari ningphun hi darkar sai. Khanaowa sāda khanuithotbing, yur semkakā hi ithumwui pāngli leihaoda ithumna atam leilaga nganingkāda sipkasā kachot kachungkha leilala khanglaga nganingkhui khavai sāsa. Anaolamwui vang arui atam hilāka huina kahai atam marāranglaga ithumna apāng ashinglaga ithumwui avāram hi reisang haksang khavai nganingkāsa. Saikorana chingri nganākhamei vang ningshilāk haira, kuknalim. Serial number 5 na atam rākhuimiranu. Rimeikapta khayāshi khangayi judges bing, rānei hiwui kathānabing kala hili rāzang kahai saikora nathumli ringkaphā salām midalei. Iwui aming Wormjohn Luithui hoi. Arui ina matuiki kaji speech wui topic na, khanuithot akha sāda Naga yur hi haksang reisang khavai khi ot sāngki khala kajiwui apongli matuiki kajina. Naga yur hi reisang khavai kala haksang khavai kasā kaji hili, khanuithot ithumbingwui sāran kala shurkhui kapai apong kachungkha eina sākhangayi ot leilākdalei. Khare sāda ina nathumli hithāda hāngngaiya kaja, ithumwui Naga avāram ngalei hi Varena mathālāk eina semmihaiya, kala ngarānpingmihaira sākho. Ithumwui Naga ngalei hiva apong kachungkhawui eina leiya sor sāngailāk eina okthui kapaiya apamlākho. Kashai kashak hanthing hanrā makhavāt, ngashanwui khamathā, kala shanvai chonvaiwui tekhamatei saikora hi miyur mijat kateowui apamli ngaheo khayang tharan, ithumwui Naga yurwui ngalei hili maleishisāda yangkhai khavai apong maleisālākmakho. Chiwui vang eina hikathā Naga yur hiwui aman kasaka ngalei haksang reisang khavai, kala ngakhaikhang kahai thotchan hi mashimān khavai, khanuithot ithumbingwui sāran hi apong kachungkha eina leilākdalei. Khare sāda, khanuithot lairik tamda khaleiyabingnala yurwui vangda sharuk akhamangla ngachonmira kajiwui ningrin eina ningsanglāk eina tamkhuingarok phalungra. Ina lairik themkhui kahai tharan, iwui vang mang maningla, kha yurwui reisang khavaiwui sharukla zanga kajiwui thangmet eina, kala chiwui ningrin eina ningsanglāk eina tamkakhui hi khamathā apong akhalākho. Kakhane sāda, khanuithot medical doctor lapai, engineer lapai, scientist lapai, politicians bingna lapai, theithang khamei intellectuals bingna lapai, kachichāwui kathem sākashap kala sākathei chi eina Naga yur hi reisang khavai, haksang khavai, kala miyur kateili rao sāda mapozāla, ithum khalatta ningkhān sālāk eina okathui kaji hi samphang khavai, ithumna ot hi sāphalungki kaji atam rāshunghaira kho. Kakathuma sāda, ithum Naga ngalei hiva arui aruiva revolution wui atamli kala revolutionary period li zathaokida, civil society organization, CSO, longnaobingwui ot ngarut role chila apong kachungkha eina leilākdalei. Chiwui vang eina khanuithot ithumbingna ima Naga yurwui vangda chigatmilaga, khangachee maleilākla, athumli katom kapai apong kachivali panglāk eina katommilaga, kala ithumna roles khuikapai chiliva lungsanglāk eina khangachee maleilāk zangkhuida, ithumwui Naga yur hi haksang ngasaklāksei. Kala reikasang apam ngasā khavai kasem kaji hili, khanuithot ithumbingwui sāran hi apong kachungkha eina leilākdalei kho kaji hāngngailāk haowa. Khamati sāda, ithum Naga yur hiwui raimiwui shong jiakha, Varena yarmi kahai Naga ngalei hili ngākmi khavaida, khanuithotbing Naga ngalei hili ngatangkhui khavai, kala reisangda okthui khavai, ithumwui ot ngarut akhalākna jihaokida, lāshobing kala yāsho yākhokabing manglā thingthing chigatmilāk haira kho. Kala arui eina tangda, khanuithot thingthingna phasā manglā chigat hailaga otram mathut zatmilākdalei kho. Hikathā hi khanuithot ithumbingna kathili mangacheelākla zangkhuida sāphalungki kaji, kala shurkhui ngarumphalungki kaji ot ngarut akhalākna. Kaphangā sāda, ithum Naga yur hiwui ngashan, shanvai chonvai, shimsak ransak, lengcheng shim, kala haola ayur ayayawui khamathā shimān phokser haira kho. Khanaowa sāda, ina nathumli hāngkhangai pava, ithum khanuithotbingna, ithum Naga yur hi ngatangkhui khavai, kala haksang reisangda okthui khavai, ithum khanuithot kachivana, khangachee maleilākla, otram mathāmilāksa kaji hāngkhangaina, ningshilāk haira. Serial number 6. Khayāshi khangayi mashun makhui yangmibing, thanmi kala ojā ngarā ngasotnao saikorali iwui ringphā salām hāngchiphunda lei. Khanuithot akha sāda Naga yur haksang reisang khavai khi sāngayikhala kaji hili matui khavai i hili kakhanganingna. Naga kaho miyur hiva ningkhān eina okthui kasāna. Kha India ngaleina ithumwui khānrang apaida aja eina tangda yurwui kathāna Avākhar Th Muivahwui leadership azingli chān ngazek khuikāda lei. Khanuithot akha sāda Varena ithumli mikahai mashun identity hi theishingkhui phalungra. Hi makathei ajiva shimān kahai kathāna. Kala yurwui shongza khangakhui hili khanuithot ithumna thotchan makathei chitharan shimān kahai yur ngasāhaora. Kala yur akhawui kakashung jiakhava ithumna mik eina kathei infrastructure development himang hili kahāng maningmana. Kha yur akhawui kakashung jiakhava ngalei chiwui mibingna khokkha kasā, katom khangarok, rampan khangazip, kala ngalei chiwui mibing china kachichāwui sharuk khuida otsak khangarum hina khamataiyana. Hili khanuithot ithumwui roles and responsibilities haklāk eina leida lei. Khanuithot hina akhamawui bakrana kala ajawui lanna. Khanuithot hina dynamic sāmeithui kaji, ningchuk, thangmet, yangpangshap, malingmeithui kaji atamna. Okathui reikasang hili ngasunda idea kathar, creativity hi ithumwuili leiserda khaleina. Khanuithot akha sāda ithumna sākhangayi ot ngarut chili ningtharlāk eina, lungsanlāk eina sāphalungra. Kala katamnao akhana awui sākhangayi ot ngarut chi makasā chitharan, yaruipan society li zakshi ngasakda lei kaji hi ithumna mamalai phalungmara. Katamnao akha sāda wortam mirin katam kashi hili ithumwui vision, goal saklāk eina ngachānda tamphalungra. Okathui reikasang ngahānkashung kahai thot hili wortam mirinli sinung thuikahai athum chiva maikashi miyur ngasāhaora. Khyāmakakā miyur ngasāhaora. Kala khanuithot akha sāda aja okthot hiliva kathānna khangapaiwui vang rot khamarat leikapda lei. Aja ishiwui theme unity. Ithum khokkha sāda leila? Ithum khanuithotna theiser. Masālākmana ithum. Hina rot khamarat khuirā ngasakda khaleina. Kathānnabingwui kahāng nganāda leila, ithum kahāng mang nganāda leimana. Ithum kakhai kahāng eina rot maratda zatda lei. Aja okthot hiliva kathānna khangapaiwui vang mikpai kashi, khon kazār, rot khamarat, khangama khangashao hi shokkapda lei kala ithumnala theida lei. Kathānna mang kahai chitharanva khikha masāpaimana. Kha kashura ithumwui kakatom china pangshapna. Kala kathānnabingna chizi khami chili ithum khanuithot china mashun chi singtitda muivāsa. Ara khanuithot hiva ari arai, lumshilaoli ngahom zatthuida Vareli lamlai. Kha Vareshi akha sāda ithum khanuithotbingna first priority hi Varena. Vare mazangla ithumna plan khamathāthā akha akha semhailala, Vare mazangakha khikha maningna, khikha masāpaimana. Vareli ithumna Vareshi akha sāda mamalai phalungmara. Vare hiva ithumwui first priority na kaji hi ithum mamalai phalungmara. Kala khanaowa sāda, rākazip kahai saikora ithum khanuithot hina yurwui aman kasaka Nagawui pangshapna kaji hi ithum mamalai phalungmara. Kala okathui ngahān hili zangshap khavai ithumna wortam mirin hili mapairek pai phalungmara, saklāk eina khui phalungra. Kala theithangmeilāk kahai khanuithot avāva ngasāda. Warning. Theithangmeilāk kahai khanuithot avāva ngasāda, yurwui aman kasaka mashunli nganingtit kashapa khanuithot avāva ngasāsa chi hānglaga tanghaoga ningshilāk haira. Kuknalim. Serial number 8. Sorry, serial number 7. Serial number 7 na atam chi rākhuilu. Rimeikapta hili rāzang kahaiya yaruibing, kala khayāshiya mashun makhui yangkhamibingli iwui ringkaphā salām kala khayākashi midalei. Aja mikahaiya tuikuina, khanuithot akha sāda Naga yur haksang reisang khavai khi sāngikhala kaji hina rimeikapta hithāda phaptāngasakngaiya chiya, khanuithot akha sāda yurwui vang haksang reisang khavai apong kachungkha leiya jilala, wortamrin hi maleiakha khikhala masāvailākmara. Wortamrin hi maleiakha pheipāng katek thāda ot akha sālala mapung kaphā mangavālākmara. Chiwui vang eina wortamrinli sākhamataiya akha sāda haingiya. Kala aruihon thot reikasang atam sāhaokida khanuithot kathānala kachungkha shokhaira. EWNS bingwui ranu, state wui ranu, church wui ranu, society wui ranu, yur akha sera, kha yur akha ngasengsenglala khokkha yangkha kasā hi vātlākdalei. Hikathā hi leilaga eina tangdava ithum reikasang hakkasang khuirāki kaji saksungdalei. Yurli reisanglāksa, haksanglāksa jihaiakha khokkha kasā hi kannalāka. Ishi yur khanuithotbing khokkha yangkha sāleila, yangvāshunglaga khokkha yangkha kasā hi vātlāk kahai thai. Kala yurwui kathāna kha kapangshongla hithāda hāngngai chiya, aruihon khanuithotbing kaphā kashi theiser kahaina, kaphāwui azingli ot kasā phāmei kaji theishingkhuilaga kathāna kaphā darkar sāhaira. Yurwuina da malaihailaga kachichā khalattawui tongzā khavai phākazatli ithum kapangyon kahai makhalei maningmana. Chiwui vang eina ithum khanuithotbing ara phaptāhaosa. Ngashanwui pongli hānglu jihaiakha kachungkha hāngkhavai lei. Shanvai, chonvai, achei, arei, haola, pheichak. Ithum khanuithotbing chungkhameina makathei thai. Ayi awongarābingna aman saklāk eina haimi kahaiya pheichak, haola, ngashan. Ithum khanuithotbing theida leila, kachungkha matheisāmara. Khararthotbingnala ichichāwui atam rāhaoda okathuiwui eina kānthui mamānhaira. Ithum thangkha mathangkha tamngairareo, theingairareo theilala tammi khavai mi maleilāksāmara. Chiwui vang eina ithum khanuithotbing pingpang sāthei vāthei leilaga matamkhuisei jila, yurwui zakmai shimānhaosei jila, yurwui kala yurwui zakmai mashimān khavai sāsa jihaiakha ngashan hi ngākphungra. Kala katongkha mi hi vātlāk kahai thai. Ishi yurva lan leiakha khalatta tamkhuilu da hāng, lan maleiakha ngasāmhaolu kajina chungmei kahai thai. Ishi khanuithotbing chimthāsa, mi akhana sākathei vākathei chili katom mingarokta akhana akha machine monolāk eina kapam phāmei. Katom miakha ithum reikasang haksang khuirāra kaji shitsanga. Kala ngachang kahai kannai. Ithum khanuithotbing avā avāngarābingli chapngachāng sakda lei ithumna maningla, kachichāwui phasā khangayam phākazatli akachang sāzatda. China khi ringkaphā khuirāda nathumwui phasāli nisha mapakha mamayāmana. Nisha shikchinnao leiakha arui thakta chihokhavai sāhaosa. Nisha lungli tāzanghai khanuithotbinglila ithumna khangmathotta yur semkā khavai ngasāsa. Hithāda pamshonhaiakha yurli reikasang hakkasang makhuirālākmara. Kala khanaowa sāda kachikat hi leiphalungra. Ishi yur khanuithotbing chikat haosa, sāhaosa jiakha akui pumda kahaina chungkhamei kahai thai. Chiwui vang eina yurli haksang reisangsa chiphalunghaiakha kachikat hi leiphalungra. Na kayākha mang masālapai, na kayākha mathangmei sālapai. Kha yurli chikat rāshapra jiakha china khamataiyana. Chiwui vang eina yurli chikat rākashap hi leiphalungra. Varena somida ithum Naga yur khanuithotbingna apong kachungkha eina somiranu. Naga yur hakkasang reikasang yur akha ngasāranu. Ningshina haira kuknali. Serial number 8 na atam chi rākhuimiranu. Saikorali leikhayang shun. Iwui amingna Worshimyo Singyo hoi. Khanuithot akha sāda Naga yur hi haksang reisang khavai khi sāngayikhala kachiwui apongli ina hithāda matuingai. Khawon kashona akha sāda imayur Naga ngalei hi haksang reisang khavai atam shukhuida awor thangmethi ima wungram semkakāli ngarumsak akhawui lungli sharuk khuiphalungra. Atam yang chigatta avāramwui vang lungtumda otram khangatha hi khanuithot ithumwui ot ngarut akhana. Iyur ngalei hi khokkha masāpaila leida khalei angayung hi kathāda phushokta imayur jat katonga makailākla pheikar karkakhui tharan mangā kakhui rāra. Yuikashi yangkashi maleila akhokabingli kakatom, ruichumnaobingwui vang nganingkhamiya khamashunga kathāna ngasāda khokkha kasāli chingri kahaili ningkashaiya ruichumnao ngasāda kathān tharan, iyur ngalei hi reikasangwui thakli mangā vāra. Kakharam, langkaso, khayaning khanganing saikora horhaida imayur ima ngaleiwui vang phasā manglā horsangchaoda Avāli yangkāda ning kathar eina otram khangatha tharan, Naga yur haksangra. Yur semkakāli na i yurwui akhumrenru ngasāsa, khamalinga khamakanga wungam semkākhavai, aja ithum mashunli poksingda mangazerpailākmara. Ithum ningkha yangkha sāda otsak rumphalungra leishi khangarokwui alungli. Yur haksang reisangkhavai kasā hili ngachamtham kahai mashunwor shapsang haidit phalungra. Khamathā khamashung apong khuikharāli malung kachānga khanuithot ngasāda wuklung kathar, tui lotsak khangarum, ruichumnaoli ngakui kaching theilāk eina khangakui tharan, Naga yur hi reisangra. Yur haksang wuklung kathar, tui lotsak khangarum, ruichumnaoli ngakui kaching theilāk eina khangakui tharan, Naga yur haksangra. Pheipāng katingda khamashung khangarong eina lanli makahaola, kala michang minai makhaihaila, sākha kazamli mazangla, kha kaida utda khalei chili ngashim ngashit khamiya avāramli leikashiya kaphā ruichumnao ngasāsersa khanuithot ithum. Aja atam hitharan yaruikhon shāda mashun sāri saksākhuida Naga yurwui vang ithum khokkha yangkha sāda chingri ngashimri pānda reisang kahai ngalei ngasākhavai vang muivāusa. Kuknali. Serial number 9. Serial number 9 na awui atam chi rākhuimiranu. Khayāshi khangayiya mashun khuiyangmibing, kala aja Inter-School Literary Meet hili rāngarumda khalei saikora. Aja iwui tuipongna, ithum khanuithotna Naga yur reisang haksang khavai khi sāngikhala kaji hina. Ina shamlāk kahai khamashung tui akha eina haophoka, chiya ithum khanuithot hina naodawui pakrana. Kala kakashung Naga yur semkhuisa chiakha ithum khanuithotwui pāngli khaleina. Rimeithuida ithumwui amachut phākhari, ithumwui ngashan, atui alā, shanvai chonvai kala zatkhanā saikora hi ithum Nagawui amahāna chimang mada, ithum atui shimānphok haira, ngashan ngazansang haira, kala khokkha kasā hili khangaren leihaira. Ithum Naganaona kaji hili malāngsosila, ithumli haimi kahai phanit phanao mamayonshila, kala ithum thotrinchān makazemkhuishila. Khiwuivang khala jiakha, ithumna akhashida ithumwui angayung malai kahai sātharan, ithumwui amahā makhaleili langmeida, ithumwui haokaphok angayung hi shimānhaora. Kala ithumna khokha Naga yur hi mathālāk eina sākhuisa jiakha, ngashan hi mathālāk eina kazemkhuilaga, phārihai phalungra, kala mayon phalungra. Hina ithumwui amahāna kala khayāna. Kakhaneli ningrin leilaga lairik katam. Lairik katam hi degree samphang khavai mang katam maningmana. Kha ithumwui mirinli, yaruili, kala nawui avāramwui vang khangachei khuirā khavai katamna. Ithum certificate bing hi makharom zatla, kha ithumwui mirinli, yarui rin khangkā kahak kathak chili khangkāmishapki kaji aworpa chi phākhuisa. Kala ithumna nawui kasāsā khavāvā kajiva ichamchamlāk eina leida khalei chi khamathā sākhuilaga, yaruili shichinlaga, avāram makangmei kala marungmei khavai sālāksa. Kakathumalina yurchat khai khangarok. Ithum Naga hi mangā mui khavāli hakmeikap kaji shaishi ngasakda khalei hiya yurchat khai khangarok hina. Ithum i, iramnao, Naganao, Aonao kala Suminaona da makhaila kha, Naganao akhana da khuilaga, ngarumda nganingshap khavai sālāksa. Ithumwui amachut hina ithumli ngakai ngasakhaiakha, ithum hakkhameiya ama chi matheirarmara. Khamatelina politics hi khilākkhala. Ithumwui politics jiakha party wui aming katheiranu, or maningakha zingkum akha khani vote khanam chili kahāng maningmana, kha chili thukmeikhara. Nagawui political movement 1918 li Naga Club semkaphok eina thuilaga 1929 Memorandum to the Simon Commission, NNC, 1975 wui Shillong Accord, NSCN form kasā, kala aruirui Indo-Naga Peace Talks hi thukmeida theikhui eina ngasoda, theikakhui chili politically aware kaji hi hili kahāngna. Miwui politics theilaga nawui Nagawui political movement matheiakha na politically aware sāhaira kaji hāngshaprala? Arui leida khalei ithum khanuithot naodawui thotrinchan kapi mungda khalei hili pikahai naothot masāngasakhaisa. Khanaowa sāda semkhavai hanphung, ithum khanuithot kachungkachā ram chiholaga ayarli katam kashiwui vang tamzat ngarokserda lei. Phālāka, kha shim hanphung mamalaihaisa. Ithumna tamkhui kahai awor, pāngthem, phaikhui kahai lan, Warning. Kala theikhui kahai apong saikora chi singphunglaga, shim yaothui khungmang maningla, kha khu semkāra kaji ningphun chi zanglaga, reikasangwui kachihān eina kachithei ngasoda, ithum hanungkhavai sālāksa kaji hāngngai. Ithum khangachei khuirākhavai mahonsa, kha khangachei chi ithum ngasāngasaklāksa. Ningshina haira, avaram mamalaihaisa. Kuknalim. Serial number 10. Thot akha sāda Naga yur haksang reisang khavai khi sāngayi khala kaji tharan, khararthotna teomeikha sākahai chi matheiakha khanuithotbingli mahāngpaimara. Nagawui tuishot hiwui ot mangā hi 1946 eina haokaphokna da hāngpai. 1946 li NNC, Naga National Council eina haokaphok eina Nagawui tuishotwui ot mangā hi saksang mamān haowa. Khanuithot mang maningla Naga huptana theikhui mamānda otsak khangarumla rāmamān haowa. Kala Nagawui tuishot hi kachungda matheisāthu kida Avā Kharar Phizo kala ali khangashikbingna khu khuli zatlaga Nagawui khararchan hi hāngchitheiya. Yaruinala theikhui mamānda 1951 li plebiscite akha khuiya. Chiya Naga hi India maningmana, India li mazangmara, chili 99 point Nagana mashunga da khamayā miya. Chiwui thili Nagawui tuishot hi saksang mamān haowa. Atam chitharan Naga Hills hi Assamwui district akha sāsai. Chieina Assamwui government na police chihosanglaga Nagawui shimlui sāyang khami, shim meithot khami, kala mi katheitheili tukhui phaphalaga shao phapha kaji shokkap haoda situation chi zakshimei khar haowa. Avā Kharar Phizo kala Nagawui kathān athumna underground vāhaowa. Naga khanuithot khokkha masākhavai Village Volunteer Force lingkā haowa. Naganao eina Naganaowui alungli yangshat yosangmihailaga, Naganao eina Naganao yangshi kharok khutlai singlaga khamachit hikathāla shokkap haokida NNC nala athumwui shipai lingkā haowa. Chithāra shumlaga 1964 li ceasefire khuirā haowa. Ceasefire chiwui member sākhavai Reverend Michael Scott li hosang haowa, Avā Kharar Thuingaleng Muivahla zanga. Khanuithot kachungkachāna otshot kala khararchan matheila zangkahaina. Kachangkhatta Assam eina India government na Naganaobingli rekkakharek teolāk eina khuilaga yangkatā, chimang theilaga kazangda, khanuithot athumwui ngachailila theirākahai kateokha manga, athumwui ngachailiva Isak Chishi Swu, General Kaido kala General Muivah hibing hina, kha athumwui ngachailila machā khangarok zanghaokida, kakai kakak sāthat khangarok shokhaowa. Athumna mangazerlākla otsak ngarumsā, kaphaning ngarumsā, rip thāda sāsākha, athumna sāki kaji chi ot vāmeikhar sāra. Chieina ithum khanuithotbing, aja rāshungda ithum hi khokkha kasā, ningkha kasā hi maleimana. Kathāna khangapai, ina sārānei, ana masārānei, ina hakmeiei, ina teomeiei chiwui ningrin chi machihohairarmana. Chieina ishi khanuithotbing, ithumbing mathālāk eina theishingkhuilaga, katom theilāk eina katomsei. Mina yangkatāla maphāmanei kaji hi akhanei kha, ithum avavali thāda yang she, chakshak eina makhuira. Nana sāro thākha, thākha next ina sākha chiwui ningrin chieina sāsei. Khanuithotbing ithum hi yurwui pakrana kala aruihonwui vang masinana chi chi mashunga. Ithumna aruihon eina ithum khalatta self improvement, self ithum khalatta kasem hi sāakha naoda ithum kharar atam tharanli kahaka kaphā mi sāra. Chimang maningla ithumwui yurla haksang reisangra. Khanuithotbing, ithum khamashung chi khamashung sāsa. Katom theilāk eina katomsa. Chithākha ithum yur hi haksang reisangra. Ningshina haira. Serial number 11. Lakyangshun, khayāshi khangayiya, mashun makhui yangmibing, ojābing, competition hili sangza khalei iwui ngasotnaobing, kala yarui ashangva. Ajawui tuikui hi khanuithot akha sāda, Naga yur haksang reisang khavai khi sāngayi khala? Khangahān sāda khalei topic hi aja khanuithotbingwui vang relevant sālāk kahai question ngasāda lei. Akhamawui pakru ngasāki kajibing hi ajawui khanuithotbingna. Chieina iwui khare point sāda katam kashuli sakta kakhui khanuithot ngasā phalungra. Yanglu, aja khanuithot, bureaucrats, scholars, social activists, journalists, pilots, entrepreneurs, engineers kayākha leida lei. Katei yur jatli ngaheo yanglaga, ishi Naga yur chi akha chungda matheimana. Kala nawuili iwuili leida khalei skills bing hi mathālāk eina mataisang khavai wortam tamra, chithākha ithumli otpam masamkaphangwui kachot maleimara kala job satisfaction leingasakra. Kakhane point li, aja khanuithot, ithum Western oriented education mangli ngahom thuihaida, ithum awo ayibingwui shiyan chikān, customary law, kala traditional knowledge system matheithura. Chithākha ithum khanuithot nawui identity shimānlaga yur semkāpairala? Yur haksang reisangsa, chiakha ithum Nagawui atuila, kashak kasā, kashan kachon, kala culture bing preserve kasāmang machila promote sāphalungra. Kakathumali, Naga yur haksang reisangsa, chiakha ithum Naga yur haksang reisangsa, chiakha ithum khokkha, yangkha kasā khanuithot ngasā phalungra. Yanglu, aja Naga luiramli, khu eina khu, tribe akha eina akha, churches kala denomination, conflict, civil society organization, khokkha makasā hina maram akha sāda ithumwui shared political movement kayākha hakta sāthuda leikhala? Chithāda sāda, nawui, iwui ningkachāng, kakharam ningchut nothāhaida ithumwui shared vision, shared goal chili rinlaga kasā tharan ithumwuili hakkasang, reikasang khuirāpaira. Kaphangāli, khanuithot yurli leishida sheba sāka chiakha, yurwui shipai kasāranu, CSOs li kasangranu, Jishu Khristawui luiramli otram khangathuranu, ningrin mashungda, ningtharda, kashunglāk eina otram khangatha khanuithot ngasā phalungra. Yarui saikorana chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Kuknali. Serial number 11 li ningshilāk haira. Ara serial number 12 na atam rākhamiranu. Hili rāzangkahai mashun makhui yangmibing, khayāshi matailāk kahai ojā ngarā, kala hili rāzangkahai leikashi ngasotnaobing. Ili Zingcho hoiya, ina aja matuiki kaji tuipongbing hinava, khanuithot akha sāda reisang haksang khavai khi sāngikhala kaji pongli matuiki kajina. Ithum reikasang haksang hi khuirāsa jiakha, khangachei hina iwui eina haophok phalungra, kala ithum khanuithotwui eina sāshok phalungra. Ithum reikasang haksang hili hapkakhano, sheikhut kachungkha leiya. Khare sāda wortamrin. Wortamrin hi ithum reikasang, yur reikasang hili manothahai phalungra, kaja lairik matamakha reikasang hi makhuirāpailākmana. Aruihon ithum class 10, class 12, graduations tamkhuihailaga, career counselling, career guidance hi masamphangmada, katamnao kachungkha ot masāla pamhaira. Hikathā hakkhamei institution chuikhameibing technical lines hi khuirālaga, ithumwui ngalei hili khuiunglaga, ithumwui Naga hi kachao reisang khavai sāsa. Kala hi khuirā khavai CSOs wui kathānabing kala politicians bingna panglāk eina ot sāngasakngai. Akhapānava ithumwui ngashan hi mashimān ngasak phalungmara, kaja ngashan hina ithumwui mashun kala khayāna. Thākha mashun hi mashimān khavai ithum khi sāusi yarui. Khanuithotbingli awo ayiwui pāngthem, haolā, pheichak, kala phanit phanaobing hi phāmanā khuida, kachirumda khanuithotbingli tamchitheisa, tamchithei phalungra, hāngchithei phalungra. Chiwui eina hikathā award tamkhui khavai hila worshim shomisa. Ngashan mathālāk eina kharui kahai hila khanuithotbingli tamchithei hina ithumwui reikasang hilila kachungkha rāshokra. Kakathumali ithumwui Tangkhul luiramli mareisang kapai hi ngalei khangapai, awunga khangapai, kathāna khangapai hili addict tāser haira. Hiwui vang eina church la kaihaira, ram la kaihaira, shimkhur la kaihaira. Khokkha kasā makhuirāthura. Hikathā hi leilakha eina tangda reikasang hi ithumwui Tangkhul Naga yur hili mara makhuirāpailākmara. Chiwui vang eina hi ina hāngda khalei hi sāshimān khavai, khon kazār hi marāshoklui khavai ithum mashunli mashun sāsa, makhuili makhui sāsa. Mashunli makhui onkahaiwui vang, makhuili mashun sākahaiwui vang, aja kayākha khon zārda lei. Reikasang makhuirāpaithura dei. Chiwui vang eina mashunli mashun sāsa, makhuili makhui sāsa. Hithākhava reikasang hi thakmeida khuirāra. Kala government wui shonglapai, CSOs wui shonglapai, riyan chili ngavaptitda, kala mashun makhui chili ngavaptitda ot sāser phalungra. Ningshilāk haira, hi hāngkatang haoka. Speech competition wui khanaowa sāda serial number 13 na atam rākhuimiranu. Hi kakup ngashida choreography khuikā khavai sāhaora. Good afternoon, everyone. Khayāshi khangayiya event hiwui chief guest, guest of honour, organizing committee kala rākazip haida khaleiya dignitaries, ojā ngarā kala katamnao saikorali iwui khayākshi phongshokda lei. Aja ithumna khanuithot akha sāda Naga yur hi reisang haksang khavai khi sāngikhala kajiwui tuipong hili matuimi khavai ina nganingda khaleina. Rimeikapta ina Naga yur akha sāda rāokthui kahaiwui ringphā kachungkha phongshokda leiya. Kateowa miyurna, kha okathuiwui hakmeikap kajiya organization vāshungda kala international forum li attend sākashapa yur akhana kaji hi mamalaingasakngaimana. Ima yur hi Meiwon horlāk eina chuikakā thāda semkāluishit khavai sāsa. Khangama khangashao eina maningla, kha awor, thangmet kala ningrin khamashung eina ngararsa. Khutlai khamathāthā eina khangararpaliva ithumwui awor kala thangmet hina pangshap leikhameiya thot hili okthuida khaleina kaji phaningungngasakngaichinga. Phaningvālu, ishāvā ngarābingna kachot kachāng phungmida, manglā chikatmida, ningkhān samphang khavai pheikar haophokmi kahai hi, ithumli mamangli mashimānsaklāk kahaiya. Khanuithot ithumbing, thuimathuksa, Naga yur semkāluishit khavai machuk yangsa, kala aja ishi thot hiwui, yur hiwui yangshimeikap kaji hi khi yur ngasāda leili machuk yanglu. India la mangasāthura, kala yur khangateila maningthura, kha ishi yur khalatta yangshi khangarok ngasāhaira kho, ngakai kachamda leida khalei hi, ishi yurwui yangshi khangarok raina mangasālakha ishi yur langsot hina ngasāhaira, kayākha maikashi ot khalei, kayākha maikashi tui khalei. Ishi yur, ithum khanuithotbing resourceful sālāk kahaiya mi avung sāphalungra kho. Kala ina hāngda khalei saikora hili, ithum khalattawui amachut, kala hiwui aman kasak hi theiphalungra. Kala hi kathāda theira khala chi atam tharan, ithumwui ngashan tui, kala sari hina heng sāda machutkhuipaiya. Ithumna yur khangateiwui ngashan kala sarili aman sakmeida khuikahai tharan, ishi yurwui angayung mathāda makashoka yur ngasāhaipashina. Hili pamda khaleiya khanuithot ithumbing, thotchan katheiya khanuithot avāvang sākhavai sāsa. Kala ina hāngda khalei saikora hili, mataimeikapta Kasā Akhava Varivarali theishingkhuiphalungra. Semkhamiya kala okathuili ngasakda khaleiya Varivarali theishingkhuiphalungra kala ngacheephalungra ali. Varivarana khamayā mamila kala ana mangayurmiakha, ithumna ot mangā kakhui kachiva, kala ot kasā kachiva, aremang sāhaora, athei khamathei kaho masamphangmara. Machuk yanglu nathumnala. Ungshung khamiya, kala bichar sākhamiya chi Kasā Akhavana lāka. Ithumna Varivarali theishingkhui kahai tharan, Varivarali hamsangda ngachee kahai tharan, imayur haksang reisang khavaiwui khutlai avāvang sāda nganingrarshapra kaji hāngngailei. Kala ithumwui alungli leida khaleiya thingrā rahā, thingkui lungkui, shiri shirā, themlāk thangmeilāk eina shichinphalungra kho. Aremali masāshimānhaialu. Warning. Khanaowa sāda hili rākazipmida khaleiya khanuithot ngasotnaobing, ithum thotrinchān katheiya mi avāvang sākhavai sāsa. Semkāki kaji kala Naga yur atazan ngatankhuiki kaji atam rāhaira kho. Ishāwo ayilongna ashee tāmihai ngalei mamangli ngayuttā kahai maningmana. Wuklung meichuida kahao kharā Naga yur ningkhān samphang khavai ngararhai hi lei mamangli mashimānsakhaiyaksa. Ngararsa, khutlai eina maningla kha. Time's up. Kukngalim. Ithumwui speech competition hi hina khangachang ngasāhaira. Participant saikorana mathālāk eina kala themlāk eina matuimihaira. Athum saikorawui vang ithumna pāngpanglāk eina kaphemihaosa. Ara choreography hi khuikākhavai sāra. Chieina hili yangmiki kaji judges bingna, athumna yangki kaji criterias bing chi khakha hāngmiranu. Kala nathumwui track chi mangāshong hili kharā misangmilu. So there, yeah. Yeah, stretch. Ichichāwui stretch sāhol jo, chotkahai thāda lei she. Okay, ningshire, pammipaire. Okay, choreography wui criteria chi hithāda yangkhavai sāra, chieina nathumna mathālāk eina nganāmilu. Khare sāda choreography and composition li 20 marks. Ina kupailaga mathāmeida explain sāmiluike. Khare sāda choreography and composition li 20 marks. Kakhane sāda technique and execution li 30 marks. Kakathumali performance quality 20 marks. Khamateli costume 10 marks. Kala kaphangāli theme interpretation plus overall impact 20 marks. Total hi 100 eina leidalei. Ina firstly mention sāhaira choreography. Choreography competition sālaga kathāda choreography hi criteria khangasā chikhala yang kaji, thāda phap makatā confusion khaleila leipapamda leira. Competition kaikhali ithumna dance eina choreography hiva ngateiya kaji mong eina thāda ithumwui society li hithāda teowa treat sāda khalei thāya. Chieina choreography jiakhava nana predetermined set sākahai sequence, nana movement hili hi sangra da step advance eina sāsangkahai sequence chili choreography kahona. So choreography eina dance wui difference maleimana. Movement chi kateokha simple sāmei chieina chili choreography kaho maningmana. Kaikhana kateokha flexible sāmei, complicated sāmei dang sāhaida chili dance kaho maningkho. Chieina hithāda hiva hi firstly nathum phaptāmeikhavai vang chiva chi hāngngaiya. So choreography and composition wui azing hili nawui move, nana semkahai move chi kayākha original sādalei, thāda phone li yangkhuilaga copy sākakhui ka, nawui ningchuk eina nana nawui original move sākashok khala kaji chi yangra. Plus formation, nana space khi shape mamei semni khala matheimana, ichichāwui kathemwui tungli nana formation semda khalei hili yangra. Space hi kathāda shichinda lei chi yangra. Hi ishiwui space hi kateokha kateoda leiya, kathālala, kathā kayākha nana adaptive sātheilāk eina sādalei khala kaji hi hilila zanghaora. Technique and execution wui azing hili musicality la zangkahaina, rip rip kasā synchronization or coordination la zangkahaina, plus dynamic kasā makasā, nawui energy level chi same akha eina ngathāshon ka, energy chi sustain sāshap, kapang nawui speed chi thak katap khala kaji hi, nawui technique eina execution wui azingli 30 marks hi yangki kajina. Kala performance quality wui azing hili nana stage li kānganinglaga katongkhawui ningai expression kala stage presence chi kayākha mathā khala kaji hi 20 marks, costume 10. Kala ajawui hili matailāk eina nathumli theme mihaokida, theme chili shur ka mashurli, theme nashina laa sāda khalei, nashi theme wui eina nana rāsāda khalei, present rāsāda khalei hi relevant sā ka masā khala kaji hili 20 marks mira. Chieina katongkhali mahaimiranu kaji hi hāngngai. Serial number 1 na atam rākhuimiranu. Kala serial number 1 na matāranglakha, serial number 2 pa china mangā hi ready sāmihaisālu. Samkaphang ram kazat iwui shongfali, O leikashi, iram chili, katharan i pungshung mido, horcham rini, shimri kahai, nasamkhavai iwui ramli. Zingtungda puli kharā, Serial number 1 li ningshilāk haira, ashina mathālāk eina perform sāmihaira. Serial number 2 na atam chi rākhuimihaoranu. Aja choreography wui theme na Tribute to National Workers and Martyrs kajina. Serial number 3. Ashina ready sāhaiakha atam chi rākhuimihaoranu. Hey, amyo. Pangshap khalei amyo. Nanaobing. Khangachon milu achu na changwei. Ithumli ngākmida rai hi achu. Ithum yuikhuilākra. O rālu, rārusa. Yangkashi mi chungmei. Na pheikar ngathar mamai. Laga nao mai mashilāk maru. Hey, amyo. Pangshap khalei amyo. Nanaobing. Khangachon milu achu na changwei. Ithumli ngākmida rai hi achu. Ithum yuikhuilākra. O rālu, rārusa. Yangkashi mi chungmei. Na pheikar ngathar mamai. Laga nao mai mashilāk maru. That was a wonderful performance. Ara atam hi serial number 4 na rākhuimihaoranu. Serial number 4 na mathālāk eina perform sāmihaira. Ningshilāk haira. Ara serial number 5 pāshina atam rākhuimiranu. Serial number 5 na mathālāk eina perform sāmihaira, ningshilāka. Ara serial number 6 pāshina atam rākhuimiranu. Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing. And I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, one day, one day. One day, one day, one day. It's not about win or lose. We all lose when they bleed on the souls of the innocent. Blood-drenched pavement. Keep on moving though the waters stay raging. In this maze, you can lose your way, your way. It might drive you crazy, but don't let it faze you, no way, no way. Sometimes in my tears I drown, I drown, but I never let it get me down, get me down. So when negativity surrounds, surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, one day, one day. One day, one day, one day. One day this all will change. Treat people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like one day, one day. One day, one day. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play. Thank you so much, serial number 6. Ara serial number 7 pāshina rālaga perform rāsāmihaoranu. Kachānglahung hiwui imik matheikharar kachungna samkhavai masamkaphang ram kazat iwui shongfali. O leikashi, iram chili, katharan i pung Thank you so much, serial number 7, for your wonderful performance. Ara serial number 8 pāshina rālaga atam chi rākhuimihaoranu. Mathānāye, mathānāye. Serial number 8 pāshili ningshinaire. Ara serial number 9 pāshina rālaga, ashiwui atam chi rākhuimihaoranu. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. Yeah. Yeah. That was an incredible performance. Thank you so much, serial number 9. Ara serial number 10 pāshina atam rākhuimihaoranu. Pheikang, pāngkhān, shanvai chonvai saikora mathānaiye. Ningshinaire serial number 10 li, ara serial number 11 pāshina atam rākhuimiranu. The sky was burning, the ground was cold. Young hearts marching, stories untold. Letters in pockets, dreams in their eyes, fighting for peace beneath shattered skies. A mother's cry, a brother's tear. They walk through fire and face their fear. Oh, the echoes of the brave still call through the silence, through it all. They gave their world for ours to be, paid the price so we'd be free. We won't forget, no, we will sing. The echoes of the brave still ring. He held her photo, stained by the rain, wrote her name in the ash and pain. Each step forward, a soul would fall, but still they stood, they gave their all. A father's hope, a sister's prayer. In shattered lands, they still were there. Oh, the echoes of the brave still call through the silence, through it all. They gave their world for ours to be, paid the price so we'd be free. We won't forget, no, we will sing. The echoes of the brave still ring. So raise the flag, not just in pride, but for the fallen who never die. They live in hearts, in every name, carved in stone and carried in flame. Oh, the echoes of the brave still cry in the wind, in the soldier's sigh. They stood so tall, with nothing to gain, but love for land and peace through pain. We won't forget, their song remains, the echoes of the brave in the rain. Mathālāk eina perform sāmilāk haira serial number 11 li ningshinaiye. Ara khanaowa sāda choreography wui, khanaowa sāda serial number 12 pāshina perform rāsāmiranu, kala hiwui thili quiz khuikā khavai sāra. than you and me. Echoing warrior shouts down through the valleys, where our ancestors once happily dwelt. Decreed by the Maker himself. The land that's blessed with a unique culture. Buried beneath is our untold miseries. Yet we the people who loves unconditionally. You gotta know that we are the Nagas. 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 Whoa. We know who we are, we know where we were. Things our ancestors taught will guide us too. Journey has left the scar, but that's alright. We've come a long way and we'll go on and on. The land that's blessed with a unique culture. Buried beneath is our untold miseries. Yeah, we the people who loves unconditionally. You gotta know that we are the Nagas. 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 Whoa. हाँ, मैं आया हूँ पूर्वोत्तर की पहाड़ों से, देखने में अलग, संस्कृति भी अलग, लेके प्यार और अमन का पैगाम, सारे देशवासियों को मेरे सलाम। इस देश के लिए दिए हमने भी जाने बलिदान, और हम भी शान से कहते हैं that I am a Naga. We are the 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 Naga. Mathānāye, mathānāye. Ningshilāk haire, serial number 12 pāshili. Choreography competition wui khanaowa ngasāhaire china. Ara ithumna last sāda quiz hi khuikara. Kala hiwui thili prize distribution leira. Chieina yarui saikorali pokhangai ithum saikorana ngathānripsa kaji hi nathumli request sāngaiye. Refreshment la arui yaora mamanra. Kala arumala third round rāluishitra. Ara atam hi quiz master li midalei. Hello. Okay. Atam mazangvai sāhaosa, chithākha nganā phālākta ya. Okay. Khanaowa atam sāhaokida chothaira, kha chotlaga kakhangwui ringkaphā lei jimo. Khiwuivang khala jilaga, aja Naga, Nagana da hāngphat kashapa Tangkhul ithumbing, hili rākazipda khaleibing, nathumli, nathumwui wuklungli Nagali leishi khami atam ngasāranu arui atam hi, kala Naga yurwui kathuk mataimeida theikakhui atam ngasāranu arui atam hi. Chieina bench ara rānhaokida atam zangvai sāhaosa. Hikathā kasāna. Ishi hi school katongali stage li atam mingaina jina kha atam hi tight sānhaokida athang chi selection round sākahaina. Chieina selection round sā chili, aja hiliva kathem machimara, ngaraichāda school katonga hotnāsālaga rāthālāka, athang ina check sā chiyang. Atam marks kateonao mang eina mataikhangarokna. Kha, teomeikha, kala mahaikhameiva leihaowa. Yang, chieina makhuibing ning mateopaimana kho, thangmeison kahāng thāda, Tangkhulnaobingva ning haklāk kho, ya. Chi mamalaipaimana. Chieina, areinava ina first round li select sākahaibing chi, ina school chi hāngmimanhaoga, stage li kāmimanlu. Khare sāda Little Angel. Ishong kāmimanlu. Nathumna kāmimanakha, hili nathumwui seat wui sequence hi kharā kapa rāshupmilu. Laga first pāshina chili pammilu. Second, third, fourth, five, six, seven tongsa. Hili. Ningshi. Okay. Next na Sacred Heart Higher Secondary School. Third na Ukhrul Central School. Fourth na Maringmi Memorial School. Chieina fifth na Savio High School. Chieina sixth na Saint Joseph School. Chieina khanao sāda khipāshi marao, khipāshi marao khalei, Ukhrul Public School. Cho, participant bingna chili vāshupmilu, laga first, second, third, fourth, fifth, sixth, ya? Ungsei. Okay. Katamnaobing kāman leilaga participant bingli hānghaoga. Nathum malung katung vai maleilākmana. Ichamcham ina kapammalu, sir va masāshimana, ngao majilamra, maningla. Kha, ithum matailāk eina aja nathum khayui makhayui chinla, chila akhana, kha khamataiya pava nathumna aja shirukhuida khalei hi, Naga yurli sheba sāra da hili rāda khalei hi, hi khamataina, hipa hi participant bingli mamalaingasakngaimana. Chieina nathum malung makatunglāklu, ichamcham eina pamlu, mangashilāklu. Okay, haophok vai sāhaosa ya. Okay, arui seat chi fair sākhavai china, maningakha aram ina, nashi hili pamlu, nashi hili pamlu jiakha aramva, ya, sir na seat khamataiya shili mira jipaishina wo. Ya, chieina fair sāngaida seat la kapangsak jiko. Aruila hila athumna choose sāki jiko. Iwui ning eina mangahānmara, ya. Okay. Round one wui kashok kazang hāngmihaoga. Round one hi tara. Tangkhulwui maram, Tangkhul eina Ukhrul district wui maram matangmangli ngahānra. Hili question kathumrit ngahānra. Theiakha 10 points samphangra. Mathei, nathumna 10 second wui alungli try sāpaira. Hiliva passing round la maleimara. Minus round la maleimara. Chieina nathumna try sāpai, 10 second wui alungli. Okay. Chieina aruiva hithāda sequence shuphaokida first pāshina haophokhaosa. Okay. First pāshi. Cho, seihā sākazakzaklu. Nishi. Okay. Okay, nashiwui khi sāsāni khala yanghaosa. Mic khani hi single phāmeiki sāi wo, ya? Ina khangahān, zatung zatvā kajipa chi. Okay. Oh. Hello, ishi fine la? Hello, hello, okay. Pasāmanlu. Okay, arui chila atam kateonao share. Kin tham ya? Okay. Cho, team one. Nashiwui first question. Ukhrul district. Is Ukhrul district da mingpho samkaphang hi khikumli khala? Pass. Okay, khim thamne. Your second question. Kakhane pāng ngahānhaoke. SDPO jiakha Sub Divisional Police Officer jiakha Ukhrulwui jurisdiction bing chi hāngmilu. Matine chi hāngmilu. Pass. Okay, khim thamne. Round katei leifai. Kakathumali, Tangkhulnao Chief Minister sākahai aming khani chi hāngmilu, Tangkhulnao. Yangmaso Shaiza. Yangmaso Shaiza. And akhapana? Yes? Khim thamne. Rishang Keishing. Okay, correct. 10 points for team one. Khim thamne. Kathei makathei chi leiphalung ya. Okay, ara next, team one. Osei. Nashi khuikhangai khuilu, first khuiphalungra kaji maleimako, ya. Kala yangzang sālu khuilu. Okay. Okay, ashi kapang theilāk eina kapangkahai thālei. So your question, first question ngahānhaoke. Tangkhul Naga Long hi khikumli form sākhala? Tangkhul Naga Long wui haokaphok chi, roots chi, zingkum chi hāngmilu. Okay. 1926 liko. Answer makatheila hāngmihaone. Yaruibingla theithangmei va ya. Athang first wui va chi hāngmisāshi phāre. Okay. 1926 li, ya, khareliva Tangkhul Education Union Fund dala zatsāye, khareli Tangkhul Long dala zatsāye. Okay. Ara nashiwui kakhane question. R Suisawui avāvali khipā hokhala? Okay, khim thamne. Third question vaosei. Kamjong District na boundary sāda khalei east, west, north, south chi mati chi hāngmilu. Ina hāngkada na hāngmanlu. Zingsho shong. Kamjong District hi khili boundary sāto? Zingsho. Zingsho eina haosei. Zingtun. Zingtunliva thākha. Phaptāmeikhavai ina follow up sāmihaoke. Maning, okay, thākha next haosei Atung. Atung jiakha north jiko. Atungliva? Okay, khanao sāda Azeliva? Aze. Just say anything. There's no negative. Okay, atam tākahai thālei, ina hāngmihaoke. Suisawui avāvali Luithui, Luithui Rungsung jiko, ya. Chieina Kamjong District hi Zingsholiva Myanmar, ya. Chieina Zingtunliva Kangpokpi, chieina Atungliva Ukhrul dala, maningla, Azelina Tengnoupal District, ya, maningla. Okay, khim thamne, round khani leiko. Okay, third pa shi panghaosei ya. Ya, imyang kane, ana mai phen mai shine shinla. Okay. Okay. Cho, nashiwui khare question ngahānhaoke. Kamjong District hi khikumli form sākhala, Kamjong District? Atam lei, atam leikha try sāpai, khim thamne. Okay, khimtamnei, 2016 li form sānei, Manipur wui 16 district, ya. Okay, ara next question, ya. Bob Dylan of the Nagas chi khipāli kahoda Tangkhulnao, or father of the Naga folk blues da hoi. Tangkhulnao khipāli do? Reuben Mashangva. Guru Reuben Mashangva, correct. Cho, 10 points for team number 3, for team 3, okay? Ara kakathuma question li. Ukhrul district wui block mati chi hāngmilu. LM block, Chingai block, Jessami block, Ya, akha vātei. Mashungai. Ukhrul block. Okay, correct. Another 10 points. Khimtamnei first khangahānbing, thāda kateokha, thāda yang. Kaksui leida khamlai ngaphungai. Ara, nashila next lim thāmeihaora. Cho. Hey, ashiu hi. All safe. Okay. Manipur li first church hi Phungyo Baptist Church tra. Ya. Hi khikumli haophok to Phungyo Baptist Church hi? 1901. Correct. 10 points for team number 1. Mi 13, 12 William Pettigrew wui katamnao rahiklaga chithang wan haophok ko, ya. Hunphunli, ya. Okay. Ara kakhane question li, Kamjong district wui block bing chi hāngmilu. Pass. Pass. Pass, okay, khimtamnei. Chibing chi hāngmihaoke, Kamjong, Phungyar, Sahamphung, laga Kasom Khullen, ya. Nathum theidangmeikhuilu. Okay. Tangkhulwui ngachaili, or hi tribals bingwui ngachailila, Manipur li yang first MLA chi khipā to, wui shanao ko, first MLA chi, 1990 to 1991. Khipā to? Hangmila Shaiza. Correct! Another 10 points. Okay. Ishi 4 kuphaini yang. Okay. Ara, ishi fifth. Manlāk eina pangkhuira. Ashiwui kathā sāni khala ngaosei. Okay. Khareli Tangkhul Katamnao Saklong da mazatranga Tangkhul Student Conference da zatsādei. Chi khikumli haophok to? Sorry. Sorry. Okay, khimtamnei. Sorry mahānglu, khimtamnei. Matheimanei chi malo. Okay, kakhaneli Tangkhulnao first tribal hi India lila ko. Ambassador to Myanmar kasāpa chi khipā to? Chi atamli Burma sā ko. Khipā to? Major Bob Ralengnao Khuting. Okay, correct. 10 points for team 5, right? Ara nashiwui khanaowa question. SDPO ada hāngngaira ya, jurisdiction, Jessamiwui jurisdiction li kazangbing chi hāngmilu. Hila matinei. Pass. Pass la? Okay. Chibing chiva Jessami papamei, Chingjaroi, Kharasom, Soraphung. Okay? Cho, aga next, ara khanimang taida leiye. Cho, last game mashi, kapang theilang pangkhuilu. Okay. Yangosei. Achāva yaruila ngahānngai jinei, kha atam maleimanei chida. Kateokha thakmeida sākhavai sāda khaleinei. Oh. Next pali, ngarumnaosei yarui. Okay, nashiwui first question. Ukhrul District Autonomous Council hi khikumli introduce sāmikhala, hi ithum kaphungnaobingli independence sālāk eina function sākhavai government na ithumli administration mi jinei. Khikumli haophok to chi? Introduce sāmi to? Minus lam leili try sāpai. Arui chi arui share. Pass. Okay, khim tham ni. Tangkhulnao Indian Super League li ngareo zatda khalei mi akhamang e, awui aming hāngmilu. Aruihon ya? Hormipam Riva. Hormipam Riva. 10 points. A hi Kerala Blasters li ngareoda khalei ne. Awui position na center back ya. Okay, nashiwui khanaowa question. Sambu sports sāshai ya. Sambu area li kazang kha khani hāngmilu. East Park ne. Ina clue mihaoke. Khambi Phungyar. Mamashungthura. Time's up. Chatri kathā, Chahong kathā chi. Ojā Sorinthanli ramthei. Chang, Chatri kathā, Langli kathā, Mapum Zingsui kathā chi mathei, mashaira, chibing chi ko. Okay, khim tham de, khim tham. Oh, chok, hiva, mashuplala, leiphalung kahaina da. Sāsākhuingaila? Ai, chika rama, ili phenpaishina. Sāsākhuihaone. Okay. First round wui last team pāshili ngahānhaoke. Shirui Lily Festival hi khi kumli haophok to? Try sālu, khim tham de. Pass. Okay. Tangkhulnao, Chief Justice of the High Courts of Chhattisgarh eina Himachal Pradesh li kasāpāwui aming hānglu. Pass. Okay. Khanaowa question. NEC, chika, oh, arui chi hāngmihaoke ya. Shirui Lily Festival hi 2017 haophok ko. Chieina kakhane pā china Chhattisgarh eina Himachal Pradesh li sākasā Chief Justice pā chi WA Shishak ya. Okay, last question. NEC, North Eastern Council li Secretary sākasāpāwui aming hāngmilu, Tangkhulnao. NEC, North Eastern Council. Okay. Alright, cho, arui china kupsang sāhaira. Catch up sāpai fe, ningteo vai maleimana. Eina arui points pā chi, kasika, aram confusion maleikhavai. Actually first round wui chi, kahāngmihaoranu. Team 1 na 10 points, Team 2 na nil, Team 3 20 points, Team 4 20 points, Team 5 10 points, Team 6 10 points, Team 7 nil. Okay. Mela, maringphā sangla chile. Okay, ara second round pā hi, hithāsei. Hi pā hiva matheiakha pass leira, kha chi 5 second ra. 10 second pā chiva chap ko, first khangahān pā chili ya. Kha pass sālaga matheiakha minus 5 shaira ko. Ya. Then try va sāpai, nathumli sākham chi pamnim ko. Ya. Try sāna phāmei ya. Okay, thākha. Ara hi pā hiva, hi shongpai no unghaosei. Ya, ara hi shongpai no unghaosei team khanāla 7 pai na haophokhaosei. Cho, hila kapang leora cho. Kapang khuilu cho, imeng rai. Okay. Shongpang ninghaokei. Nili theipaimei khavai ya. Okay. Ara round 2 hiva Nagaland eina Nagaland wui li paisāra ithum nationalist movement wuili lei ya. Okay. First question. Nagawui plebiscite hi khi zimiksholi mayonkhala? Pardon? Nagawui plebiscite hi khi kumli mayon, katharan mayonkhala jina. Kum khangahān ningko. Kum kachida. Khi kachāngli mayon. Pass. Okay. 16 May, achon nong mayonna, ithumla kazat samphanga, slogan vaoluk ya. Acho. Kakhane question, Wung Tangkhul region wui first CAO. Oh, so sorry. Ya, ina hāngmihaira ya, arui chang. Okay. Cho, yaruibing, hipa hi, yarui katongkhana mayāhaidala. Hipa hi accept sāmihaidala. Chikha, akashiva ngui phalung ya. Khanishi masāluisei. Okay, kakhane. Wung Tangkhul region wui first CAO chi khipākhala? Chief Administrative Officer. Simpson Chajo. Sorry, Wairei Kim Thamne. Cho, ara hiva pass leokida. Next, hithāda ungse yo, pass yo. Hithāda, hi chongpai nao hithāse. Nashili mihaoke. Pass. Okay, Kim Thamne. Next, pashi. Pass. Pass. Okay, Kim Thamne. Pass. Ahao Raising. Ahao Raising, correct. 5 points for team number 3. Okay, last question for team 7, yeah? Cho. Nagalim wui, Nagalim hi kayākha hakkhala? Square kilometer eina hāngmilu. Hi standard ko. 1,20,000 square kilometer. 1 lakh? 20,000 square kilometer. Okay, correct. 10 points for team 7. Okay, thākha, ya pass maleithura ya. Theikahai chi hāngluikha marks mipaila ya. Okay. Ara, cho, team 6, nashi akha choose sālu. That's kapangkhuida leng pangkhuida ko. Masai. Okay. Team 6 pashiwui first question, round 2 wui. Yanghaosei. Avākharar Thuingaleng Muivahli awui kapharā zimiksho hāngmilu. 23 March 1935. Try sāpai fe, incorrect. Time's up. Okay, pass. Pass. Okay. Pass. 3rd March 1934. Correct. Cho, 5 points for team 2. Okay. Ara nashiwui second question. GPRN wui full form hāngmilu. Yes. Time's up. Time's up. Okay, pass. Government of People Republic of Nagaland. Government of the People's Republic of Nagaland, yeah? Okay, correct. 5 points for team 5, right? Okay, nashiwui kakathuma question. Naganao hi Myanmar lila okthui chimo. Chili okathui yang apam khani aming chi hāngmilu. Naganao. Time's up. Okay, pass. Pass. Okay. Pass. Sagaing Province in Kachin State. Okay, correct. Another 5 points for team 3. Yaruibingla theikha mahāngshokla wuklung eina try sālu. Ningla participation leikha ringphāmei diya. Okay. Ara ashiwui, okay, china kupsanghaira. Ara, okay, team 5. Mana kazak khuira na, arui che. Yanghaosei hi. Okay, team 5 wui first question. Khare question hi. Naga Club hi, Nagawui first organization ko hi, Naga tongkhu ya. Hi World War First kupkhareo form sāko. Khi kumli form sāto? 1918. Okay, correct. 10 points for Team 5. So, nashiwui kakhane question ya. Aruihon Deputy Ato Kilonser sāda khalei pāwui ming hāng. Pass. Pass, okay. Question. Aruihon Deputy Ato Kilonser sāda khalei pāwui, NSCN-IM GPRN, okay, awui aming hāngmilu china. Ungmatem Mashung. Ungmatem Mashung. Okay, correct. 5 points. Nashiwui kakathuma question ya. Nagaland li longest and largest river wui ming hāngmilu. Dhansiri River. Dhansiri River. Dhan? Dhansiri. Incorrect. Chindwin River. Time's up. Okay, time. Time's up. Pass. Doyang River. Correct. 5 points for Team 4. Arui chi, ashi khangahān pā shiliva, ashi nungwui da hānglala chipāli minus maleisei, kha pass pāli leisei. Okay. Chieina, okay, ara, okay. Team 4, right? So, nashiwui first question. Ishiwui, ishi Nagawui flag hi NNC na khi kumli adopt sākhala? Sākhala? 1956. Correct. 10 points for Team 4. Okay. Kakhane question. NNC na NSCN-IM ngateithuikahai hi khiwui mara, khiwui vang eina to? NNC wui eina NSCN kaishok kahai chi khiwui vang eina to? Time's up. Okay, pass. 1988. Question chi mathālāk eina lu. NNC na khiwui vang eina, NSCN da khiwui vang eina NNC wui eina kaishok haokhala kaji ko. Shillong Accord li oppose kasā. Okay, correct. 5 points for Team 3. Shillong Accord li makhamayā vang. Okay. Ara, last question, ya? Avākhar Thuingalengwui vā hi khi college eina graduation kupsang to? Pass. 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 Okay, hishongpa. Makupnāranga round chi, kupsang haosei. Pass. Saint Anthony. Saint Anthony College. Cho, 5 points for Team 6. Chi. Yurwui kathān sāra jiakha, college Saint Anthony chi mamalailu, chili vātampai ko, ya? Option chi. Okay, ara Team 3. 3 ne. Okay. Ayarva mapangngaithura, na lungthung kapangkhuira. Nashiwui first khare question. Nagawui Republic Day hi khi zimiksholi mayon to? 21st March. Correct. 10 points for Team 3. Ara question number 2. Tangkhul jiwo. Nagawui ngachaili, Naga katongawui ngachaili tribe hakmeithui kajiwui aming hānglu. Angami. Incorrect. Try sāpai fe nishiva. Zeliangrong. Zeliangrong. Incorrect. Time's up. Okay, pass. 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 Okay. Nagawui ngachaili tribe phangmeithui chi. Ao. Minus point for team 7. Minus 5. Next. Konyak. Konyak. Cho, 5 points for team 5. Team number 6, right? Okay, ara nashi question akha vātfe ya. Okay. Nagaland liva Hornbill Festival hina hakmeithui de, state festival de ya. Hi Kohima district li mayonei, kha khamayon apam chiwui specific sālāk eina aming chi hāngmilu. Kohima district li nei. Kisama. Yes? Kisama. Kisama. Kisama? Complete sālāka no? Time's up. Okay, time's up. Anyway, teomeikha theohaokida 5 points mihaosa, ya. 5 points for the team 3. Hiva ya pass masāluike. Ashi point khuihaoda ya. Kisama Heritage Village da complete sāmeida hāngmishi ningshinare. Yo, next li. Okay, ara khani vāda ya. Cho. Team 2 vāshi. Cho, mathālāk eina pongkhuihaolu. Okay. Nashiwui first question. Nagawui National Prayer Day hi katharan mayon do? National Prayer Day. Pass. Pass. Third Sunday of October. Kathai? Third Sunday of October. Incorrect. Minus 5 points for team 1. Nagawui National Prayer Day. Pass. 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 Ungpaila. Okay. Paikahai thai ya. Khim thamne. 10 October ko. Ya. 10 Tatrahal ya. Okay. Kakhane question. Nagawui alung hili, Naga katongkhawui alungli chiko, Nagalim jaosa ya. Da hili largest hakmeithui kaja, katamnao longwui amingli khi hoto. Naga katongkhawui. Time's up. Okay, pass. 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 Naga Students Federation. Kathai? Naga Students Federation. Naga Student? Federation. Federation, okay. 5 points for team 6. Mashungra chi. Naga Student Federation, ya? 29 October 1947 li form sāko. Okay, ara nashiwui last question, ya? Team 2, right? NNC da form masāranglaga NHTTC da zatsāda. Chiwui full form hānglu. NHTTC. NHTTC. Naga Tribal District. Oh. NHTTC. Naga Hills District Tribal Council. Correct. 10 points for team 2. Okay, ara khanaowa sāhaokida. Oh, nashila sāsa khuihaone mai, ringphāmsa. Okay. Ara team 1, vāshili. Nashiwui khare question hānghaoke. NSCN Day hi khi zimiksholi mayon to? 31st January. 31st January. Correct. 10 points for team one. Kakhane question. Ithumwui father of the nation hi A.G. Phizo da ya? A hi khikhali pharā to? Chisilime village. Khi village li, khi village wui eina to? Sorry, khi village wui eina village li? Khonoma. Khonoma, correct. 10 points for team one. Ara nashiwui khanaowa. Nagaland li district hakmeithui kaji chi khi to? Hakmeithui kaji district. Kohima district. Incorrect. Kha nashina ngahānhaokida chance lei fi. Dimapur. Time's up. Incorrect. Pass. Nagaland li district hakmeithui kajiwui ming. Dimapur. Incorrect. Minus 5 points. Pass. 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 Okay. Pass. Peikhai thai, ha? Khimrao? Yarui theila? Tuensang district tamsha. Okay, chiko. Okay, ara, akshida points hi ara, ishiwui round peileokida points hi nganāluishithaosa. Total eina hāngmihaolu. Round one eina two hi ngarumlaga, team one na 25 points, team two na 15, team three na 50, team four 40, team five 25, team six 25, team seven wui hi negative marking leihaokida ashu hi nil eina leida. Okay, khim thamna ara. Last round hi. Last round hili hotnā sāluishitlu. Hila hi, okay. Hila, hipa hiliva mix sāda ngahānhaorara, katonga mix sāda Tangkhul eina Nagalimwui. Okay? Chieina, hiliva hithāra. Matheiakha, matheiakha, anyone li pāng khangkā ngasakra. Chance misāra group katongli. Pass masāmara. Pāng khangkā khare pāshili. Kha nguiakha, hila minus point leira, minus 5. Kha pāng khangkā paira, hipa hiva katongli chance mira. Yo. Chieina hipa hiva thāda haophok pāshina haophokluisei. Shi team one na haophokhaosei. Cho, nishi kapā. Atamva chap kho, 10 second chang, passing round li 5 second kho. Chi katong note sāmilu. Theikha pāng chi pat khangkālu. Yarui, i hipa hiliva nathumwui khangachon darkar sā kho. Nathumnala khangachonlu pāng khangkā kho. Okay. Nashiwui first khare question. Manipurli Naga katongkhawui katamnao longwui aming chili khi hoto? Manipurli khalei Naga katongkhawui katamnao longwui aming chili. All Naga Student Association Manipur. All Naga? Student Association Manipur. Okay, correct. 10 points for team one. Ara kakhane question. Ithumwui ngashanli gaharana apreivali pānghaora jiakha, maram valid reason vang kho, apreivana hokhamlā ot sāhao, apreivana makakashung vang eina kho. Hithākha ithum ngashanli gaharana Longshimli vālaga awui court fee sāda, hok eina ithumwui rice beer hi court fee sāda mi jila. Chili ngashan chili khi hoto? Pass. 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 Anyone pāng khangkāpai, khipāya kathei pāshina? 5 second mira katongli pāya. Atam shaikhavai. Matheithura ya. Lahom ho kho, ya, Lahom, LAHOM, ya. Kha apreiva eina kha ram machangrokla thāda maram leila kaikhangarok pā chila Laphit ho kho. Yo. Okay, nashiwui question number 3, ya. NSCN IM, IM kaji kho. Na India li ceasefire sign sāi khi kumli do? Time's up. 20. Okay. Cho, hili. Team 5. 1st August 1997. 1997. Okay, correct. 5 points. 5 points for team 5, right? Okay, ara thākha china. Okay, first round pa shi sanghaira. Ara second, first team pa shiwui. Chipakhuila. First pa shi shang. Okay, cho, team kakhane pa shili ngahānhaoke. Nashiwui first khare question chi. Tangkhul tui eina flute li khi hoto? Flute, F-L-U-T-E. Chili khi hoto? Pass. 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 Cho. Arui chi khani kaji ban re to, hi ban re ya. Okay. Ali mihaolu. Sipa. Okay, correct. 5 points for team 1. Team 7. Nashiwui kakhane question. Tangkhul Katamnao Saklongwui longphang phangā aming chi hāngmilu. Nathum katamnao da ya? Katamnao long khangahānhaoke. Hunphun Katamnao Long. Arui kapangmei, kashengmei hithāda hāngminu. Mic chi khamorli hailu. Time's up. Okay. Okay, hili team 5. Team 5 na hāngra chi. Tangkhul Raphei. Tangkhul? Raphei Katamnao Long. Raphei Katamnao Long. Okay, continue sālu. Zingtun Katamnao Long. Okay. Achei Katamnao Long. Okay. Sansa. Okay. Chingshuk. Okay, correct. 5 points for team 5. Mashungai. Phangā lei kho, team leilo ra. Ya. East, West, North, South laga Sansa na special zone kho, ya. Okay, nashiwui third. Cho, kakathuma question. NNC na India wui election ya first boycott kasā chi khi kumli to? NNC na. Time's up. Kaji ban re to, iva, hipa shili, yang, chap sai da jiakha. Hipa shi thāyang? Okay. 1952. 1952, correct. 5 points for team 3. Chili, okay, thākha china last question na, ara team 3. Cho. Asha confident, lāk eina first pa chi, sü, where? Nashiwui khare question. Tangkhulwui mishan khare chi khipā to? First citizen, Tangkhulwui. Time's up. Okay. Cho, passing round. Cho, pass atam mida lei. Cho, phagama. Sword Vashum. Okay, Sword Vashum. Kha awui otpamna khi to? TNL president. Okay, correct. 5 points for team 7. Chi, mishan khare chi. Tangkhul Naga Longwui president lo. Sword Vashum tang sāla arui chi points mipamra khamiva. Mashung haomo. Okay. Ara kakhane question li. Ara interesting sālāk question ko. Ithum hi ahang lui vāzāra jiakha zimiksho akha hi kakhuilaga apam chi vāyang chila, chi ngashan chili khi hoto? Zimiksho akha kakhuilaga ithum kum akha vāzākhavai apam chi vāyang chila. Chili khi ngashan hoto? Pass. Pass. Cho, 5 second. Time's up. Lui kaphā chi makho, yo, lui kaphā chi kho. Okay, ara kakathuma, kakathuma. Tangkhul jiwo. Manipurli, Naga tribes bing ngachaili, hakmeithui kaji tribe chi khi do? Tangkhul. No. Time's up. Okay, time's up. Cho. Okay. Poumai, Poumai Naga tribe ko. Khim thamni, khim thamni. Ara, khamati. Team 4, ya? Cho, team 4. Nashiwui first question, Tangkhul Naga Longwui longphangbing chi hāngmilu. Longphang. Mati lei. Zingtun Longphang, Aze Longphang, Ato Longphang, Zingsho Longphang. Okay, correct. 10 points for team 4, right? Ara, nashili August kachāngli, August kachāngli Tangkhul tui eina khi hoto? Sai kupamlu. Phei. Phei, correct. 10 points for team 4. Phei, Leipar, ya? Ithumwui machum kupcham kaja atam sāhaida ithum ngalang phei zālaga kharing atam sāhaida Leipar Phei kahona, ya? Okay, ara, kakathuma question. Ithumwui NSCN wui leader akha, 28 June li, awui death anniversary, NSCN ithum yurna mayonching jina. Khipā do, NSCN leader pāwui aming hāngmilu. Isak Chishi Swu. Okay, Isak Chishi Swu. Okay, correct. 10 points for team 4, right? Nashi, pongyaolu. Cho, nashiwui first, nashiwui khare question chi hi ko. Ithumwui ngashanli, ithum Tangkhul tui eina trespassing li khi hoto, ina phaptāmeiwui hānghaoki. Khareliva, ithum awui ngalei khamkhui khangarok leihaomo, ya? Chili kachikathāna boundary li cross sāphāphālaga, thāda sāphāphākha, it can ignite war between the major parties. Raila shokpai chila, ya? Khangma khangshao shokpai chila. Ina trespassing li Tangkhul tui eina khi hoto? Ithumwui Tangkhul tui eina. Pass. Pass. Cho. 5 second. Time's up. Okay. John Khamakan hoko, ya? Ara nashiwui kakhane question. Ukhrul District li paisa tak lei cha. Tangkhul Longnao, Tangkhul Longnao aming mati hāngmilu. TNL. Okay. TKS. Ha? TKS. Okay, okay, continue sālu. Shungle. TSL. Okay. Kathum haira. Time's up. Time's up. Okay, anyway, 5 points mihaowa shini. Theikahaiwui vang 5 points. Ta thākha chiva chi pass masāluike. Ara kakathum, nashiwui khanaowa question ya. Awo, awo chida ya, R Suisaliva ya, Tangkhul tui eina. Chieina awo Suisawui kapharā zimiksho hāngmilu. Time's up. Oh, okay. Chili lei. First pashi. Team 7 chini, sorry. 4th March 1907. Correct. 5 points for team 7. Chi, Kathema ngaraicha china wo, ina kahāngda, lairuka pastor china wo, kha luck wui, kalawui tungli, kateokha leihaoka aja hi ya. Athumwui hotnā sāra aja va, mathālāk eina. Okay. Arun. Nashiwui khare question. Ithum thareo jiakha zat kathar khuizā mahungda khaleiwui phanit ko chiva jiakha end of harvest phanitli khi hoto Tangkhul tuina. Hi thangkha mayon china ithum haokhamuila semsai, mamatai semshailaga. Mawonsai. Mamashungmanei. Chumphu. Ha? Chumphu. Mamashungmanei. Time's up. Mid November li mayon china, ngaphei atamli ya. Time's up. Thākacho, 5 second. 5 second for others team. Team kateibinglila. Time's up. Khaikap thoko. Yo. Okay. Arui nashiwui kakhane question. Aruihon, aruirui sāda khalei, Wung Tangkhul region wui CAO wui aming hāngmilu. Samson Jajo. Okay, 10 points for team number 6. Okay, arui nashiwui khanaowa question. India na Nagawui unique history, identity hi, or unique history and the situation of the Nagas da Amsterdam li recognize sāmi diya, chi khi kumli do? 2002. 2002. Okay, correct. 10 points for team 6. Okay, khanaowa bashiu hi. Ina sāzir, thāda ngahānhaolu kaji ka, kathā. Ina ngahānhao makei, ning teo pai makhu. Chao, nashiwui khare question. Tangkhulli Youth Festival kaji phanitli khi hoto? Youth Festival. Yarra phanit. Ah, correct. 10 points for team 7. Yar jiakha ithum yar yar maningmala age group. Ru jiakha drinking khamang ya. Kha khamang jiakha. Tenang khilu. Chao. Kakhane question. Tangkhulnao hi, Tangkhulnao jo, Naganao hi, India wui state tarākhali chaida pamda khaleina. The India state li pamda khalei Naganaobing ya, state bing chi aming hāngmilu. Naganaobing India state li pamda khaleibing. Arunachal Pradesh. Okay. Myanmar. Okay. Myanmar. Hāngluishitlu atam leilei. Arunachal Pradesh. Assam. Assam. Myanmar. No. Nashiwui atam tārangda ko. Time's up. Time's up. Cho, 5 points meo. Myanmar va India maningnei. India kajinei. Okay. Tangkhai theiakha i pass masāluimara chiva chiva. Ma chiva chiva yo. Chiakha nathumli clue mihaomo ya. Ara khanaowa sāda. Aruirui Tangkhul Katamnao Saklongwui president sāda khalei pāwui aming hāngmilu. Ramreichan Keishing. Okay, 10 points for team 7. Okay. Ishi hi hili kuphainei, kha actually points yanghaosei. Points athishurda decide sāpai kha hili ngachang sanghaora. Kha kachikathā tai kasā lei, kha chiva chiva question count, question ngahānluira. Team 1 na 35, team 2 na 15, team 3 na 55, team 4 70, team 5 40, team 6 45, team 7 40. Okay, thākha ishi chi decide sāpaira ishi result chang. Chiakha ngahānsangngai fo. Okay, cho. Hili arui participant bing nathumli ningshinaira kho. Atam khuikhami vang. Nathum apam, kachāwui apam zangkhuipaira. Chieina khanaowa sāda kakupwui tuiyarnao akha hāngsanghaoke. Ithum Tangkhul Long, Longli sheba kasā, NSCN li sheba kasā hi khamataiya lāke. Kha ithum ichamcham kahaiya Naga yur akha sāda, ithumwui ngashanli leikashi, ithumwui phanit phano mathālāk eina khamayon, ithumwui āwo āyiwui khararchan kathei, ithumwui resources leida khalei hi khangak, sāyur vāyur, vānaoyur, apam apai, ithumwui apam apai leida khalei katonga hi, ithum katong mathālāk eina kathei kaji hi. Hikathā hi, ithum Naga yur ithumbingna theithangmeishi kajiva, ishiwui nationalist movement la mangā vāmeira. Kuknalim. Ishiwui quiz master kala participants bing nathum saikorali ningshihaira, yarui saikorana pāngpānglāk eina kaphemiluishitse. Ara atam hi Indigenous Hills Network wui Director Kuiru Sorinthan Haoreili mida lei. Okay, machothaira. Chothaira ya. Akshida ningkaser cho. Ka yarshongvak pāngareva sero. Nganu mangāli pama masa sāmihaowa teo. Mathālāk eina sāmilu. Yes, mathālāk eina sāmilu. Ara, chomihaira, Wuishongpa. Ali sāmihaolu mathālāk eina. Achangwui chi horzak sāmilu. Cho, ara pamzanghaosa. Ning teo shokmihaira ya. Okay. Ringphālāk eina kupsanghaira. Kasā Avā Vareli kachungkha ningshi kupsangsak kahai chiwui vang, ithum arui hi mark tally sāleilaga result declare masāchaoranglaga ina ningkashi akha, tuiyār akha khani hānglaga matailāk eina ithum worshim rāzangda khaleibingli pāngran akha sāngai jina. Ithum aja hithāda ngarumda khalei hi ringphāya, leishiya, naoda phaningungvaisa, ithum hithāda ngarumei kaji hiya. Aja YouTube li live zatda, eina YouTube li yangmida khalei nathum katongalila ningshiya, hithāda zangmida khaleiwui vang, nathumwui comments khamathā mida khalei chi ithum vang encouraging sālāka, ningshiya, hithāda katom mingarokchingsa, naongarā kasemli ithum katonga ngarumlaga semsa kaji hāngsang khangaina. Chieina arui hi lairik akha ngasolaga memento nao akha worshim bingli mingaisera. Lairik hi first page pa china khamashung eina ojā in charge pa china teomeikha yanglaga teo correct sāmilu following copies bing chi, avākharawui khararchan hi mathālāk eina worshim li leipai khavai da hi attach sāmingai chi kasāna. Chieina worshim bingna kha shokmilu, ina pāshokmiga teacher in charge na kha shokmiranu, khare sāda Sacred Heart Higher Secondary School teacher in charge na kha shokmilu. Ningshinaira nashi school na participate sākhamiwui vang. Kakhane sāda Maringmi Memorial School. Maringmi Memorial School. Kakathumali Ukhrul Central School. Kami mansei thāda yang, Thotharin Worshim, Ukhrul Public School, Ukhrul Higher Secondary School, nathumna kami manlu. Ukhrul Higher Secondary School la kha shokmilu, Jyoti Jangle, Scholars Pakshimi High School, Savio High School. Little Angels English School. Okay, arui china ningshinai, nashi talai vang hili ningshinai. Ara, arui chi Ukhrulli base kasā khikhala worshim bingna. Aja ina matailāk eina Ukhrulli makhaleiya worshim bing. Ayar, Ayar machimara. Ithum Tangkhulwui kha kateiwui eina rāzangda khalei worshiping nathumli special gratitude acknowledgement hi mingai, nathum aja rāzangkhami manga eina ithum program hi mapung phāngasaka. Kala nathum rākazang manga eina hāngkahai khangkhaiya event la ngasāngasaka. Ithum hithāda ngarumsak hi leichingsa kaji phongshokngaiya. Chieina arui hi Goodwill Christian High School Yangpokpina kha shokmiranu, nashilila mingaida lei. Ashiliva love letter akha sangmihaora, Yangpokpili tāpā khavai. Kakhane sāda Saint Joseph School Talui. Nishinla kha shokmilu. Ningshinaira. Kakathuma sāda Halang Baptist Mission, Halang Baptist Church Mission School. Zingkat Wanrali ungpā khavai love letter sangmira shilila. Okay, arui hili khanaowa sāda Compassion High School, Kamjong, Compassion Christian High School, Kamjong, kala Saint Peter's School, Kamjong. Aja Kamjong High School rākhavai sālaga, unfortunately, ngathor shong masākapai leida marāthui jikha sālala, Kamjong wui eina rāda khalei worship khani teacher in charge khanini kha shokmi thaola ngarumda mihaoga ishi town akhawui eina rāngarumda leihaokida. Okay, school bingli chi ningshi khami chi ngasāhaora. Athang ina firstly miss out sākahai, intentionally miss out kasāna, ina lastly minaoki da kasā kasāna, aja ithumli mathālāk eina thanmi kahaiva Izarvana, kachikathāna makathei leisākha, Izarvana, Themsawan Haorei, nanla kha shokmilu. Aliva ina ar masā hāngmi eina haora, memento mihaora. Kha shokmi. Ningshinaira, nathum katongali love letter chi mingaisera, kha athang samosa la shai, choco pie la shai, theirila mangjeda, aja china khangsāhaorali. Nextly, ithum mathāmeida sākhavai sāsa, aja hi nathum katongali apology akha sāngaiya, ithumwui apam hi teomeikha inconvenience sākahai thai, ishi ina invite kasā eina, kala ina expect kasā eina chungmeida rāhaowa. Chieina ishi seating arrangement li kateo chotkahaina ya. Kachangkhat mai, town hall kathāli sāsā jiakha town hall li inconveniences chunglāka, ithumwui aja choreography sāki sāhao, town hall wui stage mamathāmana, nathum chili perform masāpaiki chi leihao, example sāda water leakage leiya, ceiling li, washroom maringphāmana, chieina for a change chili kathar sāhaokida sāyangsa da kasāna, chieina inconvenience hi vang apologize sāngaiya, khanaoli Tangkhulnaobingna hakkhamei auditorium leikha chili vāsākhavai sāsa yang. Ara prize distribution hi vākhavai sāsa, kaikha judges bingla leida leiya, ishi tally kasā kuprāda leira, chi declare sāmika, laga hāngkhangai akhana, i prize masamphangthui chi ning mateohaipailākmako, nathum katonga winner na, mathālāk eina perform sāmiserhaira, chieina maikalāk eina hanungsersa chi hāngkhangaina. Ara ishi moderator li atam hi misangmida lei. Thank you so much. Okay, ithum result hi nganākhavai sāhaosa. Rimeithuida quiz wui eina haophokra. Chieina quiz master na mangā shongkada athumwui prize bing hi pānglan sāmiranu. First hi, second eina haophok haosa thākha. First eina second mang leiya, third maleimana. Chieina first hi Team 4, Sacred Heart Higher Secondary School. Second, Team 6. Ashi school wui aming chi matheithura. Team 6 pa shi. Athang lot chi chili shupaida school wui aming chi mayipthu chili. Team 6 pa shi. Second hi Team 6. Athang sarin mayonna khangda khangui khangachānne. Khayon khangachānne. Mikumo sāida, sorry. Team 3. Ukhrul Central School. Ningshire. Aruiwui chi Team 6 pa shili hunnakha ringphā khangasakne yo. Ara debate wui hi mishok phai sāse, chieina ojā pamda leiya, ana mangā shongkada ngarānmiranu. Debate wui second. Okay. Okay. Atam kashikha khuimihaoranu ojā. Ai hi kateonao mahāngkha mibingna mimong ngaorei le. Debate wui chi hithā chine. Ithum hi achi thāda shosāda khalei hi mathāna sere. Kha topic li kateokha phaptāngyo. Yang, chiline. Laga points chila, points bing chila thāda akhali malāmane. Yang, khamatai chi, first, second. First, second mang leira chi. Chieina, chimang chila khi sākhamine yo. Arui chi matailāk eina topic chili phāmakatā chi. Worshimli Nagawui maram mathāda matam kachithei, mathāda matam chitheimane, da matamne yang topic li, mathāda kachili, kha khamatuibingnava worshimli matam chitheimimana kachiwui mong eina kachangkachāna point pa chi shongvāhao. Laga last line pali, leikashi suitāda lei kaji te khanuithot ithumbing yang, maleishimane, yurli maleishimane kaji maningmane, kha leikashi suitāda lei kajine, chikha thāda mathāda matheimada, mathāda matheishingkhuimada kajine. Chieina hi kachangkhatva debate hi, thāda interesting sālāk kahai topic akhane. Next year li sāluikha topic hi ngaraichāda sāluisise, kha participant bing chi school principal bing sāra. Alright, hina tanghaoke, arui chi athang chi criteria wui athishurda point pa chi, thāda tālaga marakli satisfied la masāsālapai, kha thālala criteria wui thāda kateoteo thāda ngarum sāmamang. O, thāda judges wui eina thāda rāta mamang chithāda kateonao khangateiwui vang eina, hithāda vāta kahaine yo. Chalo, all the best. Result, please. Debate wui second hi khipāshina khuimarao? Mover number 6, Ukhrul Public School. First hina, mover number, ha? Mover number 11, Ukhrul Central School. Hi, Ukhrul Central School, mover number 11. Oh. Saint Joseph pashiwui serial number chi 10 ne yo. Serial number 10 ne. Serial number 11 hi Ukhrul Central School ne. speech wui hi mishok khavai sāhaosa, chieina Ojā Mashun Khangrana mangāshong hi rālaga rāngarānmiranu. Speech wui hi second position hi Athang hānghai thāda, competitors bing katonga, contestants bing katonga mathālāk eina sālāk ko, ithumwui points kayang atam tharanla, chungmeithui kaji, nemmeithui kaji chi, point tharāda phangāmang khamatakna yang, chili zangser kahaina. Chieina hili athang kahāng thāda, nathumwui delivery li, nathumna kayākha mathāda nawui expression eina nawui message chi ngarumda shichinkhala kaji chi yanglaga, hiwui alung hili, chiwui top one eina two hi, chiwui difference chili rāzangthui kahaina. Point va mathālāk eina hāngserlāk ko yo. Chieina chiva chi teomeikha hāngsangngai china katongali, ringphāna sāhaira, mathāna sāhaira, songaina yang, congratulations. Second position eina haophoksa, speech wui second position hi serial number 9, Savio Higher Secondary School. First position hina serial number, correct, serial number 5, Sacred Heart Higher Secondary School. Okay, ara Haolawui result hi hāngmi khavai sāhaora, chieina ojā khanina mangāshong shoklaga pāngran hi sāmiranu. Ishi atam makhalei athishurda, prizes hi hithāda mishok haosa, direct mishok haosa ya. Chieina Haolawui second position hi serial number 10, Ukhrul Public School. First position hina serial number, kahāng pashi nyura ko. Serial number, okay, ojāla mangāshong chili khakha mi ojā arui Haolawui prize mida khaleina. Chieina first position hi serial number 4, Saint Peter's School, Kamjong. Saint Peter's School, Kamjong. Ina school wui aming kahāng chili yonkahaina. Serial number 4 hi SS eina haophok haidana yo. Sacred Heart Higher Secondary School. Haola kasā kaji hi, ara munlāk eina yangchi eina mamathākhameipa china mathāmei kahaidala. Maramva khikhala jiakha, haolawui thāda akhano chipa chi, haolali khokharumlawui akhano eina sākha chi haola maningthula cho. Chieina nathum phap ngateidala makhuikhavai ina thāda, arui nathumli thāda hāngphat khamina, chipava, athum judge bing chi michangla sāi kajila kachungkha leida. Chieina judge sākharāwui ngachaili ithumva thāda haolawui khikhawui thāda sākazatla ngavāshonna. Chieina kachangkhatwui haolapa chi phāda leihaokida ithumva kachangkhatwuipa chili yanghaida. Uniform chi mai apong akhali ngaraichaisera, mathāsera, khangahān ayur akha sāhaokida mathālāk eina rāsāngaroksera wo. Mamathāmana kaji akhala mazangmana. Ringphānai, Ojā Sorinthanwui hikathā program sāra kaji ithumwui ninglila maleisāmana. Kha aja Tangkhul hi ana kakhanuk thāda khanukda khalei hi kayākha ringphā ithum eina tangdala ringphā mataiya kaji ojālila mashot khami eina ngasoda arui ina khangahānwui alungli phap mangateida makhuithuihaikhavai thāda teokha thāda hāngsang khamina. Ningshinaira. Yaruina hunnakha hili points count kasāli akha khani khavāt leidalei. Aruiwui haola chili khayon zangluikahaina. Yaruili apologize sāngaidalei. Second chiva mashungngaira. First pa hi ishi ojā khaniwui handwriting na nawa. Chieina first hi serial number 4 maningmana, serial number 11. Serial number 11, Saint Peter's School, Kamjong. Sacred Heart Higher Secondary School pashina maringkaphā masāmi lon shina pheomira da shitsanga. Ina first prize hi Saint Peter's School, Kamjong. Ashina mangā shongkada shokkhuimiranu. Ningshire. Lastly, choreography. Hi paiva mangwui thatha marayo. Choreography wui hi ishiwui judges bing chi mapamlei do hili. Mangā shongkalaga pāngan khaka sāmiro nanina. Okay. Second position hi serial number 5, Halong Baptist Church Mission School. Serial number 5, Halong Baptist Church Mission School. First position hina serial number, serial number, serial number 7, Little Angels English School. Serial number 7. Ningshi. Ithum ajawui program hi hina khangachang sāhaira, nathum Hili rāzang kahai saikorali ningshinaiye. Participate sākahaibing ranu, rākatommi kahaibing kala online viewers bing saikorali ningshina khok chi hāngngaiye. Hikathā khamathā atam hili khanaowali samphangluishitse. Saikorawui vang sokhami atam ngasāranu kaji hāngngaiye. Ara ithumna hi kupsang khavai, ngathān khavai kala kaikhava hiwui eina ram ungluihaore, Kamjong kathā, Talui kathā vākpai yang chieina athum shongzawui vangla da Ojā Changtharna seihā shoksāmiranu. Cho, chingren pamda seihā sāse. Kazing ngalei semkhamiya Varivara, okathui hili nawui zakyui khuida, mikumoli semkhuida, sāyur vāyur, thingnā rahā, won shivar saikora, akha akai saikora semser kahaiwui thili, ningchuk ningthem awor sangkhamiya mikumoli akhava sākhangasak chiwui ringkaphā ningkashi masot khami eina ngasoda, aja zimiksho ngathorwui eina, zimiksho hi khamahai zimiksho ngasākhavai da seihā sālaga nali masotmilaga rākahaiya shanao mayarnao saikorali Varivara nana sokhami samphanghaira kajiwui masot khami eina ngasoda, program hi haophokta kupkasangwui masot khami kala zatvāki kaji shongzawui vangla Proholi sokhami podalei. Shongza khuikida khalei ramnao, ngasotnao, naongarā saikorali, garili tonglala, pheina zatlala, saikorali nana reiminaomida nguyur zatmilu da, kala arui kala aya aja thānmi kahai chithāda, ringvā kahai, ringvākida khalei mirin chila nana reiminaomida somilu da, kharinga Manglā Kathara Proho Jishu Khrista ming singda ishāvā Varivarali seihā kasāna. Amen. Lost and found, lost and found hili airbag akha leidalei. Tazang kahai, shimān kahai leidalei, kha hili claim masāmipaira. Naga flag hi ningkachāng leiakha ishongli rākhuimilu. Kachikathāna flag ningkachāng leiakha hivākpai rākhui.